Belê. Gelên welatparêz ev tekoşîn bi xwedî derketin, berxwedan û keda we mezin dibe. Em bi hev re xort in, em bi hev re hêz in, hûn bi xêr hatin, Newroza we pîroz be! Yaşamın varoluşun temeli, dünyanın yarısı, mücadeleleriyle Jin Jiyan Azadî felsefesini tüm dünyaya taşıyan 8 Mart'ın isyanını, coşkusunu Nevroz alanlarıyla buluşturan kadınlar, kadın yoldaşlarım hoş geldiniz, baş göz üstüne geldiniz. Avakarên îro hêviya gelan hêza berxwedanê pêşenga pêşerojê me ne. Bi baweriya ew dibêjin me bi ciwanî dest pê kir, em ê bi ciwanî ser bikevin. Ciwanên hêja hûn bi xêr hatin, Newroza we pîroz be. Yıllardır direnen, hiçbir baskıya boyun eğmeyen, savaşa karşı her zaman barışı savunan, onurlu bir barışın direnişçileri, anneler, barış annelerimiz, Dayikên Aşitiyê hoş geldiniz, baş göz üstüne geldiniz değerli anneler. Girtiyên azadiyê tekoşîna xwe didomînin û li dijî Dehaqan û jen bi berxwedanê radiwestin. Hezar şinav ji berxwedana we re û mîrata wan malbatên hêja, malbatên berxwedêr, hezar silav ji we re, hûn bi xêr hatin, ser seran, ser çavan hatin. Köylerde, şehirlerde, kentlerde, tarlalarda, fabrikalarda emekleriyle, alın terleriyle yaşayan işçiler, emekçiler hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ew ji bo kenên me kenê xwe veşartin di ax û çiyayên welat de. 1000, 100,000 car silav ji wan re, mîrata wan malbatên hêja, dayikên welatan, dayikên egîdan, xwişkên senaran berîtanan, bavên berîvanan, bavên rahşan û birayên ronahî semayan. Hezar silav ji we re, malbatên hêjayên şehîdên azadiyê, hûn bi xêr hatin, ser seran, ser çavan hatin. Belê Stenbol. Me dest bi bernama xwe kir. Ji we naverekî bêdengî dixwazim ji bo rêzgirtinê. Gelê me yê hêja, hûn dizanin çend roj berî rêzdar Salih Muslim jiyana xwe ji dest da. Salih Muslim bi hêza bîr û têkoşîna xwe bû dengê azadî û hêviya gelê Kurd. Em bi dilê xwe yê tije rêz û hurmet bîra wî zîndî digirin. Navê wî her dem di dil û bîra gelê me de wek nîşana yekîtî, azadî û rûmeta netewî ye. Di şexsiyeta Salih Muslim de ji bo hemû cangoriyên Kurdistanê, şehîdên azadî û şoreşger deqek rêz girtin. Sizleri tüm devrim ve Kürdistan şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyoruz. Anıları mücadeleleri önünde saygıyla eğiliyoruz. Şehit namırın, şehit namırın. Tamam. Gelê hêja, ev sal cejna Newrozê û Remezanê ketin ber hev. Em bi dil û dilê xwe yê herî germ cejna Remezanê ya gelê xwe pîroz dikin. Cejna we yê Remezanê pîroz be Stenbol. Sevgili dostlar, selamlama konuşmalarını yapmak üzere, açılış konuşmalarını yapmak üzere bugün bir araya gelmemizde emeği olan Nevroz Tertip Komitemizi sahneye davet ediyoruz. Güçlü alkışlarınızla Tertip Komitemiz. Bi çepikek xort. Şöyle geçeyim. Merhabalar. Şöyle buyurun. Şöyle geçin arkadaşlar. Sima pêro xêra be. Qomê me, miletê me, Newroza sima firaz bo. Newroz pîroz be. Newrozunuz kutlu olsun. Selam olsun Rojava'ya, Rojhilat'a, Başur'a, Bakur'a. Selam olsun dünyanın dört bir tarafında Nevroz coşkusuyla alanlara akan halklarımızın direnişine. Selam olsun zindanlarda on yıllardır direnen devrimci yoldaşlarımıza. Selam olsun İmralı'ya, önderliğimize. Selam olsun, bin selam. Sizleri Demirci Kava'nın yaktığı mazlumların, zekiyelerin, beyritanların harladığı Nevroz ateşinin sıcaklığıyla selamlıyoruz. Hoş geldiniz. Nevroz'a ve Proz be! Nevrozunuz kutlu olsun. Aşk olsun size, aşk olsun. Konuşmalarından ve vermiş oldukları emeklerden dolayı tertip komitemize çok teşekkürler ediyoruz. Belê Stenbol. Germahiya qada azadiyê, sermayê Stenbolê dişkîne. Hûn amade ne govend bikişînin, govendê Newrozê, govenda azadiyê, govenda yekîtiya demokratîk. Belê, piçepikên we niha jî ji bo govendê dehûl û zirne bi we re ye, piçepikên xurt govenda we geş bibe. Agirê Newroz gur kin, dîlana xwe mezin kin, gazî keç û xorta kin, Newroza xwe pîroz kin. Agirê Newroz gur kin, dîlana xwe mezin kin, gazî keç û xorta kin, Newroza xwe pîroz kin. Gazî keç û xorta kin, Newroza xwe pîroz kin. Gazî keç û xorta kin. şadî. Bi pîrozî bi hadozî benga welatî. Şêrîn makî tev ronakî Belê Stenbol. roja hilatî. Govend çawa bû? Şêrîn makî tev ronakî roja Niha jî ji bo axaftina hevserokê bajar yê DEMê Birêz Arîfe Çınar û Birêz Çınar Altan we dixwînin ser dikê. Bi çepikên we, tiliyên we Bileş hevserokên bajar. başkanlarımız Arife Çınar ve Çınar Altan konuşmalarını yapmak üzere sahnemizde. Başkan. Merhaba değerli anneler, sevgili gençler, sevgili kadınlar. Hepiniz Nevruz'umuza hoş geldiniz. Humbi Karat'ın, Serselan, Serçevanat'ın. Heyecanınızın, coşkunuzun önünde saygıyla eğiliyorum. Bugüne kadar sizlerin yürütmüş olduğu mücadeleyle, demokratik mücadeleyle bu alanları dolduruyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Nevrozeme Piroz Be. Değerli halkımız, 2026 Nevroz'u Türkiye halkları Kürt halkı açısından çok önem arz etmektedir. Kürt halkı bugüne kadar yok sayıldı. Aleviler yok sayıldı. İşte Kürt halkının yürütmüş olduğu mücadeleyle, dostlarıyla birlikte yürütmüş olduğu mücadeleyle bugün artık Kürt halkının varlığı ve halkların bu topraklarda eşit ve özgür koşullarda yaşamanın modeli sunulmakta. Bu modeli sunan Sayın Öcalan, Sayın Öcalan'ın da buradan Nevruz'unu kutluyoruz. Bu topraklarda halklar hep Nevroz ateşini yaktılar zalim dehaklara karşı. Sema Yüceler'den, Ronahiler'den, Revşan Demirel'lerden Nevroz ateşi büyüyerek bugün Rojava'da Jin Jiyan Azadi sloganı tüm kadınlar tarafından benimsenerek, tüm kadınlar ortak yaşamı savunarak, yeni bir yaşamı inşa ederek bugün artık demokratik bir çerçevede halklar birlikte yaşamaktalar. Modeli Rojava'dadır. İşte Sayın Öcalan'ın da ifade ettiği bu topraklarda da savaşın değil barışın, ayrımcılığın değil birlikte eşit koşullarda nasıl yaşanabilirin yol haritasını sunmuştur. Bizler bu yol haritasını sahiplenecek miyiz sevgili arkadaşlar? Hepimize düşen sorumluluk bu yol haritasını savunmaktır. Yol haritasını yol haritasına sahip çıkmaktır. Hepimize düşen tarihsel sorumluluklar var. Büyük bir fırsat var. Demokratik çözüm modeli var. Demokratik çözüm modeli halkların birlikte kadınların eşit özgür koşullarda yaşamasıdır. Ancak bugün devlet zihniyetine baktığımızda, tekçi zihniyete baktığımızda hala Kürdü yok sayan, kadını yok sayan, halkları, inançları yok sayan bir zihniyette ısrar eden bir devlet zihniyeti var. 1,5 yıldır. Süren sürece baktığımızda atılmış somut adımları göremiyoruz. Eğer iktidar ve devlet samimi ise Kürt halkını güvenlik sorunu olarak görmüyorsa bir an önce somut adımların atılması gerektiğini burada ifade ediyoruz. Kürt halkı hakikatiyle buluştu sevgili arkadaşlar. Artık savaş değil, demokratik çözümün yolunu açan Sayın Öcalan oldu. İşte bizler bugün bu alanı dolduruyorsak Sayın Öcalan'ın felsefesinden bu topraklarda nasıl ortak yaşanabilirin mücadelesinden dolayıdır. Ben tekrar hepinizin Nevruz'unu kutluyorum. Nevruz eme, Piroz be, Nevruz eme, Piroz be. Gelmeyin bürumet, rehevalen heja, civanen tekoşer, sılav, sılav jivare, nevrozeme, piroz be. İşte Nevroz'un diriliş, direniş, mücadele ruhunu kuşandık. Yüz binleri milyonlara katlayarak Yeni Kapı Meydanı'na akıyoruz. Değerli yoldaşlar, önümüzde uzun bir yol var. Ve bu yolda 2026 Nevruz'u çok önemli bir milat olacak. Bunu çok iyi biliyoruz. Çünkü bizler bizlere bahşedildiği gibi gösterilen kırıntılara değil, anamızın ak sütü gibi helal olan adil ve demokratik bir barışı ve elbette ki özgürlüğümüzü kazanmak istiyoruz. Bu zamana kadar nasıl ki tüm haklarımızı kendi mücadelemizle kazandıysak bundan sonra da böyle kazanacak. Kazanacağız. Bunu çok iyi biliyoruz. Peki o zaman Yeni Kapı Meydanı buradan he- do herkese duyursun. Hazır mısınız? Hun Amadere! Başta Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan olmak üzere Figen Yüksekdağ'ın, Selahattin Demirtaş'ın, Murat Çepniler'in adını sayamadığımız tüm siyasi tutsaklarımızı özgürlüğe kavuşturacak mıyız? Yok sayılan, inkar edilen ulusal kimliğimizi, inançsal kimliğimizi zenginlerin servetine peşkeş çekilmek için sömürülen alın terimizi, kısacası bu zamana kadar bizlerden çalınan ne varsa hepsini tek tek geri alacak mıyız? Ama yetmez, yetmez yoldaşlar. Tıpkı mazlumlar, denizler, mahirler ve geçen sene yitirdiğimiz Sırrı Süreyya Önderler gibi bu yolda düşmüş, dövüşmüş, ölümsüzlüğe uğradığımız tüm isimsiz kahramanlarımızın bayrağını devralacak ve onların mücadelesini, düşlerini hayata geçirecek miyiz? Bunun için bir şartımız var. O da işte egemenlerin uykularını kaçıran, bir kez olsun gerçekleşti mi dizlerini titreten güç, o örgütlülüğümüzdür yoldaşlar. Peki mahallede, sokakta, fabrikalarda tıpkı sıkılı bir yumruk gibi örgütlenmeye hazır mıyız? Hunsoz neden? Sos! Sos! Dileve sabi hevalno! Sözümüz bugün halaylarımıza, zılgıtlarımıza, sloganlarımıza karışsın, mücadelemize ışık tutsun. Hepimizin Nevroz'u kutlu olsun. Biji Nevroz, Biji Sosyalizm. Xelkên bajar spas dikin û çepikên we we rê dikin. Sevgili arkadaşlar sizlerden bir ricamız var. Ön tarafta bir yığılma var. Sizlerden ricamızdır en az 2-3 adım arkaya doğru gitmenizi isteyeceğiz. Aynı zamanda sahil tarafına doğru yönlenmemiz gerekiyor. Sahil tarafına sizlerin sağ tarafına doğru hareket edebilirsek ön tarafı açacağız. Kadın arkadaşlarımız var kitlenin içerisinde çocuklar var, anneler var. Lütfen 2-3 adım arkaya ve sahil tarafına doğru yönelelim. Teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, şimdi de sahnemizi konuşmalarını yapmak üzere İstanbul Emek, Barış ve Demokrasi Güçlerini davet ediyoruz. Güçlü alkışlarınızla. Hoş geldiniz. İstanbul emek, barış ve demokrasi güçleri olarak direnişin, umudun, eşitliğin ve hakların kardeşliğinin bayramı Nevroz'da bir araya gelen herkesi selamlıyoruz. Slavu res, Nevroz Pirozbe. Nevroz bu coğrafyada yalnızca baharın gelişi değildir. Nevroz zulme karşı başkaldırının baskıya, sömürüye ve inkara karşı halkların eşitlik ve özgürlük iradesinin adıdır. Bugün bu ateşi savaşın, yoksulluğun, gericiliğin, ayrımcılığın ve halkları birbirine kırdıran düzen siyasetinin karşısında yakıyoruz. Nevroz'un isyanını, umudunu emek, barış ve demokrasi mücadelesiyle buluşturuyoruz. Hüseyin Mathız. Orta Doğu uzun süredir savaşların, işgallerin, emperyalist müdahalelerin ve gerici kuşatmanın altında tutuluyor. Filistin'de süren yıkım, Suriye'de haklara dayatılan karanlık, Rojava'ya dönük saldırılar ve İran'a yönelik savaş politikaları bir kez daha gösteriyor. Bu coğrafyanın ihtiyacı daha fazla bombardıman, daha fazla tehdit, daha fazla mezhepçilik değil. Halkların eşitliği, barışı ve özgür iradesidir. Suriye'de Kürt halkına ve Alevlere yönelen saldırılar, mezhepçi ve gerici siyasetin haklara nasıl bir yıkım dayattığını açık biçimde ortaya koymuştur. Hiçbir halkın, hiçbir inancın, hiçbir kimliğin hedef haline getirilmesini kabul etmiyoruz. Rojava'da halkların ortak yaşam iradesini, kadınların özgürlük mücadelesini ve eşitlik temelinde kurulan demokratik yaşamı hedef alan saldırıların karşısındayız. Halkların güven içinde eşit ve özgür yaşayabildiği bir gelecek bu bölgedeki gerçek barışın tek yoludur. İran'a yönelik emperyalist ve siyonist saldırganlık bütün bölgeyi daha büyük bir savaşın eşiğine sürüklüyor. Bu müdahaleler halklara özgürlük değil, ölüm, yoksulluk, baskı ve istikrarsızlık getiriyor. Orta Doğu'da çözüm halkların kendi kaderini tayin hakkındadır. Eşitliğindedir, kardeşliğindedir. Coğrafyamızda ise emekçiler derinleşen yoksulluk, güvencesizlik ve hayat pahalılığı altında yaşamaya zorlanıyor. İşçilerin, kamu emekçilerinin, emeklilerin ve işsizlerin yaşam koşulları her geçen gün daha her geçen gün ağırlaşırken ücretler eriyor, sendikal haklar baskı altına alınıyor, grev hakkı fiilen ortadan kaldırılıyor, kamusal kaynaklar sermayeye aktarılıyor. Bir avuç ayrıcalıklı kesim daha fazla kar etsin diye milyonlarca insan yoksulluğa ve geleceksizliğe itiliyor. Baskı yalnızca emeğe değil, halk iradesine dönük müdahaleler, kayyum rejimi, seçme ve seçilme hakkına hedef alan girişimler, yargının siyasal baskı aracına çevrilmesi, üniversitelerde ve toplumsal yaşamın her alanında derinleştirilen kuşatma kabul edilemez. Demokrasi yalnızca sandığa indirgenemez. Demokrasi halkın iradesinin tanınmasıdır. Örgütlenme özgürlüğüdür. Eşit yurttaşlıktır. Baskı rejimine karşı toplumsal yaşamın savunulmasıdır. Kadınların eşitlik ve özgürlük mücadelesi, mücadelesiyle gençlerin gelecek mücadelesi, işçilerin ve kamu emekçilerinin insanca yaşam kavgasıyla halkların barış ve eşit yurttaşlık talebi birbirinden ayrı değildir. Erkek egemenliğine, şiddete, gericiliğe, kadınların yaşamını kuşatan politikalara boyun eğmeyeceğiz. Gençleri umutsuzluğa, kadınları güvencesizliğe ve şiddete, emekçileri yoksulluğa mahkum eden bu düzene teslim olmayacağız. Laikliğin, demokrasinin, barışın ve hakların eşitliğinin savunulduğu, herkesin diliyle, kimliğiyle, inancıyla özgür yaşayabildiği, emekçilerin yoksulluğa mahkum edilmediği bir ülke, bir dünya mümkün. Hiçbir karanlık sonsuz değildir. Dehak'ın zulmüne karşı demirci havanın yaktığı ateş bugün de yolumuzu aydınlatıyor. Bu ateş savaşa karşı barışın, sömürüye karşı emeğin, inkara karşı hakların eşitliğinin, gericiliğe karşı özgürlüğün ateşidir. Nevroz'un direnişini, direnişini de umudunu da büyüteceğiz. Birlikte direneceğiz, birlikte kazanacağız. Nevroz, Piroz ve Nevroz kutlu olsun. Se- ah. Konuşmalarından ve katkılarından dolayı İstanbul Emek, Barış ve Demokrasi Güçlerine bir kez daha teşekkür ediyoruz. Ezman dikene Nevruz bihna gulane Nevroze, Nevroze Sed silav necarek Hele cejna serhildane Pirozu mübarek Hele Nevroz, hele Nevroz Sed silav necarek Hele cejna berxwedane Pirozu mübarek Nevruz roje bidindu Piroz keve rojanu Vexina girê piroz Nevruz ji bo me bû dost Nevruz roje bidindu Piroz keve rojanu Vexina girê piroz Nevruz ji bo me bû dost Vexina girê piroz Nevruz ji bo me bû dost Vexina girê piroz Nevruz ji bo me bû dost Nevroze, Nevroze Sed silav necarek Here cejna serhildanê Pîroz û bimbarek Here Nevroz, here Nevroz Sed silav necarek Here cejna berxwedanê Pîroz û bimbarek Agirê Nevruz gurkin Dîlana xwe mezin kin Gazî keç û xorta kin. Newroza xwe pîroz kin Agirê Newroz gur kin Dîlana xwe mezin kin Gazî keç û xorta kin Newroza xwe pîroz kin Gazî keç û xorta kin Newroza xwe pîroz kin Gazî keç û xorta kin Newroza xwe pîroz kin Newrozê, Newrozê Sed silav ne carek Here cejna serhildanê Pîroz û bimbarek Here Newroz, here Newroz Sed silav ne carek Here cejna berxwedanê Pîroz û bimbarek. Newrozê, Newrozê, sed silav. Hevalên hêja, li pêş de hinek tengasî çêbûye, ji kerema xwe re sê çar gav em paş de herin. Hevalên hêja. Belê, li aliyê rastê jî dîsa aliyê me yê çepê yê sahîlê gelek cî heye. Ji kerema xwe re yê dikevin qadê dîrek herin aliyê sahîlê de ku em bikarin qada xwe coştir dene nîşan. Hîn dizanin gelek partiyên siyasî û saziyên me peyam hatine. Niha jî ez ê peyamekî ji we re bixwînim. Kıymetli kardeşlerim, değerli dostlarım, bir ağacın yeniden yeşeren yaprakları gibi yeniden doğuşun ve dirilişin hayat bulduğu bu günde hep beraber Nevroz'u kutluyoruz. Bugün yakılan her ateşte, durulan her halayda, tutulan her elde, dünün acılarını unutmadan yarının umutlarını kalplerimizde yeşertiyoruz. Direnmekten değil ama çatışmalardan, düşmanlaştırmalardan, ötekileştirmelerden yorulmuş olan halkımızın üstündeki kara kışın yükünü atmak için artık tek çare barıştır. Geçen yıl bu alana gönderdiğim mesajda bir yandan zalim dehaklarla mücadele ederken bir yandan baharın müjdecisi Nevruz'u kutluyoruz demiştim. Çünkü Nevroz çetin kışın bittiğinin ve zalimin yenildiğinin müjdecisidir. Elbette zalim zulmünden vazgeçmez, geçmeyecektir. Ama biz bir arada durdukça, barışa ve adalete sıkı sıkı sarıldıkça zalimin kaderi mutlak yenilgidir. Bu yılın Nevroz'u Ramazan bayramı ile birleşmiştir. Ramazan orucu komşusu açken tok yatmayı reddeden bir inancın ifadesidir. Komşusu ağlarken gülen, kardeşi zulüm bombardıman altındayken mutluluk naraları atanlar bu irfana sahip değildir. Suriye'deki Kürtlerin gözyaşına gülen, acısına sevinenler de bizden değildir. Partimiz şiddetin karşısında, çözümün ve barışın yanındadır. Kürtleri ve Türkleri birbirine kırdırmaya niyet eden anlayış bizim nazarımızda hükmü yoktur. Bilin ki kendi siyasi menfaati için bu milleti bölen, kutuplaştıran, düşmanlaştıran kim varsa o sizden değil, zalim dehaklardan yanadır. Bir yıl önce 19 Mart 2025'te yapılan sivil darbe yalnızca partimize karşı yapılmamıştır. Bu ülkenin barışı ve çok partili demokratik sistemi hedef alınmıştır. Bu darbeyle Kürtlerin belediye meclislerinde kendi kimlikleriyle temsil edilmelerini suç sayan kent uzlaşısı davaları hala sürmekte, kayyum uygulamaları hala devam etmektedir. Partimiz eşitliğin, adaletin ve çok partili siyasi rekabetin sonuna kadar yanında durmaya devam edecek, Kürtlerin barış umutlarının siyasi pazarlık konusu yapılarak heba edilmesine de asla izin vermeyecektir. Eşitlik içinde onurlu yurttaşlar olarak bu ülkede hep beraber yaşayacağız. Bizim baharımız, bizim nevromuz, nevrozumuz budur. Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. Nevroz, Piroz ve Özgür Özel CHP Genel Başkanı. Böyle en spas Belê, niha jî axatvanin me Hevserokê Hevserokê Konfederasyona. Elewiyên Ewropa. Rêzdar Hüseyin Mat vedixwînin ser dikê li çepikên we, bi çepikên we. Hevserokê Konfederasyona Elewiyên Ewropa Rêzdar Hüseyin Mat. Vayne, brayne, zima kulê pêya xera me, çima li ma sara me. Newroz piroz be, Newrozo ma xêr bo. Avrupa ve Türkiye Alevi Hareketi adına hepinize saygılarımızı, sevgilerimizi sunuyoruz. Avrupa'daki akrabalarınızdan, dostlarınızdan, yoldaşlarınızdan kucak dolusu selamlar getirdik. Dayanışma duygularını getirdik. Hepinizi selamlıyoruz. Evet, yıllarca bu topraklarda Aleviler, Kürtler, devrimciler çok zulüm gördü. Çok haksızlıklara maruz kaldık. Sadece Türkiye'de mi? Sınır ülkeler Suriye'de, İran'da, Irak'ta Alevilerin, Kürtlerin kaderi hep aynı oldu. Zulüm oldu, katliam oldu, sürgün oldu, zindanlar oldu. Biz bu tarihi kabul etmiyoruz. Alın yazısını kabul etmiyoruz. Biz artık yaşadığımız topraklarda yönetilen halklar asla olmak istemiyoruz. Yaşadığımız her toprak parçasında Aleviler, Kürtler sadece yönetilenler değil, yönetmeye ortak, üretime ortak ve paylaşıma da ortak olmak istiyoruz. Bunun için Nevroz meydanlarındayız. Evet, bunun için Nevroz meydanlarındayız. Evet, biliyoruz. Bugün yaşadıklarımızın tek suçlusu resmi ideoloji değil. Bizler de suçluyuz. Zamanında bir araya gelebilseydik. Bugün Nevroz'da, meydanlarda Türk, Kürt, Alevi, Sünni bir araya gelmiş olsaydık bu kadar ağır bedelleri ödemeyecektik. Ama bundan sonra hep birlikte bir arada olacağız. Zalime karşı birlikte olacağız. Bakın ne diyorlar son süreçte? Diyorlar ki iç cepheyi güçlendirelim. Evet, iç cepheyi güçlendirmek istiyorsanız bunun yolu demokrasiden geçer. İç cepheyi güçlendirmede samimiyseniz bunun yolu ana dilde eğitim olmak üzere Kürt halkının iradesine saygı duyup demokratik haklarını vermeniz gerekiyor. İç cepheyi güçlendirmek istiyorsanız Alevilerin anayasal haklarını tanımanız gerekiyor. Bakın Avrupa'dan geliyoruz. Avrupa'da da ne büyük savaşlar oldu. 30 yıl, 100 yıl savaşlar oldu. Katolikler, Ortodokslar, Evangelist, Protestanlar arasında ne savaşlar oldu. O sınırlar için milyonlarca insan öldü. Şimdi ne yaptı Avrupa Birliği? Dediler ki barış yapalım. Artık acı çekmeyelim. Artık yoksulluk, sefalet olmasın. Oturdular, barıştılar. Ondan sonra ne yaptılar? İş birliğini, ticaret birliğini sağladılar. Şimdi sınırlarını kaldırdılar. Bakın o sınırlar için milyonlarca insan öldü. O sınırlar için milyonlarca insan hayatını kaybetti. Ama şimdi ne oldu? O sınırlarda herhangi bir kontrole tabi olmadan elinizi kolunuzu sallaya sallaya Fransa'dan Almanya'ya, Almanya'dan İsviçre'ye, İsviçre'den Fransa'ya gidiyorsunuz. Demek ki mesele neymiş? Demokratikleşmeymiş, özgürleşmekmiş, hakların ha- iradesine saygı duyma- duymakmış. O yüzden diyoruz, eğer gerçekten samimiyseniz, gerçekten iyi niyetliyseniz, bunun yolu nereden geçiyor biliyor musunuz? İş cephenin güçlendirilmesi, halkların kardeşliğinin, demokrasinin yolu Ahmet'ten, Dersim'den, Hacı Bektaş'tan geçer. Mazlum halkların haklarının iadesinden geçer. Ancak bu şekilde bu olur. Sevgili canlar, sevgili dostlar. Tarihimiz katliamlar tarihi. Her gün yeni bir katliamı anmak zorunda kalıyoruz. Daha geçen yıl 7 Mart gündemimizde değilken şimdi de 7 Mart'ta bir araya geliyoruz. Neden? Çünkü cihatçıların Suriye'de Alevilere yaptığı soykırımdan dolayı artık 7 Mart'ta da bir araya gelmek durumunda kalıyoruz. Anma günlerini yapmak zorunda kalıyoruz. Artık biz 7 Mart'larda bir araya gelmek zorunda değiliz. Artık sadece acılarımızı, sadece anma günlerinde bir araya gelmek zorunda değiliz. Bizler festivallerimizde de, bayramlarımızda da bir araya gelebilmeliyiz. Çünkü bu katliamlar tarihi geleceğimizi tayin etmemeli. Bizler bizler için biçilen bu tarihi, katliamlar tarihini ret ediyoruz. Bu bizim alın yazımız değildir. Kaderimiz değildir. O nedenle de biz direnerek haklarımızı alacağız. Ve buradan bulunan hepinize de bir çağrım olsun. Siz bizi buraya davet ettiniz, meyman ettiniz. Burada sizinle hasbihal ettik, gönüllerimizi birledik, duygularımızı ortaklaştırdık. Ortak vicdan, ortak vicdan, ortak mücadeleyi, ortak aklı ortaklaştırdık, ortak paydada buluşturduk. O nedenle de son sözüm burada bulunan hepinize olsun. Olur da yolunuz, olur da yolunuz 30 Mayıs'ta Köln'e, Almanya'nın Köln şehrine düşerse Almanya Alevi Birlikleri Federasyonumuzun festivalinde sizleri ağırlamak isteriz. Eğer ol- olur da Almanya'nın Frankfurt şehrinde 6 Haziran'da Dersim Festivali var. Sizi Dersim Festivalimize de davet ediyorum. Yine 7 Haziran'da Britanya Alevi Federasyonumuzun festivali var. Sizleri oraya da davet ediyoruz. Eğer yolunuz düşerse 13 Haziran'da Devrimci İşçi Sendikaları DİDİF'in yapacağı festival var. Sizi oradaki festivallerimize de davet ediyoruz. Bundan sonra her yerde, her alanda birlikte olacağız. Direne direne hep birlikte kazanacağız. Artık Aleviler, Kürtler bir arada demokratik hak mücadelesini büyüterek yoluna devam edecek. Biraz önce arkadaşlarımızın dediği gibi biz bir gün mutlaka kazanacağız. Ama hep birlikte kazanacağız. Birlikte kazanacağız. Bu duygularla bu duygularla verdiğiniz mücadele, verdiğiniz onurlu mücadeleden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Ve hep birlikte onursal ba- hep birlikte onurlu barışı hep birlikte inşa edeceğiz. Yaşadığımız her toprak parçasına onurlu barışı götüreceğiz. Bu duygularla Nevroz'umuzu bir kez daha kutluyorum. Hepinizin mücadelesi emeği önünde saygıyla eğiliyorum. Aşk ile, aşk ile, aşk ile. Belê em ji bo Rêzdar Hüseyin Mat ji bo axaftina wî spas dikin. Hevalno ji kerema xwe re tenê sloganên ku ji aliyê komîteyê amadekar ve hatine destnîşankirin em birine gotin. Spas ji bo alîkariyan we spas. Sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, tertip komitemizin belirlemiş olduğu sloganların dışına çıkmamaya özen gösterelim. Teşekkür ediyoruz. Sevgili yoldaşlar, sevgili İstanbul, şimdi hep birlikte Nevroz ateşini yakma zamanı, yükseltme zamanı diyoruz. Değerli konuklarımız var ateşimizi yakmak üzere. Öncelikle sahneye Zozan Ana'yı, Barış annemiz Zozan annemizi alıyoruz. HDK eş sözcümüz Meral Danış Beştaş, TJ aktivistimiz Gülten Kışanak. Başkanımız Tülay Hatimoğulları, İmralı Sekreteryası'ndan Çetin Arkaş ve Sayın Hüseyin Mat hepsini sahneye davet ediyoruz. Nevroz ateşimizi yükseltmek üzere. Barış annemiz, Bediye anne, TC aktivistimiz Sebahat Tuncel de aramızda. Hepsine hoş geldiniz diyoruz. Nevroz ateşini hep birlikte yükseltiyoruz. Îro em li vir civiyan li dor agirê Kawayê Hesinkar agirê ku ji çakûçê wî derket û şevên tarî di civakê de şikand roja me ronî kir. Ev ne agirek ji her agir e. Ev agir agirê azadiyê ye. Ev agir agirê berxwedanê ye. Ev agir agirê şoreşa Kurdistanê ye. Ji vê qada mezin a Newrozê em dengê xwe bilind dikin. Silav ji Bakur re, silav ji Başûr re, silav ji Rojava re, silav ji Rojhilat re. Silav ji hemû Kurdên li her derê cîhanê bi hêvî, bi bawerî, bi berxwedana li ser rêya azadiyê dimeşin. Newroz ne tenê cejn e. Newroz serhildan e. Newroz yekîtî ye. Newroz azadî ye. Ev agir gazî me dike. Dibêje rabin bibin yek, dengê xwe bilind bikin. Ji zindanan heta serê çiyan, ji gund û bajarên me heta wan qadan, ji 8 salî heta 70 salî gelê Kurd her dem berxwedan mezin dikir. Silav û rêz ji bo hemî şehîdên azadiyê, silav ji bo hemî jinên azadîxwaz yên ku berxwedanê bihêz kirin. Bila ev agirê Newrozê bibe yekîtiyê, bibe agirê wekheviyê, bibe agirê berxwedanê, bibe agirê yeketiya netewiya Kurd, bibe agirê azadiyê, bibe agirê yekîtiya demokratîk. Were gelê min, dengê xwe bilind bike. Bijî Newroz! Bijî Newroz! Bijî Newroz! Kereba me soz û duzî berbatî pîr tofana Setara me ya binbergî Newroz tu xweş Newrozî Tu bo ême soz û dozî Agirit gur û geşe bo min tena gey pîrozî Newrozeke em xweş Newrozî Tu hem peyman hem sozî Agireke ez germ û gur e tena gey berz û pîrozî Newroz tu xweş Newrozî pey ême soz û dozî Wer û bahoz û demeyme peymata dew pîrozî. Dest û zendên xwe badane agirekî sor dadane Dest û zendên xwe badane agirekî sor dadane Govenda xwe digerînin roja me hemû Kurdan e Govenda xwe digerînin roja me hemû Kurdan e Newroz roja rizgariyê xewn û rewşa azadiyê Newroz roja rizgariyê xewn û rewşa azadiyê Li çar milên Kurdistanê nîşana serfiraziyê Li her çar milên cîhanê nîşana serfiraziyê Newrozê tu xweş Newrozî tu ji bo me soz û dozî Li ber bahoz û tofana stargeha me yî pîrozî Newrozê tu xweş Newrozî tu ji bo me soz û dozî. Guhar avêtin guhar û bend û benî Pêçan rextê giran girêdan her du kezî Li bejnê badan badan xelî dikazî Senger û çeper çeper bûlan dikolibîn. Zîlan Osta her zîlana li sozdayî Semay li sozana tola me hilîdayî Zîlana li botanê tola me hilîdayî Banga jê zindana jin jiyan azadî Jin jiyan azadî. Bir pankart. Se, se, se. Değerli arkadaşlar, değerli dostlar, tertip komitemizin belirlemiş olduğu sloganların dışına çıkmamaya özen gösterelim ve yine tertip komitemizin belirlemiş olduğu pankartları taşımamaya özen gösterelim. Teşekkür ediyoruz. Nahêlin ji were keç û xortên me ne wek meşînê şerê me Rojava sonda me ye ew em nahêlin ji were. Geziya li. Kuro Kurd ne me hene divê tehaluf pişta me be. Law gêncê xwe gêncî destek gêncê xwe din gêncên wek me wek me. Kuro em hene em hene em hene. Bes pişta me bernedin law. Pişt me bikin em hene law tehaluf çi law. Em hene, em hene li ser xet û min xetê ne behsa welatekî dikin qaliya jîn û jiyanê ye. Em hene, em hene li ser xet û min xetê ne behsa welatekî dikin qaliya jîn û jiyanê ye. Can merdin tolê rakin kezî zerên wa em hatin hawar û sed hawar e nexşeya me berxwedan e. Can merdin tolê rakin kezî zerên wa em hatin hawar û sed hawar e nexşeya me berxwedan e. Em hene, em hene li ser xet û bin xetê ne behsa welatekî dikin qaliya jîn û jiyanê ye. Em hene, em hene li ser xet û bin xetê ne behsa welatekî dikin qaliya jîn û jiyanê ye. Serê me ji çiyayan bilindtir e. Em Kurd ê, merd ê, bi doz in, bi soz in. Di cengê de agirin dizojin, ji dil dibêjin ne du taxan. Em ê welatekî ava bikin. Bi berxwedanê canmerdan dîrok nivîsandin. Bila min çi bibin guhên ker, bibînin çavê ên kor. Bila ji rojava hilkeve ve denga dengê tilî. Hey dayik bi gorî, hey dayik bi gorî. Bang ji we, kevir ji me, mirin ji we, jiyan ji me. Allahu Ekber ji we, berxwedan jiyan e ji me. Tovên bi heq naqelin, bi şewata dilê dayikan hûn ê bibin qirik. Guleyên we sînga mêrxasan nabirin. Jiyana me bibe koçberî, ne carek û ne du sê carî. Heta kokek şîn hebe. Em bernadin welat du carî, hûn ê bibin xwelî, em ê bimînin. Em bernadin welat du carî. Em bernadin welat du carî. Keziyên te heval nivişta ser sînga me ye, ala têkoşîn û berxwedana me ye. Keziyên te heval nivişta ser sînga me ye, ala têkoşîn û berxwedana me ye. Em jinên Kurdistanê kesiyên me ji bo serhildanê, em zarokên Kurdistanê kesiya me li ser meydanê. Keziyên te heval. Keziyên te heval Rojavayê dilê me ye berxwedana te Sonda têkoşîna me ye Keziyên te heval Rojavayê dilê me ye berxwedana te Sonda têkoşîna me ye. Em jinên Kurdistanê keziyên me ji bo serhildanê Em zarokên Kurdistanê keziya me li ser milanê Keziyên te heval. Keziyên te heval Çirûskên azadiya me ye li çar hêlên welat Agirê Newroza me ye Keziyên te heval Çirûskên azadiya me ye li çar hêlên welat Agirê Newroza me ye. Em jinên Kurdistanê keziyên me ji bo serhildanê Em zarokên Kurdistanê keziya me li ser milanê Keziyên te heval. Cizîre bilo malê min Cizîre Cizîre bi Cizîre bilo emrê min Cizîre Raste weka tîre bilo malê min Cizîre Cî û meskenê mîre bilo emrê min Cizîre. Zaxo ye bi Zaxo ye bilo malê min Zaxo ye Zaxo ye bi Zaxo ye bilo emrê min Zaxo ye Rast e weka ço ye bilo malê min Zaxo ye Meskenê kalo ye bilo emrê min Zaxo ye Cizîre Cizîre lo malê min Cizîre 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 lo emrê min Cizîre. Hay nırınay nay, nırınay nay nay, nırınay nay nay, nırınay can, nırınay nay nay, nırınay. Hay nırınay, nırınay, nırınay nay nay, nırınay can, nırınay nay nay, nırınay. Değerli dostlar, alanda kayıp bir çocuk çocuk var. İsmi Alış Şirin. Bulan varsa protokol giriş kapısına getirebilir. Buradaki görevli arkadaşlar ilgilenecekler. Alış Şirin ismi, 10 yaşında. Sevgili arkadaşlar, özellikle genç arkadaşlarım, alanda ön tarafta ciddi bir sıkışma var. Lütfen sizden ricamızdır. 2-3 adım arkaya doğru hareket edelim arkadaşlar. Hevalno. 2-3 adım arkaya doğru hareket edelim ve lütfen sahil tarafına doğru, sizlerin sağ tarafına doğru hareket edelim. Sizlerin sağ tarafına doğru, sahil tarafına doğru hareket edelim. Girişlerde görev alan arkadaşlarımız halkımızı sahil tarafına doğru yönlendirelim lütfen. Sevgili dostlar, şimdi sahnemizde çok ama çok değerli, çok kıymetli bir sanatçı dostumuzu ağırlayacağız. Sesiyle, yorumuyla ve tabii ki duruşuyla huzurlarınızda güçlü alkışlarınızla Suavi geliyor. Şarkımızı tamamlamak için yürüyoruz hala yollarda. Şarkımızı tamamlamak için yürüyoruz hala yollarda. Bir gün mutlaka hesap sormak için and içmişiz tüm yoldaşlara. Bir gün mutlaka hesap sormak için and içmişiz tüm yoldaşlarla. Geliyoruz, geliyoruz. Selam olsun bütün halklara, devrim için tüm şafaklara. Selam olsun bütün halklara, devrim için tüm şafaklara. Onurlu kavgalarda düşen arkadaşlarla sevdamıza yol açmak için. Onurlu kavgalarda düşen arkadaşlarla sevdamıza yol açmak için. Geliyoruz, geliyoruz. Alandakiler. Şahidimiz Taksim Meydanı ya da Diyarbakır zindanı. Şahidimiz Taksim Meydanı ya da Diyarbakır zindanı. İçimizden çalınan gencecik fidanları türkü türkü söylemek için. İçimizden çalınan gencecik fidanları türkü türkü söylemek için. Geliyorum, geliyorum. Şarkımızı tamamlamak için Yürüyoruz hala yollarda. Şarkımızı tamamlamak için Yürüyoruz hala yollarda. Bir gün mutlaka hesap sormak için And içmişiz tüm yoldaşlarla. Bir gün mutlaka hesap sormak için And içmişiz tüm yoldaşlarla. Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Teşekkürler. Siz sevgili dostları, alandaki bütün arkadaşları en küçüğünüzden en büyüğünüze kadar içtenlikle, saygıyla ve bayramınızı yürekten kutlayarak selamlamak istiyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. İçimden çifte bayramı bir bayram bilinciyle, bir bayram güzelliğiyle kutlamak geliyordu. Ancak her ikisinde de çok ciddi burukluklar olduğunu sizlerle paylaşmak isterim. Bugün eldeki verilere göre her 10 çocuktan iki tanesi bir ayakkabı ya da bir elbise alamadan bayrama giriyor TÜİK verilerine göre. Dolayısıyla bir çocuğun gece uykusunu kaçıracak kadar yeni bir esbabı, yeni bir ayakkabısı yoksa başucunda o çocuk için bayram uzak bir hayal olmaktan öteye gitmeyecektir. Onun ötesinde dünyada savaş sürerken, Orta Doğu kana bulanmışken, Gazze'den Filistin'e, Filistin'den Rojava'ya, bütün alanlarda İran dahil çocuklar ve kadınlar öldürülüyorken bir Nevroz kutlaması 3000 yıllık geleneğe rağmen üzerine kan sıçratıldığı için gerçekten büyüsü bozulmuş olarak biraz buruk olarak kutlanacaktır. Bu duygularla siz sevgili dostlara çocukların yatağa aç girmediği, insanların Rojava'da, Kobani'de, İran'da katledilmediği, savaşsız, sömürüsüz bir dünya dileyerek burada bu hava koşullarına rağmen alandaki insanların direncini dikkate aldığımda Nevroz ateşi kadar sıcak yüreklerinize selam yollayarak birkaç selamı da Ahmet üzerinden, Yılmaz üzerinden aramızda olmayan onlarca, yüzlerce, binlerce dostlar üzerinden sizlerle paylaşıyor. Parleşe mezarlığında yaşasaydı mutlaka yanımızda olacağına inandığımız Ahmet Kaya Dost'la yazmış olduğum bir şarkıyı Nevrozunuzu kutlamak için sizlerle paylaşmak istiyorum. Bilmelisin. Ahmet'e selam olsun. Yılmaz Güney Usta'ya selam olsun. Alandaki bütün dostlara selam olsun. Kaldırın ellerinizi şimdi. Alandakiler en arkaya kadar kaldırın ellerinizi lütfen. Bu yol bizim yolumuzdur. Gidip geri dönmemek var. Bu yol bizim yolumuzdur. Gidip geri dönmemek var. Sıra kimde belli olmaz. Geri. Dönüp görmemek var. Sıra kimde belli olmaz. Geri dönüp görmemek var. Bu bir veda şarkısıdır. Gidenlere selam olsun. Bu bir veda şarkısıdır. Gidenlere selam olsun. Kalanlarla yola devam. Umut bizim ışığımız. Kalanlarla yola devam. Umut bizim ışığımız. Gidip de dönmemek var, gelip de görmemek var. Bu bir veda şarkısıdır, yüzüne el sürmemek var. Gidip de dönmemek var, gelip de görmemek var. Bu bir veda şarkısıdır, yüzüne el sürmemek var. Bilmelisin, bilmelisin, ümitsizlik yok. Bilmelisin, bilmelisin, ümitsizlik yok. Sana hoşça kal diyemem ama şimdi gitme vakti. Yüreğimde çanlar durur, kalbim sökülüyor sanki. Sana hoşça kal diyemem ama şimdi gitme vakti. Yüreğimde hasret biter, umutsuz olma yeter. Gidip de dönmemek var, gelip de görmemek var. Bu bir veda şarkısıdır, yüzüne el sürmemek var. Gidip de dönmemek var, gelip de görmemek var. Bu bir veda şarkısıdır, yüzüne el sürmemek var. Bilmelisin, bilmelisin, ümitsizlik yok. Bilmelisin, bilmelisin, ümitsizlik yok. Sana hoşça kal diyemem ama şimdi gitme vakti. Yüreğimde çanlar vurur, kalbim sökülüyor sanki. Sana hoşça kal diyemem ama şimdi gitme vakti. Yüreğimde çanlar vurur, kalbim sökülüyor sanki. Sana hoşça kal diyemem ama şimdi gitme vakti. Yüreğimde çanlar vurur, kalbim sökülüyor sanki. Sana hoşça kal diyemem ama şimdi gitme vakti. Yüreğimde hasret biter, umutsuz olma yeter. Teşekkürler. Şimdi bu ezgiyi alandaki siz sevgili dostlarla birlikte söyleyeceğiz. Nakarat kısmını siz söyleyeceksiniz ki ülkenin her yerinde sesiniz duyulsun. O volümle rica ediyorum. Daha çok da daha çok da özellikle mağdur olan çocuklar, acılı aileler bu türkünün nakaratıyla ve sizin samimi vokalinizle kendi acılarını bir parça olsun hafifletebilsinler. Hazır olduğunuzu umuyorum. Arka tarafa doğru yağmura rağmen şemsiyeler, flamalar, bayraklar hareketi görebilir miyim? Kendine iyi bak dost, kendine iyi bak. Yan yana geçen geceler unutulup gider mi? Acılar birden biter mi? Bir bebek özleminde seni aramak var ya Bu hep böyle böyle gider mi? Bir bebek özleminde seni aramak var ya Bu hep böyle böyle gider mi? Suya hasret çöllerde beyaz güller biter mi? Dikenleri gövdeler mi? Menekşe kokusunda seni aramak var ya Bu hep böyle böyle gider mi? Bir menekşe kokusunda seni aramak var ya Bu hep böyle böyle gider mi? Ahmet duysun kendine Bir daha lütfen. Teşekkürler. İçimdeki fırtına kör kurşunla diner mi? Kavgalar kansız biter mi? Bir mavzer çığlığında seni aramak var ya Bu hep böyle böyle gider mi? Bir mavzer çığlığında seni aramak var ya Bu hep böyle böyle gider mi? Şu kahpe dünya seni bana düşman eder mi? Dostluklar birden biter mi? Bir yolda selamında seni aramak var ya Bu hep böyle böyle gider mi? Bir dostun selamında seni aramak var ya Bu hep böyle böyle gider mi? Lütfen siz Bir kez daha duyabilir miyim lütfen? Son kez yalnız siz. İstanbul duysun. Su akar yatağını bulur. Hazır mıyız? Hepinizden rica ediyorum. Başımda saçlarım kardı, deli rüzgarlarım vardı. Ovalar bana çok dardı, benim meskenim siz. Kalbime benzer taşları, göğe yakındır başları, heybetli öter kuşları, benim meskenim. Şehirler bana bir tuzak, insan sohbetleri yasak. Uzak olun benden uzak, benim meskenim lütfen. Dağlardır dağlar, bütün eller. Yarimi ellere verin, sevdamı dillere verin, ellerimi bana gönderin, benim meskenim siz. Bir gün kadrim bilinirse, ismim ağza alınırsa, yerim soran bulunursa, benim meskenim dört kez. Daha, daha, en çok. Teşekkürler. Se, se, küçük bir yorum. Sevgili arkadaşlar, sevgili gençler yine bir yönlendirme yapmak zorundayız. Ön taraflarda ciddi bir yığılma var. Sizlerden ricamızdır en az 3-4 adım arkaya doğru gitmenizi isteyeceğiz. 3-4 adım arkaya doğru ve lütfen sahil tarafına doğru, sizlerin sağ tarafına doğru hareket edelim arkadaşlar. Hala yüz binlerce arkadaşımız yolda alanlara akıyoruz. Programımızın sağlıklı geçmesi için lütfen yönlendirmeyi dikkate alalım. Dört nala gelip uzak Asya'dan Dört nala gelip uzak Asya'dan Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan Bu memleket bizim, bu memleket bizim Bu memleket bizim, bu memleket bizim Bu memleket bizim Kapansın el kapıları bir daha açılmasın. Kapansın el kapıları bir daha açılmasın. Yok edin insanın insana kulluğunu. Bu davet bizim, bu davet bizim. Bu davet bizim, bu davet bizim. Bu davet bizim. Bilekler kan içinde, dişler kenetli. Bilekler kan içinde, ayaklar çıplak. Ve ipek bir halıya benzeyen toprak. Bu cehennem bizim, bu cennet bizim. Bu cehennem bizim, bu cennet bizim. Bu cehennem bizim. Yaşamak bir ağaç gibi, ağaç gibi tek ve hür. Yaşamak bir ağaç gibi, ağaç gibi tek ve hür. Ve bir orman gibi kardeşçesine. Bu hasret bizim, bu davet bizim. Bu hasret bizim, bu davet bizim. Bu hasret bizim. Bu davet bizim, bu hasret bizim. Bu davet bizim, bu hasret bizim. Bu hasret bizim. Bu davet bizim, bu davet bizim. Değerli dostlar, anonsa destek olmak için benim solum yani sizin sağınıza doğru lütfen böyle yarım metre kadar kayınız. Çünkü diğer tarafta alana girmek isteyen birçok arkadaşımız olayın dışında kalıyor ve alana girmek için zorlanıyor. Ricamdır. Yarım metre kadar sağa doğru adım atarsanız çok mutlu olurum. Beni kırmayın lütfen. Ben sağa diyorum ama siz onu şöyle dönerek sola doğru yürüyebilirsiniz. Sağa gitmek rahatsız ediyorsa eğer sizi. Lütfen bir hareket görebilir miyim? Ön taraf. Birazcık. Biraz da sahneden geriye bir adım. Evet, ön tarafta bir hareket gördüm. Beni kırmadığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir parça daha nefes alsın sağ taraf. Sizin solunuz. Teşekkürler. Drama Köprüsü'nü Bertolt Brecht'in şu cümlesinden sonra sizlerle paylaşmak istiyorum. Bertolt Brecht diyor ki, bir savaştan geriye 3 tane ordu kalır. Bunlardan ilki ölüler ordusu. İkincisi acılarla bulanmış, yürekleri yanan insanların ordusu. Üçüncüsü ise hırsızların ordusu kalır diyor. Bu anlamda her barış savaşlardan 1000 kere daha tesis etmesi zor. Ancak uğruna mücadele etmeye değer bir kavram olarak karşımızda durmaktadır. Bu yanıyla barıştan yana olanları kardeşçe, eşit koşullarda, insanca, özgürce yaşamak isteyenleri filamalarını kaldırarak bana destek vermelerini rica ediyorum. Bir 10 saniye kadar görebilir miyim ellerinizi, filamaları? Yüreği barıştan yana olanlar, Nevroz ateşiyle yananlar, en arka tarafa kadar rica ediyorum. Kaldırın ellerinizi ve içinizden 20'ye kadar sayın lütfen. Rojava'daki katliama kadınların kellelerini keserek, başlarını keserek, onları saçlarından tutarak, onlara en aşağılık davranışlarıyla infaz etmeye çalışanlar, bunları topluma teşhir ederek insanlık dışı bu vahşeti bir iş yaptıklarını sanarak sunmaya çalışan insanlar bugün cezaevlerinde güvenlik tedbirleri kırılarak sokağa salıverilmek istenmektedir. Bunların hepsi yarın yeniden silahlanarak kimi DAEŞ olarak kimi IŞİD olarak karşımıza çıkacak ve halkların barış içinde bir hayat kurmasını sabote etmeye çalışacaklardır. Bu yanıyla az önce yaptığınız eylemi gerçekten kardeşlikten yana, barıştan yana, savaşsız, sömürüsüz bir dünyadan yana ve başta Kobani ve Rojava olmak üzere oradaki insanlık koridorlarının açılarak yardım bekleyen insanların çığlığını, imdat sesini, dayanışma çağrısını duymak adına kaldırılmayı talep ediyoruz. Şimdi yükseltin ellerinizi, yükseltin biraz daha. Dostluk için, kardeşlik için, dayanışma için yükseltin. Drama köprüsü Hasan, dardır geçilmez bre Hasan, dardır geçilmez. Soğuktur suları Hasan, bir tas içilmez. Soğuktur suları Hasan, bir tas içilmez. Anadan geçilir Hasan, yardan geçilmez bre Hasan, yardan geçilmez. At martini tepreli Hasan, dağlar inlesin. Drama mahpusunda hey dost, Selocan dinlesin. Atma retini devreli Hasan Dağlar inlesin. Rama mahpusunda hey dost Figen can dinlesin. Mezar taşlarını Hasan Koyun mu sandın bre Hasan? Koyun mu sandın? Adam öldürmeyi Hasan Oyun mu sandın? Adam öldürmeyi Hasan Oyun mu sandın? Drama mahpusun Hasan Evin mi sandın bre Hasan? Evin mi sandın? Atma retini devreli Hasan Dağlar inlesin Drama mahpusunda hey dost Bekir Kaya dinlesin. Atma retini devreli Hasan Dağlar inlesin. Drama mahpusunda hey dost Kavala dinlesin Atma retini devreli Hasan Dağlar inlesin. Drama mahpusunda hey dost. Dostlar Canlar Dostlar dinlesin Benden sonra programın devam edeceğini bilerek alandaki siz değerli dostların çok daha fazla bu koşullarda yorulmasını istemediğim içindir ki bir son şarkıyla siz sevgili dostları saygıyla selamlayarak henüz yaşanmamış en onurlu, en keyifli, en coşkulu Nevrozları yaşamak ümidiyle bu Nevroz'un umudumuz olan o Nevrozlara bir vesile olmasını yürekten diliyor ve Nevrozunuzu bu vesileyle içtenlikle kutluyorum ben ve arkadaşlarım. Sizleri saygıyla barıştan yana savaşlara hayır diyerek onursuz her savaşın, emperyalist her işgalin karşısında olacağımızın altını çizerek bir kez daha saygıyla selamlıyorum. Değerli dostlar, bana yollanan bir kasette bir dostumun incecik sesi vardı yalnızca. Bir arkadaş onu bana ulaştırdığında şu notla ulaştırmıştı. Siz bunu Suavi'ye verin, o gereğini yapacaktır notu vardı altında. Dinledim, Selahattin'in sesiydi. Çırılçıplak bir sesti. O ses, o ses aynen şöyle başlamıştı. Bugün hala kulağımda taşıdığıma inanın. Dinleyin lütfen. Gök gri bulut yalancı kandırıp düşürse derde. Bil ki güneş var güzelim her zaman olduğu o yerde. Korkma bağır olmadı Hızır'ı çağır. Böyle bir şey. Suavi gereğini yaptı. İşte böyle. Hepinize selam olsun. Haydi beraber alandakiler. Gök gri bulut yalancı kandırıp düşürse derde. Bil ki güneş var güzelim her zaman olduğu o yerde. Gök gri bulut yalancı kandırıp düşürse derde. Bil ki güneş var güzelim her zaman olduğu o yerde. Silivri duysun. Korkma bağır olmadı Hızır'ı çağır. Hızır senin kalbindedir sen Hızırsın be güzelim. Yalnız siz Hızır senin kalbindedir, sen Hızırsın. Bütün elleri görebilir miyim? Hepinize teşekkür ediyorum. Dur da suya bak istersen istersen kör aynalara. Sende Hızır var güzelim vur kendini mor dağlara. Dur da suya bak istersen istersen kör aynalara. Sende Hızır var güzelim vur kendini mor dağlara. Beraber korkma bağır olmadı Hızır'ı çağır. Hızır senin kalbindedir sen Hızırsın be güzelim. Yalnız siz Hızır senin kalbindedir sen Hızırsın. Yalnız siz Yoruldunuz mu? Korkma bağır olmadı Hızır'ı çağır Hızır senin kalbindedir Sen Hızırsın be güzelim Korkma bağır olmadı Hızır'ı çağır Hızır senin kalbindedir Sen Hızırsın be güzelim Korkma Sevgili Suaviye, bu muhteşem konserinden dolayı çok çok teşekkür ediyoruz. İyi ki var, iyi ki bizimle. Emeğine sağlık, sesine, yüreğine sağlık diyoruz. Belê gelê me lê hêja şahiya we bi coşek mezin berdewam e lê pêşiya sehnê pêşiya dikê ji kerema xwe re 10 gav herî hindik 10 gav paş veherin çünkü we zaf tengasî çekiriye vî aliyê pîşî de ji ber wî gerek be hîn 10 gav paş veherin sê hev zarokê me re wendayî hene yek navê wî Toprak Akın Iğdır yek Asmîn yê jî Güney Bulut ji kerema xwe re wan zarokê me yê dîtî bîrin ber deriyê protokolê dene hevalê me ni peywerdar. Cîhanê nîşana serfiraziyê. Newrozê tu xweş Newrozê, tu ji bo me soz û dozî. Li ber bahoz û tofana, sitageha me pîrozî. Newrozê tu xweş Newrozê, tu ji bo me soz û dozî. Agirê te gûr û geş e, sitageha me pîrozî. gelê Stenbolê. Em niha hatine dema herî dîrokî armanca Newroza 2026an. Armanca me çi ye? Armanca me azadî ye. Armanca me yekîtiya demokratîk e. Belê niha jî em ji qadê dixwazin bêdengî, bêdengî dixwazin ji qadê, ji kerema xwe re. Niha azadiya Serokê Gelê Kurd Birêz Abdullah Öcalan e wextê me. Anha ji bo axaftina peyamê ji tevgerên jinên azad aktîvîst Xecê Şahîn, ji Asrın Hukuk Bürosu parêzer Rêzan Sarıca. Hevalno, coşkumuz, alkışlarımız, zılgıtlarımız hiç dinmesin, hiç susmasın. Şimdi programımızın en değerli, en kıymetli anına geldik Hevalno. Bizlere, hepimize bu alana Kürt Halk Önderi, halkların önderi Sayın Abdullah Öcalan'dan gelen Nevroz mesajı okunacak. Önderliğimizin mesajını avukatları olan avukat Rezan Sarıca ve TC aktivistimiz Hece Şahin arkadaşlarımız okuyacak güçlü alkışlarımızla. Hemû gelê me yê Kurdistanê û li hemû parça di va roja Newroza dawiyê de em li ser va rastiya bi we re ne. Hûn me belkî meraq dikin, hûn gelek Newrozê me pîroz dikin. Ez jî yek bi yek Newrozê we ya pîroz dikim. Karim bibim yanî karê me baş dimeşiye. Heta na soza me dayî ji bo hemû Newroza soza me dayî mezin meşiye. Niha jî ez karim li ser vê Newrozê li hember biqas şehîda sozê bidim kî ê mezin ji vê şinde jê bimeşe. Ez bawer dikim em ê di serkeftinê de jî van Newrozna bi hev re pîroz bikin û Newroza gelê me pîroz dikim, selam dikim, serkeftinê mezin dixwazim. Şahî û şadî bi pîrozî bihadozî benga welatî Şêrîn makî tevronakî roja hilatî Şêrîn makî tevronakî roja hilatî Newrozarî Newrozarî kilam li Rojhilata Navîn ji bo gelên me bûye sedema trajediyên kûr. Lê belê îro derfeta me heye ku çand û bawerî careke din bikaribin bi hev re bijîn. Di destê me de ye ku em jîngeha şer û kaosê ya ku li Rojhilata Navîn tê afirandin veguherînin baxçeya azadiyê ji bo hemû gelan. Em dikarin trajediyên ku li ser me tên ferzkirin berovajî bikin û ji bo gelan jîngeha azadiyê biafirînin. Niha rûpelên veşartî yên dîrokê derdikevin holê. Îhtîmala aşitiyê di navbera gelan de û avakirina neteweya demokratîk zêde dibe. Her ku kevneşopiyên dewletê yên Sûnî û Şiî û kevneşopiyên netewperestî tên derbaskirin, derfeta jiyana azad a di navbera gelan de xurttir dibe. Îro rûpelek nû vebûye. Rê ji bo gelên vê herêmê hatiye vekirin ku bi hev re bi awayekî azad bijîn. Pêvajoya ku me di 27 Sibata 2025 de da destpêkirin, armanc dike ku bingehên yekîtiyeke li gorî ruhê Newrozê vejîne. Ji bo vê yekê divê em bawer bikin ku çand û bawerî dikarin bi hev re bijî. Em dikarin ji îdeolojiyên teng ên netewperest derbas bibin û li ser bingeha entegrasyona demokratîk bibin yek û bi hev re hebûna xwe ava bikin. Divê em vê hişmendiyê derxin holê ku em dikarin wekî di dîroka me de jî çêbûye, îro jî li hember her cure şer, xizanî û hêvîtiyê bi ser bikevin. Newroza 2026an bi hemû geşbûna xwe nûjehkirina vê dîrokê ye. Dîrok niha derdikeve holê û digihêje fersendekî mezin ji bo hişmendiya li ser bingeha nasnameya çandî ya rastîn. Wate û hêza Newrozê wekî niha derdikeve ser dîrokê. Newrozên îsal û yên salên pêş xwedî girîngiyeke dîrokî ya bi vê awayî ye. Newroza 2026an ji ruhên ji nû ve zindî dibe, di kêliya niha de bi gaveke mezin ber bi demokratîkbûn û entegrasyona demokratîk ve nûjen rengê xwe Newrozê werdigire. Cejna Newrozê wekî di dîrokê de ji nû ve zindî dibe, bandora xwe li dilê Rojhilata Navîn piştrast dike û careke din weke sembola yekbûna demokratîk li seranserê herêmê rola xwe dilîze. Nûhabûneke girîng diqewime û ew ê berdewam bike. Newroz heta niha bi nirxên sembolîk dihate pîrozkirin. Niha Newroz ne xewneke yan jî utopyayekê temsîl dike. Ew jiyaneke civakî ya pêkhatî û pêşketî temsîl dike. Newroz ew roj e ku em xwe hem ji hêla wateyî û hem jî ji hêla fîzîkî ve nas bikin. Em xwe di Newrozê de ji hemû têkilî û wateyên nebez ên ku bi berdewamî me aciz dikin paqij bikin û em jiyanê bi şêwazekî têkiliyê jêhatî, bi kûrahiya wateyê, bi exlaqekî nû ya azadiyê û bi têgihiştandinekî estetîk a nû himbêz bikin. Em felsefeya. Jin, jiyan, azadî di nava hemû têkiliyên xwe de bikin pratîkê û jiyana azad bi dest bixin. Em fêm bikin ku Newroz êdî ne hêvî, xewn an jî ew kêliya sepandinê ya pratîkî ye. Werin em bi hişmendiyekî jêhatî û kurayekî temam a wateyê bersivê bidin vê kêva vê kêliya sepandina pratîkî. Bi boneya cejna Newrozê di destê me de ye ku em vê salê veguherîne salekî azadiya rasteqîn ji bo hemû gelên Rojhilata Navîn û kevneşopiya dostaniyê û hevgirtinê di navbera gelan de ava bike. Em dikarin bi dawîanîna dabeşbûnên etnîkî û olî, mezhebî û pevçûnên birakujiyê û bi misogerkirina yekîtiya hemû çand û baweriyên olî li ser bingeha azadî û biratiyê vê yekê pêk bînin. Li hember hişmendiya mezin a civakî û ekolojîk a ku ji aliyê modernîteya kapîtalîst ve hatiye afirandin, me girêdayî ruhê azadiya Newrozê çareseriyeke modernîteya demokratîk li ser bingeha siyaseta demokratîk, prensîbê ekolojîk û azadiya jinan pêş xist. Em rê nadin ku Rojhilata Navîn ku çandê diafirîne ji aliyê hêzên hegemonîk ve bibe qada şer. Wekî di dîrokê de çêbû, em dikarin îro jî bi hev re astengiyên li pêşiya vê çanda mezin ku bikare xwe bi awayekî azad îfade bike û li ser bingeha nasnameyên xwe yên rastîn entegre bibe derbas bikin. Dema ku em nexweşiyên netewperestî û mezhebî li dû xwe bihêlin û çanda dîrokî ya hevgirtinê ya hezar salan di navbera gelên xwe de xurt bikin, tu astengiyeke namîne ku em nikaribin derbas bikin. Mimkun e ku mirov bi ruhê yekîtiyê siyaseta demokratîk diyar bike. Eger em bixwazin têkoşîna hezar salan bindestan tacîdar bikin, cihê vê yekê Rojhilata Navîn li Rojava jî ne di hawirdora çandiyê kapîtalîst de ye, cihê wê hawirdora azad a Rojhilata Navîn e. Em dikarin entegrasyona demokratîk li van axan li ser bingeha hevdîtineke rasteqîn û mirovahî, yekîtî, hevgirtin û dostaniyeke nû nûjen bikin. Ez cejna Remezanê li gelê me pîroz dikim û hêvî dikim ku ruhê cejnê aşîtî û yekîtiyê geş bike. Newroza 2026 an cara yekem e ku ji aliyê gelên me ve bi ruhê entegrasyona demokratîk, aştî û yekîtiyê tê pîrozkirin. Ez bi hemû hêza xwe piştgiriyê didim vê ruh û îradeyê û hêvî dikim ku Newroza îsal ku bi rastî jî heq dike ku wekî roja nû were pîrozkirin di salên pêş de bibe vesîleya meşa bi heybet. Ez hemû gelên me re aştiyê dixwazim, ez we hemûya bi hezkirin silav dikim. Abdullah Öcalan, Girtîgeha Îmraliyê 21 Adara 2026 an. İyi midir böyle? Şöyle biraz da yakın durursanız mikrofona. Nevroz Destanı. Orta Doğu halklarının diriliş, direniş ve bayr bahar bayramı olarak binlerce yıl kutlanmıştır. Nevroz, halklarımızın direniş ve diriliş ruhunu canlandırmıştır. Nevroz'daki semboller, kişilikler bu coğrafyanın ruhunu yansıtır. Dehak, devletli uygarlık sisteminin timsalidir. Her gün iki gencin beynini yiyen omuzlarındaki yılanlar Asur devletinin vahşetinin, devrimci Kava ise zulme karşı direnişin cisimleşmiş halidir. Orta Doğu'da bin yıldır sürdürülen din, mezhep ve kültür savaşları halkların birlikte yaşama kültürüne vurulan en büyük darbedir. Her kimlik, her inanç kendi kabuğuna çekilerek ve ötekini düşmanlaştırarak var olmaya çalıştıkça halklarımızın arasındaki uçurum derinleşmektedir. Ortak değerlerimiz, ortak kültürümüz yok sayılmakta. Farklılıklarımız savaş nedeni haline getirilmektedir. Güncelde bölgede köhnemiş politikaların sürdürülmesinin sürdürülmesinde ısrar edilmesi felaketi beraberinde getirmiştir. Orta Doğu özelinde yaşanan bastırma, yok sayma, düşmanlaştırma politikalarının yarattığı ayrılıklar ne yazık ki bugün emperyal müdahalelere de bahane oluşturmaktadır. Avrupa ülkelerinin 300 yıl süren din mezhep savaşları 1648'de Westfalya Anlaşması'yla aşılırken Orta Doğu'da bu çatışmaların günümüze kadar gelmesi halklarımıza derin trajediler yaşatmıştır. Bugün ise kültürlerin ve inançların yeniden bir arada yaşamalarını sağlama imkanı kavuşmuş durumdayız. Orta Doğu'da yaratılmak istenen savaş ve kaos ortamını halkların baharına çevirmek elimizdedir. Bize yaşatılmak istenen trajedileri tersine çevirip halkların özgürlük ortamı haline getirebiliriz. Şimdi tarihin gizlenen sayfaları açılmakta. Halklar arası barışın, demokratik uluslaşmanın imkanı artmaktadır. Sünni, Şia devlet gelenekleri, milliyetçi gelenekler aşıldıkça halklar arası özgür birliktelik de imkan dahiline girmektedir. Bugün artık yeni bir sayfa açılmıştır. Bu coğrafyadaki halkların özgürce bir arada yaşamasının yolu aralanmıştır. 27 Şubat 2025 tarihinde başlattığımız süreç Nevruz'un ruhuna uygun bir birlikteliğin temellerini yeniden diriltmek içindir. Bunun için kültürlerin, inançların bir arada yaşayabileceğine dar milliyetçi anlayışları aşıp demokratik entegrasyon temelinde birleşebileceğimize ve birlikte var olabileceğimize inanmamız gerekir. Tarihimizde olduğu gibi günümüzde de her türlü savaş dayatmalarını, yoksulluğu ve barbarlığı geriletebileceğimizi bilince çıkarmamız gerekir. 2026 Nevruz'u bu tarihin bütün haşmetiyle güncellenmesidir. Tarih şimdileşiyor, gerçek kültürlülük temelinde bilinç bulmaya doğru büyük bir imkana ulaşıyor. Nevruz'un anlamı ve gücü şimdi olarak tarih sahnesine çıkmaktadır. Bu yılın ve önümüzdeki yılların Nevrozlarının böyle bir tarihsel anlamı vardır. 2026 Nevroz'u kendi kökleri üzerinden dirilmekte, demokratikleşme, demokratik entegrasyon yolunda büyük bir hamleyle şimdileşmekte, nevrozlaşmaktadır. Nevroz tarihte olduğu gibi Orta Doğu merkezinde ağırlığını ortaya koyarak adeta yeniden dirilişe geçmekte, demokratik entegrasyon olarak tekrar bütün bölgede rolünü oynamaktadır. böyle büyük bir şimdileşme yaşanıyor ve yaşanmaya devam edecektir. Şimdiye kadar Nevroz sembolik değerlerle kutlanmaktaydı. Artık Nevroz bir hayali, bir ütopyayı değil, gerçekleşen, gelişen bir komünal yaşamı temsil etmektedir. Kendimizi hem anlam hem fizik olarak gerçekleştireceğimiz gündür Nevroz. Nevroz'da bir türlü yakamızı bırakmayan her çeşit yetersiz ilişkilerden, yetersiz anlamlardan kendimizi arındıralım. Ve yetkin bir ilişki tarzıyla, yetkin bir anlam derinliğiyle yeni bir özgürlük ahlakı ve yeni bir estetik anlayışla yaşama yüklenelim. Jin, Jiyan, Azadi felsefesini bütün ilişkilerimizde pratikleştirip özgür yaşama kavuşalım. Artık Nevroz'un bir umut, hayal veya teori değil bir pratikleşme anı olduğunun bilincine varalım. Bu pratikleşme anına yetkin bir bilinçle, yetkin bir anlam derinliğiyle karşılık verelim. Nevroz vesilesiyle bu yılı tüm Orta Doğu halkları için gerçek bir özgürlük yılına çevirmek, halkların dostluk ve dayanışma geleneğini egemen kılmak bizim elimizdedir. Etnik ve dini mezhebi temeldeki parçalanmaya, kardeş kavgasına son vermekle ve bütün kültürlerin, dini, mezhebi inançların özgürlük ve kardeşlik temelinde birliğini sağlamakla ulaşılabilir. Kapitalist modernitenin yarattığı büyük toplumsal ve ekolojik çöküşe karşı demokratik modernitenin demokratik siyaset, ekolojik ve kadın özgürlükçü çözümünü Nevroz'un özgürlük ruhuna bağlı olarak geliştirdik. Kültür yaratan bir bölge olan Orta Doğu'nun hegemonik güçlerin elinde bir savaş alanına dönüştürülmesine fırsat vermeyelim. Tarihte olduğu gibi günümüzde de bu büyük kültürün kendini özgürce ve gerçek kimlikleri temelinde ifade etmelerinin, bütünleşmelerinin önündeki engelleri birlikte aşabiliriz. Milliyetçilik ve mezhepçilik hastalığını geride bırakıp halklarımızın binlerce yıllık tarihsel dayanışma kültürünü esas aldığımızda aşamayacağımız engel yoktur. Böyle bir birliktelik ruhuyla demokratik siyaseti armağan etmek de imkan dahilindedir. Ezilenlerin binlerce yıllık mücadelesini taçlandırmak istiyorsak bunun mekanı doğuda da batıda da kapitalist kültür ortamında değil, Orta Doğu'nun gerçek özgürlük ortamında bulunabilir. Demokratik entegrasyonu bu topraklarda gerçek bir buluşma ve yeni bir insanlık, kardeşlik, dayanışma, dostluk temelinde gerçekleştirerek güncelleştirebiliriz. Halklarımızın Ramazan bayramını kutluyor, bayramın barışa ve kardeşliğe vesile olmasını diliyorum. 2026 Nevruz'u ilk defa halklarımızın, halkımızın gerçekleşen demokratik entegrasyon, barış ve kardeşlik ruhuyla kutlanmaktadır. Bu ruha, iradeye tüm gücümle katılıyor. Bu yıl gerçek anlamıyla yeni gün olarak kutlanmaya değer hale gelen Nevroz'un önümüzdeki yılların görkemli yürüyüşüne vesile olmasını diliyor. Tüm halklarımıza barış diliyorum. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Abdullah Öcalan. İmralı Cezaevi 21 Mart 2026. Nevroza aşitî û entegrasyona demokratîk li Rêberê Gelê Kurd Birêz Abdullah Öcalan pîroz dike. Newroz pîroz be! Belê. Niha em bang dikin kesekî ku bi dil, bi can, bi ked li vê rêyê meşiya, demek nêz da gihişte azadiya xwe ya fizîkî. Lê hê jî ji bo azadiya gelê xwe, ji bo azadiya rêhevalên xwe têkoşîna xwe didomîne. Ji gel re silav û hezkirinê û bêhna girava Îmraliyê tîne, bi coşek mezin, bi çepik û tiririyên we ji Sekreteryaya Îmraliyê rêhevalê Serokê Gelê Kurd, Serokê Gelên Birêz Abdullah Öcalan bi rêz û hurmet, bi coşek mezin, bi çepik û tiriliyên we Çetîn Arkaş vedixwîne li ser dike. Pîrozî biharozî benga welatî Şêrîn makî tev ronakî roja hilatî Şêrîn makî tev ronakî roja hilatî Newrozarî Newrozarî. Merhaba İstanbul. Merhaba yerinden yurdundan edilerek zorla göçertilen ekmek kapısı diye ta buralara kadar gelmek zorunda olanları şehri. Merhaba. Merhaba Türkiye halklarının şehri. Merhaba haramilerin saltanatını yıkma kararlılığını bir an için unutmayan güzel İstanbul. Üniversite yıllarım, gençlik mücadelem, yitirdiğim en güzel yoldaşlarımla tanıştığım ve bugün onlarla bu meydanda yeniden buluştuğum kavgamızın şehri, güzel İstanbul merhaba. Hoş geldiniz analar, babalar, kız kardeşlerim, yoldaşlarım, hoş geldiniz. Diğer halklardan değerli dostlarım, yoldaşlarım, mücadele arkadaşlarım ve Önder Apo'nun değerli takipçileri hepiniz hoş geldiniz. Sizleri Önder Apo adına, hapislerde direnen yoldaşlarım adına sevgiyle selamlıyor ve Nevruz bayramınızı kutluyorum. Nevruz ave piroz be. Hûn hemû xêr hatine ser seran ser çavan hatine. Değerli halklarımız, Orta Doğu yangın yeri. Her gün bu yangının daha da büyüdüğüne, yeni coğrafyalara sıçradığına tanıklık ediyoruz. Gözümüzü kapatamayız. Bizi ilgilendirmiyor diyemeyiz. Hayır, bu yangın tam da bizleri ilgilendiriyor. Coğrafyamızın halklarını çok yakından ilgilendiriyor. Yüzyıllık statiko yerle yeksan olmak üzere. Peki ne yapacağız? Hiçbir şey olmamış gibi izlemeye devam edip bu yangın kapımıza dayanana kadar görmezden mi geleceğiz? Kendi iç sorunlarını çözememiş, kendi içinde bolca ötekiler yaratmış ülkeler bu süreçleri çok daha derinden hissediyor, yaşıyor, görüyoruz. İşte Irak, işte Suriye, işte İran. Tek başına dış müdahaleleri eleştirerek sorunlara çare üretemeyiz. Kendi içinde yangını söndüremeyenler, dış müdahalelerin etkisiyle kendi yangınlarının harlandığına tanıklık ettiler. Bazen şartlar, koşullar bu ülkelerin kendi iç sorunlarını görünmez kılmasını sağlayabilir. Ama bu ila nihaya sürdürülemez. Bir yerde çözülmemiş bir sorun varsa o zamanın bir kesitinde ve bir şekilde. mutlaka patlak verecektir. Komşularda yaşananlara baktığımızda bunu göremiyor muyuz? Daha ne kadar üç maymunu oynamaya devam edeceğiz? Palyatif ve günü kurtaran politikalarla varılabilecek güvenli bir gelecek yoktur. Önder Apo tam da böylesi büyük bir yangının ortasında sadece Kürt halkı adına değil, Orta Doğu halkları adına büyük bir sorumluluk alarak barış ve demokratik çözüm iradesini ortaya koydu. Halklarımızı birbirine kırdırtacak olan ve önümüzdeki yüzyılı büyük boğazlaşmaya döndürmeyi amaçlayan savaş konseptine karşı halkların barışını ve gerçek baharını amaçlayan çözüm perspektifini geliştirdi. Bu, bu çok büyük bir cesaret isterdi. Ancak en amansız ve eşitsiz şartlarda onur ve varlık savaşına cesaret edenler böylesi bir barışa cesaret edebilirdi. Barış elini uzatanlara, o eli tutma iradesi gösterenlere selam olsun. Buradan halklar adına sonsuz şükranlarımızı iletiyoruz. Artık bu kısır döngü sona ermelidir. Böylesi tarihi dönemlerde zaman hem kırılgandır hem de çok kritiktir. Yapılması gerekenlerin etrafında dolanıp hiçbir şey yapmamak çare üretmez. Aksine kaygıları çoğaltır, sorunları derinleştirir. Gittiğimiz her yerde bize soruyorlar. Devlet niye adım atmıyor? Biz de bize iletilen bu soru ve kaygıları bu meydandan muhataplarına iletiyoruz. Daha ne bekliyorsunuz? Ne zaman harekete geçeceksiniz? Bu halkın haklı kaygılarını nereye kadar görmezden geleceksiniz? Biliyoruz. Devletin mutfağında her daim bir şeyler pişer. O mutfak boş kalmaz. Pişen her neyse halklar bunun kokusunu duyar, hisseder. Barış ve demokrasi pişerse bu da hissedilir. Savaş ve oyalama pişiriliyorsa halkın en engin öngörü ve sağduyusu bunu görüp hissetmekte de zorlanmaz. Bizler artık barışın, huzurun, demokrasinin kokusunu duymak istiyoruz. Bu konuda cesaret ve sahicilik istiyoruz. Oyalamaya, top çevirmeye artık bir son verelim. Tartışmasız bir şekilde ilk samimiyet sınavının İmralı'da gerçekleşmesi gerektiğini bir daha hatırlatıyoruz. Bir halkın önderine yaklaşım en büyük samimiyet sınavıdır. Artık İmralı'nın kapıları açılmalıdır. Önder Apo'nun statüsü özgür bir insan ve baş müzakereci olarak netleştirilmelidir. Orta Doğu'daki bu büyük yangından etkilenmemek ve bu yangını sürdürmek için yapılması gereken en rasyonel adım budur. Ne kadar görmezden gelinse de perde arkasında herkes hakikatin farkındadır. Önder Apo artık statüsüz olamayacağı kesinleşmiş 60 milyon nüfusa sahip Kürt halkının tartışmasız önderidir. Her parçada her parçadaki Kürtleri tehdit olarak görmekten vazgeçin. Onlara dostluk ve kardeşlik elinizi uzatın. Rojava liderliği başka başkentlere gidebildiği rahatlıkla Ankara'ya, Amed'e ve İmralı'ya gelebilmelidir. Bu Türkiye'nin geleceği için bir tehdit değil, aksine bir sigortadır. Öngörülü ve cesur liderlik bunu gerektirir. İşte şimdi de Rojhilat ve oradaki Kürtlerin statüsü konuşuluyor. Herkes bir şeyler söylüyor. Peki biz buradan 25-30 milyonluk Kürt nüfusunu kendi içinde barındıran Türk devlet yetkililerine soruyoruz. Kürt kazanımları nerede olursa olsun tehdit gören klasik politikanın dışında bir söyleminiz var mı? Mesela bütün dünyanın konuşmaya başladığı Doğu Kürdistan'ın. en güçlü siyasal ve askeri yapılanması olan PEJAK liderliğini şimdiden Ankara'ya, Amed'e, İmralı'ya davet etmeyi düşünüyor musunuz? Bu konuda batılı başkentler kadar en azından rasyonel bir politika üretmeye hazır mısınız? Rasyonelitenin dışında son 100 yılı sorunlu olsa da 1000 yıllık kardeşlik hukuku bunu gerektirmez mi? Artık bütüncül bir Kürt politikası oluşturmanın zamanı gelmedi mi? Örtük ve çözümsüzlüğü devam ettiren politikaya hızla son vermenin zamanıdır. Milliyetçi kuşatmalarla halkları birbirine kırdırtacak yangına kimse odun taşımamalıdır. Barış döneminin zihniyetini hep birlikte yaratalım. Bunun üslubunu geliştirelim. İncitici, tahrik edici, yok sayıcı dilden uzaklaşalım. Bu baharı halklarımızın gerçek manada birbirinin öz varlığına saygı duyarak buluştuğu gerçek bir bahara dönüştürelim. Artık barış zamanı. Savaşırken cesur olduğumuz kadar barışırken de cesur olma zamanı. Bu meydan geri döndürülmez bir şekilde varlığını sahiplenmiş, onurluca ve özgürce yaşamaya kararlı Kürt halk iradesini yaratan, yansıtan en güzel, en kalabalık meydanlardan biri. Kürdistan'ın dört bir yanı böyle bir iradeyi en güçlü şekilde haykırdı, haykırıyor. Kürtlük varlığıyla ve ana yurduyla artık kesinleşmiş bir hakikattir. Geri döndürülemez. Kürtler artık serbilinttir. Her yerde serbilinttir. Kendi ana yurtlarında da, metropollerde de, diasporada da serbilinttir. Selam olsun serbilint Kürt halkına. Ve artık kader tayin edici politik bir güçtür Kürt halkı. Türkiye'de de Orta Doğu'da da söz kurmak isteyenler bu hakikati görmezden gelemezler. Yaşananlar ve yaşanacak olanlar bunun en büyük ispatıdır. Kürt halkını bu düzeye getiren Önder Apo'ya, şehitlerimize ve Önder Apo'nun değerli öğrencilerine, dostlarına, fedakar halkımıza bu vesileyle minnetlerimizi sunuyoruz. Orta Doğu karanlığında bir güneş gibi açtınız. Orta Doğu Rönesansı kesinlikle Kürdistan'dan yükselecektir. Kadın özgürlüğüyle, Jin Jiyan Azadi felsefesiyle, halkların öz varlığına duyulan derin saygıyla bütün kirli asapları alt üst edecek kapasiteye sahiptir. Orta Doğu'nun tüm inanç ve halk topluluklarına sesleniyoruz. Bu eli tutun. Bu fikir etrafında bir araya gelin. Hep birlikte gerçek manada biz olabiliriz. Bir ağaç gibi tek ve hür, bir orman gibi kardeşçe yaşamayı başarabiliriz. Bu duygularla hepinizin, tüm halklarımızın Nevruz Bayramı'nı kutluyoruz. Nevruz en çok sizlere yakışıyor. Nevruz en çok direnenlere, mücadele edenlere yaklaşıyor, yakışıyor. Siz çok yaşayın, özgür yaşayın, kardeşçe yaşayın. Nevruz ve Piroz be, başaracağız, hep birlikte başaracağız. Sersara serçava. Şahi û şadî, roja azadî. Şahî û şadî, bir pîrozî bihadozî benga welatî. Şêrîn makî tewronakî roja hilatî. Belê em ji bo axaftina rêzdar Çetin Arkaş spas dikin û çepikên we rê dikin. Sevgili arkadaşlar, sevgili yoldaşlarım. Yine bir yönlendirme yapmaya ihtiyacımız var. Alan oldukça kalabalık ve hala akış var. Sizden ricamızdır arkadaşlar. Özellikle ön taraf, genç arkadaşlarım. Alanda kadın arkadaşlarımız var, çocuklar var, anneler var. Lütfen sizden ricamızdır. 2-3 adım geriye doğru gidelim ve sahil tarafına doğru, sizlerin sağ tarafına doğru yönelelim arkadaşlar. Çok rica ediyoruz. Çocukların adı neydi? Muhammed Aslan. Bu arada. kayıp çocuklarımız var. Anne ve babaları protokol giriş kapısında Muhammed Aslan 9 yaşında, Nisa Nur 10-11 yaşlarında bir kız çocuğu, iki kayıp çocuğumuz var. Nisa Nur ve Muhammed Aslan. Anne ve babanız protokol giriş kapısında sizleri bekliyor çocuklar. Görevli arkadaşlardan, görevli abilerinizden, ablalarınızdan yardım alırsanız ulaşabilirsiniz. Başka kayıp var mıydı? Nana. Başka? Se. Mücadelenin öncüsü kadınlar. Şimdi kadın zamanı şiarımızla bir aradayız. Kadın hareketimiz Tevgera Jinen Azat. TJA aktivistimiz sevgili Sebahat Tunceli konuşmasını yapmak üzere güçlü alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz. Keziyên te heval nivişta ser sînga me ye Ala têkoşîn û berxwedana me ye Keziyên te heval nivişta ser sînga me ye Ala têkoşîn û berxwedana me ye Em jinên Kurdistanê kesiyên me ji bo serhildanê Em zarokên Kurdistanê kesiya me ji bo Güçlü alkışlarınızla Keziyên te TJA heval aktivistlerimiz. Keziyên te heval Rojavayê dilê me ye berxwedana te Sonda têkoşîna me ye Keziyên te heval Rojavayê dilê me ye berxwedana te Sonda têkoşîna me ye Em jinên Kurdistanê kesiyên me ji bo serhildanê Em zarokên Kurdistanê kesiya me ji bo serhildanê Keziyên te heval Keziyên te heval Çirûskên azadiya me ye li çar hêlên welat Agirê Newroza me ye Keziyên te heval Çirûskên azadiya me ye li çar hêlên welat Agirê Newroza me ye Em jinên Kurdistanê kesiyên me ji bo serhildanê Em zarokên Kurdistanê kesiya me ji bo serhildanê Keziyên te heval Merhaba kadınlar, merhaba gençler, merhaba Kürdistanlılar, merhaba Türkiye'liler. Hepinizi Tevgere Jinan Azat adına saygıyla saygıyla selamlıyoruz. Hoş geldiniz. Hum bi xeyratın. Nevroza ve Piroz be. Sevgili yoldaşlar, bugün Kürdistan'ın dört parçasında, dünyanın her yerinde, Türkiye metropollerinde, halkımız Nevroz alanlarında Nevroz ateşini yaktılar. Buradan, İstanbul'dan, Türkiye'nin başkenti sayılan bu kentten Kürdistan'a, Orta Doğu'ya, bütün dünyaya selam ve sevgilerimizi iletiyoruz. Nevroz'a ve Pirozbe diyoruz. Sevgili gençler, sevgili kadınlar, Nevroz, Nevroz çok kolay yaratılmadı. Nevroz bundan yaklaşık 3000 yıl önce zalime karşı, zulme karşı demirci kavanın yaktığı ateşle bugüne kadar halklarımız tarafından bugüne kadar taşındı. Ateş kutsaldır. Ateşe su dökmediler. Ateşi bugüne kadar getirdiler. Sadece 3000 yıl önce değil, Dönemin dehaklarına karşı, zalimlerine karşı da bu ateş yandı. Diyarbakır zindanında Kürt halkına dayatılan hiçliğe, yokluğa, zulme karşı Mazlum Doğan'ın üç kibritiyle başlayan Nevroz 90'lı yıllarda Zekiye Alkan'ın bedenini ateşe vermesiyle harlandı. Daha sonra zindanda Sema Yüce'nin bedenini ateşe vermesiyle daha da büyüdü. Sonra Rahşanlar, Ronahiler, Berivanlar bu ateşi harladılar. O yüzden bu ateş kutsal bir ateş. Bu ateşi bugüne kadar taşıyanlara, halkımıza özgürlük vaat edenlere selam olsun diyoruz. Yitirdiklerimize selam olsun. Onların önünde saygıyla anıyorum. Sevgili yoldaşlar, sevgili kadınlar, bu meydanlarda söylenmedik söz kalmadı. Bu meydanlarda halklarımızın özgürlüğü için, demokrasi için, barış için her türlü söz söylendi. Her yıl daha da katlanarak alanları doldurduk. O yüzden bu Nevroz'da kış demeden, yağmur demeden alanları dolduran arkadaşlarımız bir sözü bir kez daha haykırıyorlar. Özgürlük, özgürlük, özgürlük. Biz artık özgür olmak istiyoruz. Biz artık sömürüye, köleliğe son vermek istiyoruz. Biz yeni bir yaşam olsun istiyoruz. Kürt olduğumuz için ezilmek, sömürülmek istemiyoruz. Kadın olduğumuz için katledilmek istemiyoruz. Biz yeni bir yaşam istiyoruz. Sevgili dostlar, ben en son 2015 Nevroz'unda buradaydım. O zaman sevgili Sırrı Süreyya Önder ve Selahattin Demirtaş arkadaşımızla birlikte bu alandaydık. Sevgili yoldaşlar, o yaptığımız konuşmalardan dolayı yargılandık. Sevgili Sırrı Süreyya Önder, Türk halkının yiğit bir emekçisi olarak her zaman Kürt halkıyla dost olmayı bildi ve Kürt-Türk barışı için çalıştı, emek harcadı. Belki o barışı görmeyecek ama barış için çok emek harcadı. Burada onu saygıyla anıyorum. Selam olsun diyorum verdiği emeklere. Sırrı Süreyya Önder Kürdistan ile Türkiye'ye köprü kurdu. Şimdi biz bu köprüyü daha da büyüterek ona cevap vereceğiz. Sevgili arkadaşlar, sevgili Selahattin Demirtaş da yargılandı. 4,5 yıl ceza aldı o 2015'teki konuşmasında. Sadece Selahattin Demirtaş değil, Figen Yüksekdağ, Leyla Güven, Ayşe Gökhan ve nice yoldaşlarımız cezaevinde. Biraz önce arkadaşlar özgürlük talebinde bulunuyordu. Biz buradan bir kez daha sevgili Figen Yüksekdağ, Selahattin Demirtaş, Leyla Güven şahsında tüm yoldaşlarımıza özgürlük talep ediyoruz. Bir sonraki Nevroz'u hep birlikte kutlamak istiyoruz. Sevgili yoldaşlar, sevgili dostlar, yıllardır ağır tecrit koşullarında olmasına rağmen Kürt halkının özgürlüğü, Orta Doğu halklarının özgürlüğü ve güvenliği için mücadele eden, direnen, çalışan Başkan Apo'ya da buradan selam ve sevgilerimizi iletiyoruz ve Başkan Apo'yu da özgür görmek istiyoruz. Bir sonraki Nevroz'da Ahmet'te Başkan Apo'yla Nevroz ateşini yakmak istiyoruz. Sevgili yoldaşlar, sevgili arkadaşlar, başta ifade etmiştim. Şimdiye kadar söylenmedik söz, edilmedik laf, istenmedik talep kalmadı. Ama bugün bu meydanda bir kez daha dinlediğiniz Kürt Halk Önderi Sayın Öcalan'ın mesajında önemli bir şey vardı. Ne diyordu? Artık bir ütopya değil, bir gerçeklik olarak Nevroz'u kutlamak istiyoruz. Ütopya olan neydi? Kürt halkının özgürlüğü. Ütopya olan neydi? Kürt halkının birliği. Ütopya olan neydi? Orta Doğu halklarının eşit ve özgür yurttaşlık temelinde bir arada dayanışma içerisinde yaşaması, savaşla, çatışmayla, krizle, kaosla değil, birlik, dayanışma ve güzellikle anılmasıdır. Şimdi Sayın Öcalan'ın 27 Şubat'ta başlattığı süreç tam da bu noktada önemli ve anlamlıdır. Artık ütopyayı gerçek kılmak istiyoruz. Artık özgür olmak istiyoruz. Kürtler özgür olsun, kadınlar özgür olsun, halklar özgür olsun. Yine sevgili yoldaşlar, sevgili kadınlar, bir başka daha önemli mesaj vardı burada. Ne diyordu Başkan Apo? Yetersizliklerimizde yıllardır yakamızı ba- bırakmayan yeterlik, yetersizliklerimizi, geriliklerimizi, erkek egemen kapitalist sistemden aldığımız alışkanlıkları bir tarafa bırakma zamanı gelmiştir. İşte biz Tevgere Jinen Azat olarak, Kürt kadınları olarak, özgür kadınları olarak buradan söz veriyoruz. Özgürlüğü inşa edeceğiz. Demokratik sosyalizmi inşa edeceğiz ve halkımızı mutlaka ama mutlaka özgürlüğe kavuşturacağız. Savaşlara karşı barışı, zulme karşı, zulme karşı, işkenceye karşı durup halkların eşitliği ve kardeşliğini savunmaya devam edeceğiz. Biz güzel bir hayatı hak ediyoruz. Biz demokratik barış içinde bir hayatı hak ediyoruz. O yüzden de bu sürecin öncüsü olacağız. İnşa eden olacağız. Geriliklerimizi, yetmezliklerimizi, yetmez yoldaşlıklarımızı bir kenara bırakarak özgürlük yoldaşı olacağız. Özgürlüğü inşa edeceğiz. Var mısınız yoldaşlar? Bir sonraki Nevroz'u özgürlük Nevroz'u yapmaya var mısınız? Sevgili yoldaşlar, tabii ki her şey bizim elimizde değil. Biraz önce Çetin arkadaşımız da söyledi. Devletin üzerine düşen sorumluluklar da var. Başladı. Demokratik siyasetin önünü derhal açmaları gerekir. Hukuki güvencenin derhal yerine getirmesi gerekir. Gerekli yasaların çıkması gerekir. Buradan iki bayramı kutlarken iktidara şuna sesleniyoruz. Bu ülkeyi yönetenlere, parlamentoda grubu olan tüm siyasi partilere bir sonraki bayramda yoldaşlarımızla buluşmak istiyoruz. Cezaevindekileriyle buluşmak istiyoruz. Diasporadan gelenlerle buluşmak istiyoruz. Gerilladan gelenlerle buluşmak istiyoruz. Bunun gerekli hukuki adımlarını atın diyoruz. Bitirirken sevgili yoldaşlar, sevgili dostlar, bugün burada Türkiye halklarının temsilcisi var. Kürdistan ve Türkiye halklarının yoksul emekçi halkları var. Kadın hareketi var, gençlik hareketi var, ekoloji hareketi var, LGBT hareketi var. Siyasi partilerimizin dost kurumlarının temsilcileri var. Herkes burada. Dolayısıyla hepsine bugün bizimle oldukları için, dayanışma içinde oldukları için selam ve sevgilerimizi iletiyoruz. Ama bir şey daha söylüyoruz. Orta Doğu'da savaş ve çatışmanın olduğu bir yerde biz barışı inşa etmek istiyoruz. Artık yeter. Edi bese halklar arasında biz kardeşlik köprüsü kullanma, kurmak istiyoruz. Milliyetçiliğe, dinciliğe, erkek egemenliğine hayır diyoruz. Bir kez daha gençlerin, kadınların, halklarımızın Nevroz Bayramı'nı kutluyorum. Nevroz ve Piroz be! Façiya ah emano sêli bejna ah bejna zagir û sigiya ah ber keviyê şoriya keviyê ber façiya ah behadokê li bejna ah li bejna torozgiya. Bejna çirûska ewilî li bin goranek jê bibî li zeviyên xak dikevî hêvî be hêya û herikî li dora rojê Guhar avêtin guhar û bend û benî Pêçan rextê giran girêdan her du kezî Li bejnê badan badan xelî dikazî Senger û çeper çeper bûlan dikolibîn. Li ber keviyê berfa çiya Amano sêlê Zagrosgiya Ristin efsane ya diyan Bêrîtana az ji ewran Gelî lawê beja Geliya. Zîlan sozda her zîlana li sozdayî Semayê li sozana tola me hilîdayî Dîlana li botanê tola me hilîdayî Banga ji zindana jin jiyan azadî jin jiyan azadî. Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! TC aktivistimiz sevgili Sebahat Tuncel'e konuşmasını yaptığı için çok çok teşekkür ediyoruz. Yine TC'den kadın arkadaşlarımızın anlamlı ve değerli sunumlarından dolayı her bir arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Emeklerine sağlık diyoruz. Sevgili arkadaşlar, sevgili yoldaşlar, kayıp çocuklarımız var. Hemen anons geçelim. Ruken Yarız, Amara Seven, Berat Kar, Rahim Kar, dört çocuğumuzun aileleri protokol girişinde bekliyorlar. Sarı vinçin olduğu kısımda görevli arkadaşlardan yardım alırlarsa daha kolay olacak. Güneş Bulut, Asmin Bulut, Güneş Bulut, Asmin Bulut. Protokolde şu an iki çocuğumuz anne ve babası alandaysa protokole gelsinler protokol girişine yine görevli arkadaşlarımız yardımcı olacaklar. Çocuklar yanımızda. Bir de Namiyan Aras, Namiyan Aras'ın yakınları ana girişte yakınlarını bekliyor Naim, Naiman. Namiyan Aras e, sanırım gözleri görmüyormuş o yüzden anons geçmemiz gerekiyordu. Ailesine buradan duyuruyoruz. Ana girişte sizleri bekliyor. Belê gelê Stenbolê anha jî ji bo axaftina xwe Hevserokê DEM Partiyê Birêz Tülay Hatimoğulları vedixwînim ser dikê bi çepikên we Tülay Hatimoğulları. Güçlü alkışlarınızla DEM Parti Eş Genel Başkanımız Tülay Hatimoğulları. كل العرب تنادي فيك يا وطننا الله يحميك كل العرب تنادي فيك يا وطننا الله يحميك كل عيال العرب بقلبي نيسانك خالد غالي لالي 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 يا علمنا لالي بالعالي غالي. Xweş xelatî bi xêr hatî Newroza anî. Xweş xelatî bi xêr Değerli halklarımız, bu Nevroz ülkenin dört bir yanında sadece iktidara değil, bölge ve dünyadaki bütün güçlere önemli mesaj vermektedir. Bu Nevroz milyonların adalet, barış ve refah davetidir, talebidir. Nevroz her dilde barışın adıdır. Demokrasinin, özgürlüğün nişanesidir. Bu Nevroz isyandan inşaya geçişin ilk Nevrozudur, ilk eşiğidir. Ve Orta Doğu'da ezilenlerin gündüzünü geceye çevirmek istiyorlar. Her acının test bölgesi ne yazık ki Orta Doğu oluyor. Kürtler, Türkler, Araplar, Farslar, Azeriler, Çerkezler, Süryaniler, Yahudiler, Hristiyanlar, Aleviler, laikler, sekülerler direnişleriyle bölgede var oluyor halklar. Ve bizler 21. yüzyılın dehaklarına karşı devrimci kavaların mücadelesiyle bir aradayız. Mücadelesiyle zafere ulaşacağız. Bu zafer halkların zaferi olacaktır. Değerli halklarımız, Nevroz'un direniş ve mücadele tarihi şahit olsun ki bizler bu coğrafyada, bu ülkede demokratik cumhuriyeti hep beraber inşa edeceğiz. Ve demokratik cumhuriyetin yolunda 27 Şubat halkların ortak geleceğine atılmış çok önemli bir adımdır. Bu topraklarda yeni bir başlangıç yapıyoruz. Eşitliğin, özgürlüğün ve kardeşliğin başlangıcını yapıyoruz. Artık yaraları konuşmak değil, yaraları iyileştirmek ve yaraları sarmak zamanıdır. Çatışma değil, müzakere, inkar değil, demokratikleşme diyoruz. Biz demokrasi ve adaletin güçlendirdiği onurlu bir barıştan yanayız. Bu ülkenin geleceği düşmanlıkla değil, ortak yaşam mücadelesiyle mümkündür. Ve bu ülkeye gerçek bir hukuk gelmeli, gerçek bir adalet işlemeli. Artık otoriter dil susmalı, demokratik siyasetin dili konuşmalıdır. Barış sürecinde artık sözler bitmeli, artık temenniler bitmeli ve artık somut adımlar atılmalıdır. Amed'in barış talebi İstanbul'daki demokrasi talebinin kendisidir. Amed İstanbul'un ikizidir. Bir elmanın birbirinden ayrılmaz iki yarısıdır. Amed'in barışı İstanbul'un demokrasisinin yeri mahkeme salonları olamaz. Amed barışa, İstanbul demokrasiye adaletle ulaşır. İstanbul Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu'nun bugün hapishanede olmasını İstanbullular kabul ediyor musunuz? İşte Ankara, işte Ankara İstanbulluları buradan duymalı. Sizler İstanbul'un yurttaşları olarak, Kürtler, Türkler ve bütün halklardan insanlar olarak sevgili Figen Yüksekdağ'ın, sevgili Selahattin Demirtaş'ın hapiste. olabilir ve cezaevindekiler derhal bırakılmalı. Belediye başkanları, belediye eş başkanları derhal görevlerine iade edilmelidir. Halkına kavuşmalıdır. Nevroz meydanından milyonların şahitliğinde bir kez daha diyoruz ki devlet ve iktidar halkın sesini duymalı. Barış, özgürlük ve demokrasi talebini duymalı. Adım atmalı ve buradan değerli değerli halklarımız, sevgili gençler cezaevlerinde bulunan bütün siyasi tutsaklara, sevgili Figen Yüksekdağ, Selahattin Demirtaş, Ayşe Gökkan, Leyla Güven şahsında Nevrozlarını alkış ve zılgıtlarımızla kutlayalım mı hep beraber? Evet değerli halklarımız, Kürt halkı 100 yıl önce İstanbul'da yabancıydı. Bir penaberdi. 50 yıl önce sizler Taksim'de Kürtçe müzik dinlemek için sanki yasaklıymış gibi kasetleri cebinizde saklar, gizli gizli denkbeşleri dinlemek durumundaydınız. Oysa şimdi dört parça Kürdistan'da mücadele eden değerli Kürt halkı sadece Türkiye'de değil, dört parçada artık belirleyen bir halksınız. Onurlu bir halk olarak mücadeleyle kendinizi var ettiniz. Ne mutlu size, ne mutlu sizlere. Mazlumu bini, Rehşanu jini, Orta Doğu'nun kilit aktörü olan ve Türkiye'de demokrasi mücadelesinin öncülüğünü yürüten değerli Kürt halkı. Bunlar kolay kazanılmadı. Bunu siz değerli halkımız en iyi bilenlersiniz. Bu başarı Nevroz meydanlarını dolduran, direnen, bedel öden siz değerli halkımızın başarısıdır. Bu başarı Diyarbakır zindanlarında üç kibrit çöpüyle bir halkı aydınlatan mazlumların başarısıdır. Bu başarı 12 metrekarelik hücresinde Türkiye'ye barışın, Kürtlere özgürlüğün, Orta Doğu'ya demokrasi pusulasını sunan Sayın Abdullah Öcalan'ın başarısıdır. Ve buradan milyonlar olarak Sayın Abdullah Öcalan'ın Nevroz'unu hep birlikte kutlayalım mı? Nevroz Piroz be! Nevroz Piroz be! İmralı duysun! Sayın Öcalan'a duyuralım sesimizi. Ve değerli halklarımız, bu yağmur ve çamur altında şimdi herkes şemsiyelerini açtı ve bizler büyük bir kararlılıkla mitingimize devam ediyoruz. İşte bir halkın direnişinin, inadının göstergesidir bu meydan. Ve milyonların buluştuğu Nevroz meydanından çağrımızı yapıyoruz. Çağrımız iktidara ve devletedir. Kürt halkı kendi ülkelerinin başkentleriyle demokratik entegrasyona hazırdır. Ankara barışın sesine kulak vermelidir. Yasal adımlar atmalıdır. Kalıcı bir barış için Sayın Abdullah Öcalan'ın özgür yaşar ve özgür çalışır bir pozisyona gelmesi sağlanmalıdır. Ve bakın milyonlar alanlarda, meydanlarda Nevroz'un ortaklaştığı bir slogan oldu. O da Sayın Abdullah Öcalan'a özgürlük sloganıdır. Şahî û şadî Roja azadî Şahî û şadî Bi pîrozî bihar Bir çağrımız muhalefetedir. Kürt sorununun demokratik çözümü için muhalefetin rolü vazgeçilmezdir. Bu rolü oynamak sadece iktidara yürümek değil, gelecek yüzyıla damganın vurulması demektir. Buyurun rota belli, elinizi taşın altına koyun. Bir to- çağrımız toplumadır. Gelin Ankara'yı beklemeden, Türkiye'nin bütün kentlerinden, Trabzon'dan, Tekirdağ'dan, Yozgat'tan, Çorum'dan, işçilerle, emekçilerle, Türkiye halklarıyla, kadınlarla, doğa ve insan hakları savunucularıyla hep birlikte barışı sokaklarda haykıralım. Bütün Türkiye sokaklarını barış talepleriyle yankılandıralım hep beraber. Cejna me diyarî Ve değerli halkımız, herkes şunu bilsin ki biz en başta siz değerli halkımıza güveniyoruz. Kendimize güveniyoruz. Siyaset mücadelemize güveniyoruz. Siyasi hattımıza güveniyoruz. Bizler her şeye rağmen ayaktayız. Yok sayıldık, var olmaya, var olma mücadelesi verdik. Bizi boyun eğdirmeye çalıştılar. Asla zalimlere karşı boyun eğmedik. Ve işte bugün direnenlerin büyük zaferi için daha büyük çalışmak ve daha büyük örgütlenmenin tam da zamanıdır. 2025'te silahlar bırakıldı. 2026 yılında milyonlarla barışın ve demokrasinin beşalesini yakacağız hep beraber. Cemre toprağa düştü. Suya, havaya düştü. Bugün de bizler Nevroz Meydanı'ndan barış cemresini bu topraklara hep beraber armağan edeceğiz. Nevroz ruhuyla yürüyeceğiz. Özgürlük ve demokrasi için hep birlikte el ele olmaya devam edeceğiz. Ve ne demişti Büyük Ozan? Boşuna çekilmedi bunca acılar. Büyük ve sakin Süleymaniyen'le bekle bizi. Bekle zafer şarkılarıyla geçişimizi. Bekle bizi İstanbul. Bekle bizi İstanbul. Sen bize yakışırsın, biz sana. Sen Nevroz kitlesine yakışırsın. Nevroz kitlesi sana yakışır İstanbul. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Nevroz Piroz be. Nevroz Piroz be. Nevroz Piroz be. Roja azadî Şahî û şadî Roja azadî Şahî û şadî Bi pîrozî bihadozî benga welatî Şêrîn makî Em ji bo axaftina Hevseroka Dem Partiyê Birêz Tülay Hatimoğulları spas dikin, bi çekvikên xort wê rê dikin. Sevgili arkadaşlar, sevgili yoldaşlar, tertip komitemizin belirlemiş olduğu sloganların dışına çıkmamaya özen gösterelim ve yine tertip komitemizin belirlemiş olduğu pankartları taşıyalım lütfen. Bu arada kayıp çocuklarımız var. Hemen anons geçelim. Toprak Agit Iğdırlı, Toprak Agit Iğdırlı, sevgili Toprak, ailen burada protokol girişinde. 2 yaşlarında küçük bir kız çocuğumuz kayıp. İsmini söyleyemedi ama babasının ismini söyledi. Ee, babasının ismi Mustafa. Mustafa Bey alandaysanız kızınız protokol girişinde yanımızda bilginiz olsun. İbrahim Halil Biçer, İbrahim Halil Biçer, Faysal Bertan, Faysal Bertan. Şimşek, Musa Şimşek, Seyfi Tosun, Seyfi Tosun kayıp çocuklarımız aileleri protokol girişinde bekleyecek. Kendileri ya da bulanlar lütfen protokol girişine görevli arkadaşlarımızla irtibatlı olun arkadaşlar. Belê gelê hêja ji kerema xwe tenê sloganên û tenê pankartên ji aliyê komîteya amadekar ve hatine destnîşankirin bêne gotin û bêne Belê. Sed silav ne carek Here cejna serhildanê Pîroz û bimbarek Here Newroz, here Newroz Sed silav ne carek Here cejna berxwedanê Pîroz û bimbarek Sevgili arkadaşlar, sevgili yoldaşlar, şimdi sahnemize konuşmasını yapmak üzere HDK eş sözcümüz Sayın Meral Danış Beştaş arkadaşımızı, yoldaşımızı davet ediyoruz. Güçlü alkışlarınızla Meral Danış Beştaş. Newroz roje bidin dû Pîroz ke wê rojan û Vêxin agirê pîroz Newroz ji bo me bû dost Newroz roje bidin dû Pîroz ke wê rojan û Vêxin agirê pîroz Newroz ji bo me bû dost Vêxin agirê pîroz Newroz ji bo me bû dost Vêxin agirê pîroz Newroz ji bo me bû dost Gelê me yê hêja, gelê me yê berxwedêr, merheba ji we re, merheba Stenbol, merheba Amed, Agirî, Wan, Erzurum, Colemêrg, hemî çaraliyê Kurdistanê, merheba ji we re. Dayikên hêja, xwişk û birayên delal. Ez we hemiya bi dil û can bi hezkirin silav dikim. Yek bi yek ez we hembêz dikim. Hezar carî her hebin, her bijîn. Newroza we pîroz be. Newroza me pîroz be hevalno. Ez we hemiya bi rêzên bêdawî silav dikim. Îro hûn dizanin li cîhanê li Rojhilata Navîn dîrokek nû tê nivîsandin. Em di nava vê dîrokê de ne. Gelê Kurd jî di nava vê dîrokê de berxwedanekî, tekoşînekî bêhempa dide. Lê belê desthilatdar ê ku vî şerî berdewam dikin dîrokê nanivîsînin. Dîrokê hun dinivîsînin. Bi milyonan li qada dîrokê hun dinivîsînin. Ji ber wê hemû gel ji Filistînê heta Rojhilat, ji Lubnanê heta Rojava gelê ku li bir zulm û zordarî dimînin Esil dîrok ew dinisînin. Îro bi hezaran kawa derketine qada di vê Newrozê de dîrokek nû dinivîsînin. Em bi hêsanî nehatin van rojan. Ev Newroz wisa bi milyonan berê nedihat pîrozkirin. Li Cizîrê, li Nisêbînê, li her bajarê Kurdan me dizanî ku Newroz qedexe bû, êrîş hebû, kuştin hebû, mirin hebû. Lê belê em ji bîr nakin tu carî. Vêxistina sê kîbrîtan li ber xwe da û hat îro. Em wan silav dikin. Îro Newroz bûye pîrozbahiya milyonan, pîrozbahiya gelan. Keda we deh salan heye. Ev keda deh salan keda we ye, keda gelê me ye. 50 sal e li ser vê axê gelekî kedekî mezin heye. We canê xwe, dilê xwe veşartin bin axê. Gelekî hezkiriyê me îro di bin axê de ne. Hûn serê 50 sala ye hatin binçavkirin, hatin girtin,. Hatin koçberkirin. Belkî ê ku li vê derê zêdetir ji mecbûrî koçberkirinê hatine Stenbûlê, çûne Edenê, Îzmîrê, hemî dewelên Tirkiyê bajarê mezin. Îşkence û zulm û zordariya mezin weda. Lê belê îro em çi dikin? Bedelên mezin da, lê belê îro bi milyonan li em dîlan û govendê de ne. Hezar carî silav ji govenda we re, hezar carî silav ji dîlana me re, dîlana azadiyê û dîlana wekeviyê hevalno. Helbestvan û gelek dîrokên Kurda hene, em ê wana jî parve bikin, lê belê we li hember dîrokê tu carî mehçûb neketin. Gelê Kurd tu carî hûn mehçûb neketin. Ev Newroza Azadiyê ji her kesî zêdetir mafê we ye. Mala we hezar carî ava be. Ya demên dawî hûn dizanin tê pirziman dibêjin ku Kurd Tirk e, Tirk jî Kurd e. Bi xêr Kurd bira Kurd be. Turk jî bila Tirk be. Lê belê bira wekhevî, xwişk û biratî hebe. Bira pêşketin hebe. Êdî îro Stenbûl Amed e, Amed Stenbûl e. Her agirê Newrozê ku li van meydanan bilind dibe tenê ne eydî ye. Bûyerek nûbûna gelekî ye. Ev bûyer gelekî girîng e. Ev agir nikare xerab bikin. Ev hêvî nikare qut bikin. Ev tekoşîn nayê rawestandin. Hemû bi hev re pêşorojokî ronî, azad û wekhev em ê ava bikin hevalno. Em ê bi hev re mil bi mil, dil bi dil bitekoşin. Riya me riya rast e. Em çixwaz bixebitin em ê bi ser kevin. Min ji vî alî de dawî de ez ê hinekî tirkî jî bên fikrê xwe bînim ziman. Dû re ez bawer im hun hêviya Koma Amed in, em ê bi hev re wê temaşe bikin. Her bijî ji we re. Değerli arkadaşlar, milyonlar bugün alanlarda özgürlük talebini yükseltiyor. Yer ve gökyüzü tanıktır ki bizler asla özgürlük sevdamızdan vazgeçmedik ve vazgeçmeyeceğiz. 27 Şubat özgürlüğe giden yolda bir dönüm noktasıdır. Ne mutlu Kürt halkına ki, halklara ki bizim önderliğimiz var. Sayın Öcalan'a buradan binlerce selam gönderiyoruz. Ve diyoruz ki büyük bir şans sahibiyiz. Halkını koruyan, güvenliğini her daim düşünen, özgürlüğü için mücadele eden önderlik önemli bir yerde duruyor ve onun yeri cezaevi değildir. Halkının yanıdır. Sizlerin yanı başında olması gerekiyor. Bu yönüyle İmralı'nın kapıları açılsın diyoruz İstanbul'dan. Buraya çok yakınız. Milyonların talebi özgürlük talebidir. Diğer mesele değerli arkadaşlar biliyorsunuz cezaevlerinde binlerce siyasi tutsak arkadaşımız var. Evet, Kobane davasında tutuklu olan sevgili Figen Yüksekdağ ve Selahattin Demirtaş başta olmak üzere Leyla Güvenlere, Bekir Kayalara, Selçuk Mızraklılara özgürlük istiyoruz. Ve buradan bütün cezaevlerinde tutulan siyasi mahpuslara selam gönderiyoruz. Kobani davası için şunu söylemek istiyorum. Onlar IŞİD barbarlığına karşı durdukları için bugün tutsaklar. Bizler de IŞİD barbarlığının karşısındayız. Bizler de Rojava'da halkın özgürlük talebinin. yanında olduk. Milyonlar aynı sesi her yerde yükselttiler. Onların onların kesinlikle işlediği bir suç yok ve 10 yıldır cezaevlerindeki tutsaklıkları artık son bulsun. Bu konuda IŞİD'e karşı durduğu için cezaevlerinde insanların tutulmasının hiçbir izahı yoktur. Değerli arkadaşlar son olarak şunu söylemek istiyorum. İstanbul Türkiye'deki demokrasinin, demokratikleşmenin, barış ve demokratik toplum sürecinin de ana kolonudur. İstanbul bu sürece sahip çıkıyor biliyoruz. İstanbul aynı zamanda bu sürecin en çok görünen yüzüdür ve Kürtlerin de en büyük şehridir. 5 milyonu aşkın Kürt İstanbul'da yaşıyor ve İstanbul'a çağrımız gelin hep beraber barışı ve demokratik bir toplumu inşa edelim. Burada inşa edersek Türkiye'nin her yanına bu yayılacak ve özgür birliktelik olacak. Ama maalesef bugün İBB davalarıyla İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve birçok arkadaşı tutuklu. Biz bu davalarda tutukluluğun kabul etmiyoruz ve diyoruz ki İstanbul'u İstanbullular yönetsin. Yozgat'ı Yozgatlılar yönetsin. Mardin'i, Van'ı Mardinliler ve Vanlılar yönetsin. Demokrasinin, halk iradesinin gereği budur diyorum arkadaşlar. Ve sözlerimi bitirirken bu yağmurda, bu soğukta on binlerle buraya akın eden hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Başaracağız arkadaşlar. Yolumuz uzun değil. Yolumuz kısaldı ve hep birlikte özgür yarınlara ulaşacağız. Serkeftin, serkeftin, serkeftin jibome, riyawe û riyame vekirive. Her bijî. Konuşmalarından dolayı HDK eş sözcümüz Sayın Meral Danış Beştaş'a çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Söz sende. Bele İstanbul. Em hêdî hêdî berdawiya bernama xwe tên û programa me lê dawî ji muzîkjenê me jî hîn dizanin kî ye. Ez zanim hîn benda Koma Amed in. Êdî dema Koma Amed hat. Zimanê Kurdî, çand û hunera Kurdî di her demê de hat ku were astengkirin. Hember çand hunera Kurdî qedexekirin nekarî dîroka gelê me bêdeng bike. Di her demê de ziman, çand û hunera Kurdî bi berxwedan û hêza gelê xwe zindî ma. Hunermend, nivîskar û xebatkarên çandê bi dilsozî û azadiyê re di her şert û mercan de xebitîn û nehatin rawestend. Îro jî em dibînin ku çanda Kurdî ne tenê dijî, li di her qadê de pêş ve diçe. Ev çand nasnameya me ye, ev huner dengê dilê me ye. Her kesê ku vê çandê diparêze, beşekî ji berxwedana mezin a gelê Kurd e. Ji ber vê yekê em bi yekîtî û hêvî ziman û çanda xwe biparêzin ve pêş ve bibin. Piştê 30 salan vegeriyan axa welat û stranên xwe, hunerên xwe. Ji bo gelê xwe parve kirin, bi we re parve kirin. Îro jî bi Newroza Stenbolê, bi Newroza Azadiya Serok Apo, bi Newroza Yekîtiya Demokratîk de stranên xwe dibek bi gelê xwe re parve bikin. Dem ez bejme we, di kulîka azadiyê hîn dikarin bi hev re bêjin. Avşar! Yek, du, sê, çar. Di kulîka azadiyê, strana welatê me yê. Dengek xort, dengek xort. Belê, bi çepik û tilîliyên we. Na, dengek bilind, çepikek xort wiha nabe. Dengek xort, çepikek bilind tilîliyên we. Koma Amed! Şepikê we destê xwe bilind kir. Amediyeke xweş e, gozelê gozelê Amediyeke xweş e, dimirim bo gozelê Amediyeke xweş e, gozelê gozelê Amediyeke xweş e, dimirim bo gozelê. Gozelê gozelê dimirim bo gozelê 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 dimirim bo gozelê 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 dimirim bo gozelê Şepikê we, destê we, Newroza we pîroz be. Gozelê gozelê dimirim bo gozelê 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 dimirim bo gozelê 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 dimirim bo gozelê Amediye hırmiye, gozele gozele hırmiye, tendik spiye, dimirim bo gozelê Amediye hırmiye, gozele gozele hırmiye, tendik spiye, dimirim bo gozelê. Gosele gosele Amediye keyf hoşe Dimirim bo gosele Amediye keyf hoşe Gosele gosele Amediye keyf hoşe Dimirim bo gosele Amediye keyf hoşe Gosele gosele Amediye keyf hoşe Dimirim bo gosele. Gelo dengê me gihîşte Qamişlo? Gelo dengê me gihîşte Amedê? Gelo dengê me gihîşte Hewlêr, Sîne, Mahabad? Newroza Kurdistanê pîroz be, hûn xêr hatine. Me bîriya we kiribû. Qet em tu car tevayî Newrozekî de derneketine hemberî we. Lê îro em stranê xwe hev re bibêjin. Hûn hazir in? Carekî din her bijî. Yek caran agir dibe mirov Yek caran mirov dibe agir Yek caran agir dibe mirov Yek caran mirov dibe agir Yek caran agir dibe ronahî Yek caran ronahî dibe agir Yek caran agir dibe ronahî Yek caran ronahî dibe agir. Yek caran dişewite pelên daran Yek caran hesreta azadiya welat Yek caran dişewite pelên daran Yek caran hesreta azadiya welat Mezin dibe dibe derdekî giran Dişewite diqîre dibe bêrîvan Mezin dibe dibe derdekî giran Dişewite diqîre dibe bêrîvan Ew rojên azad nêzê me ye Ev kulîlkên geş xelasiya me Ew rojên azad nêzê me ye Ev kulîlkên geş xelasiya me Dest bidin hevdû silav bidin wan Agirê çaran bûye hezaran Dest bidin hevdû silav bidin wan Agirê çaran bûye hezaran Şefike wan! Arê Newrozê, Arê Newrozê, bûye agirê serhildana Kurdistanê. Arê Newrozê, Arê Newrozê, bûye agirê serhildana Kurdistanê. Silav ji wan re, silav ji wan re, silav agirê serhildana Kurdistanê. Silav ji wan re, silav ji wan re, silav agirê serhildana Kurdistanê. Em Newroza we dîsa bi dil û can pîroz dikin. Hûn her hebin, hûn her hebin. Çepikê we! Vay vay! Memo evî stranê belkî 30 sal berê gotiye. Niha dîsa ji bo Newrozê navê stranê çi bû Memo? Newroza gelê arî. Bi hevdû re. Hûn hazir in? Cejna gelê arî. Newrozê Newrozê. Em karkerê vî karî. Newrozê cejna me. Em ê hildin vî barî. Newrozê Newrozê. Werin geşkin vî arî. Newrozê cejna me. Em ê hildin vî barî. Newrozê Newrozê. Em in geşkin vî arî. Newrozê cejna me. Nevrozê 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 cejna me Nevrozê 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 cejna me Çebe! Mihna te gelek xweş e Nevrozê Nevrozê Por zorê çavê reş e Nevrozê cejna me Çiya ve hildikşe Nevrozê Nevrozê Govenda te şoreş e Nevrozê cejna me Çiya ve hildikşe Nevrozê Nevrozê Govenda te şoreş e Nevrozê cejna me Nevrozê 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 cejna me Nevrozê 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 cejna me Nevroza gelê bindest Nevrozê Nevrozê Te jiyanek nû dixwest Nevrozê cejna me Em ê cilin çek û re Nevrozê Nevrozê Da te bibînin sertext Nevrozê cejna me Em ê hildin çek û re Nevrozê Nevrozê Da te bibînin sertext Nevrozê cejna me Nevrozê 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 cejna me Nevrozê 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 pîroz e Gelek spas. Em ê niha bi stranekî ve silavê xwe berxwedana Rojhilat re bişînin. Rojhilatê Kurdistan, çepikek ji bo Rojhilatê Kurdistanê. Em tevayî dibêjin. Îro jî baran dibare û em ê jî baran baran e bibêjin. Soranî. Baran baran arindim termiki Baran baran. Ez dibêjim dengê me gihîşte Rojhilat, ne wisa? Kerem ke. Çok özür dileyerek araya giriyorum. Değerli halkımız lütfen tertip komitesinin belirlediği sloganlar dışında slogan atmayalım. Yine aynı zamanda tertip komitesinin belirlediği pankartlar dışında pankart taşımamaya özen gösterelim. Teşekkür ediyorum. Konserimiz büyük hızıyla devam ediyor. Em niha hev re dibêjin. Hûn nas dikin ne wisa? Îro dîsa. Çiyayı gollan, çiyayı gollan, Mal var kirin, çun zozan, Ez kurban te zozan, Maların ke mınavdan Ez kurban te zozan, Maların ke mınavdan Ve hevdû ra bêjin. Îro dîsa, îro dîsa ez dimirim îro dengê wa. Em heyrana dengê wa. Ez dişewtim ava sar Sibê warim te bibînim Êvar herim istuxar Sibê warim te bibînim Êvar herim istuxar Îro dîsa, îro dîsa ez dimirim Îro dîsa, îro dîsa, îro dîsa ez dimirim Îro Tenê hûn Îro dîsa, îro dîsa ez dengê wa Îro dîsa, îro dîsa, îro dîsa ez dimirim Îro dîsa Zor spas dikim, zor spas. Em ê niha dîsa govend bigirin ama ricayekî me heye ku ev barîkat henin ya hûn yani hûn hinekî daha bitefînin ew ê hurşin û ji bo me xeterî bibe. Ji bo wê kerema xwe piçekî baş de bimînin organîzasyon wisa dibêje. Me gelekî bîriya we kiribû. Heta hûn paş de neçin em nikarin berdewamê stranê xwe bikin. Ji kerema xwe. Böyle birkaç santim geriye çekilin lütfen. Çabike wa! One, one, aha! Zerde zerde lay Zerde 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 lay Zerde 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 lay Zerde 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 lay Zerde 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 lay Koli koli lmeli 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 lay Zerde tuncuklu betenay Dilo tuncuklu betenay Zerde tuncuklu betenay Dilo tuncuklu betenay Zerde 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 lay Koli koli lmeli lay Zerde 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 lay Koli koli lmeli lay Zerde zerde lay Zerde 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 ova ova ligana Dilo ava ava ligana Zerde ova ova ligana Dilo ava ava ligana Zerde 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 lay Koli koli lmeli lay Zerde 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 lay Koli koli lmeli lay Zerde çırpanı da dıkana Dilo çırpanı da dıkana Zerde çırpanı da dıkana Dilo çırpanı da dıkana Zerde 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 lay Koli koli lmeli lay Zerde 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 lay Koli koli lmeli lay Zerde zerde lay Zerde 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 ava ava misina Dilo ava ava misina Zerde ava ava misina Dilo ava ava misina Zerde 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 lay Koli koli lmeli lay Zerde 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 lay Koli koli lmeli lay Zerde çırpanı da nibina Dilo çırpanı da nibina Zerde çırpanı da nibina Dilo çırpanı da nibina Zerde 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 lay Koli koli lmeli lay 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 Spas. Wele me gelekî bîriya we kiribû. Nizanim we jî bîriya Koma Amed kiribû yan na? Spas. Baş e em qet hevdu neqetin. Temamiya temamiya Kurdistanê her çar parçe em stranê xwe bigînîne hevdu. Ev roj, ev Newroz bibe sebeba biratiya me, bibe sebeba aşitiyekî mayînde ya hemû helqê xelqên Tirkiye û yê hem her parçeyê Kurdistanê jî. Memo ben Türkçe unutmuşum ama yani. Barikatlardan biraz daha ileri giderseniz çok iyi olacak yoksa başlayamıyormuşuz. Sa nîv metre paş de herin wê pir baş bibe da ku em ji dest bi müzika xwe bikin. Ji kerema we re. Niha hoy hoy Memo û Memo. Çiqas ev stran navê wî tê ne wisa? Hadê em ê hev re bêjin. Hoy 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 Memo Mem Ebasî Ebasî Jaro dilo Memo Mem Ebasî Ebasî Hoy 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 Memo Mem Ebasî Ebasî Jaro dilo Memo Mem Ebasî Ebasî Hoy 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 Memo Kurtekî serkêrasî Jaro dilo Memo Kurtekî serkêrasî. Hoy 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 Memo Memim te ji Diyarbekir Jaro dilo Memo Memim te ji Diyarbekir Hoy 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 Memo Wî anî barek şekir Jaro dilo Memo Wî anî barek şekir Hoy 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 Memo Deyrê cergê dû kerkir Jaro dilo Memo Tîrê cergê dû kerkir. Hoy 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 Memo hespê memê min boz e Jaro dilo Memo hespê memê min boz e Hoy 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 Memo meydanê dike toz e Jaro dilo Memo meydanê dike toz e Hoy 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 Memo Sefer daykê pîroz e Jaro dilo Memo Sefer daykê pîroz e Hoy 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 Memo Mem Ebasî Ebasî Jaro dilo Memo Mem Ebasî Ebasî Hoy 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 Memo Kurtekî serkêrasî Jaro dilo Memo Kurtekî serkêrasî. Gelek spas. Şertikê wa destê xwe bilind kin. Ez mes'ûlingim xerîbim hoy Biriya me çûme sera xwe xwe. Kanê dengê evdalê Zeynike hoy Kanê hemderdiya min hevalo Kanê derdê evdalê Zeynike hoy Kanê hemderdiya min heval Çapeke wa Difirim Dixwazim Nikarim Bigihîjim way Difirim Dixwazim Nikarim Bigihîjim Welatê min dûr e Sîpanê min dûr e Welatê min dûr e Sîpanê min dûr e Destê xwe bilind kin çap bike wa. Ber û baskê min şikestine hoy Refa hevalê xwe qetiyame Birîndarim birîna kûre hoy Nakîjim nabînim hevalo Birîndarim birîna kûre hoy Nakîjim nabînim hevalo Difirim dibazim Nikarim bigihîjim way Difirim dibazim Nikarim bigihîjim Welatê min dûr e Sîpanê min dûr e Welatê min dûr e Sîpanê min dûr e. Way hûn her bijîn. Tu jî her bijî Serhat. Enerjiya te wele me hemûyan re bes e. Tenê ricakî min heye evî stranê bi hevdû re bixwînin. Êvar e. Bi alîkariya we. Me ev stran qet û ev qas yan xênî Amedê ev qas însanan re negotibû. Rastî jî ji bo me jî kelecanekî mezin e. Em bi hev re bibêjin ha. Anladılar mı diyorsun onu? Türkçe de mi söyleyeyim? Dedim Türkçe de mi söyleyeyim? Spas. Memo em çi dibêjin? Aa. Niha ev strana em bibêjin ji bo me pir girîng e yanî ji bo Koma Amed pir girîng e. Ez yanî rastî aliyekî wî çawa heye yanî biratiya gelan jî nîşan de ji ber ku ev helbest Muzaffer İlhan Erdost helbestvanekî Tirk û Abdulmelîk Şêx Bekir Nemir Fîkrî Kutlay niha vê derê ye wana ev stran çêkir û lê em dixwazin îro vê stranê dî ji bo du heb nemira bibêjin vê stranê. Sirri Sureyya Önder û û Çepkê ve û Salih Müslüm. Ewna herdik jî ji bo azadiya gelan kar kirin. Em wana bi bîr tînin, kulîlka azadiyê em ji bo wan dibêjin. Bi tevî we. Azadî, strana welatê me. ya. Kolonine u belaya. Variye rune dilbere. Variye rune dilbere. وبتليسة برجعت وما هو بتليسة جملتك تبيسة سيكرنا حليسة كشت بحرام ترى شكندكي بترى تسيكرنا Haydi günay nay günana Kuştum halandım nana Oui, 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 j'aime, oui, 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 allez, amour, ma maman. Oui, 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 j'aime, oui, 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 allez, amour, ma maman. De l'eau, beliska. Oui, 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 de l'eau, beliska. Allez, amour, ma maman. Şivan iska iska. Oui, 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 oui. Şivan iska iska. اليوم ابو مفرهان. mebo mebo Wî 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 Şero wî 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 Çapeke wa bibînin xêr û xweşiyê de. Her bijî Newroz. Bibînin xêr û xweşiyê de. Bibînin. Spas ji bo coşa we şahiya we Stenbol. Newroza we pîroz be Stenbol. Newroza we pîroz be. Em ji bo koma Aza spas dikin. Belê bernama me dawî bû lê zarokên wendayî hene. Ez dixwazim navê wan bêjim. Mustafa Demirbaş zaroka me wenda ye yê dibin dikarin bînin protokolê. Zarokek çar salî Azra Aydon malbata wê wî derê ye. Fethullah Aslan Buket Ayhan Erinç cizdange xwe anda kiriye. Gamze Gökay û Barış Gültekin jî dikarin ku eşyayê xwe ne wenda kirine bila bînin wê aliyê. Cebrail. Belê. Gelên welatparêz ev tekoşîn bi xwedî derketin, berxwedan û keda we mezin dibe. Em bi hev re xort in, em bi hev re hêz in, hûn bi xêr hatin, Newroza we pîroz be! Yaşamın varoluşun temeli, dünyanın yarısı, mücadeleleriyle Jin Jiyan Azadî felsefesini tüm dünyaya taşıyan 8 Mart'ın isyanını, coşkusunu Nevroz alanlarıyla buluşturan kadınlar, kadın yoldaşlarım hoş geldiniz, baş göz üstüne geldiniz. Avakarên îro hêviya gelan hêza berxwedanê pêşenga pêşerojê me ne. Bi baweriya ew dibêjin me bi ciwanî dest pê kir, em ê bi ciwanî ser bikevin. Ciwanên hêja hûn bi xêr hatin, Newroza we pîroz be. Yıllardır direnen, hiçbir baskıya boyun eğmeyen, savaşa karşı her zaman barışı savunan, onurlu bir barışın direnişçileri, anneler, barış annelerimiz, Dayıken Aşiti'ye hoş geldiniz, baş göz üstüne geldiniz değerli anneler. Girtiyên azadiyê tekoşîna xwe didomînin û li dijî Dehaqan û jen bi berxwedanê radiwestin. Hezar şinav ji berxwedana we re û mîrata wan malbatên hêja, malbatên berxwedêr, hezar silav ji we re, hûn bi xêr hatin, ser seran, ser çavan hatin. Köylerde, şehirlerde, kentlerde, tarlalarda, fabrikalarda emekleriyle, alın terleriyle yaşayan. İşçiler, emekçiler hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ew ji bo kenên me kenê xwe veşartin di ax û çiyayên welat de. 1100,000 car silav ji wan re, mîrata wan malbatên hêja, dayikên welatan, dayikên egîdan, xwişkên senaran berîtanan, bavên berîvanan, bavên rahşan û birayên ronahî semayan. Hezar silav ji we re malbatên hêjayên şehîdên azadiyê, hûn bi xêr hatin, ser seran ser çavan hatin. Berê Stenbol. Me dest bi bernama xwe kir. Ji we naverekî bêdengî dixwazim ji bo rêzgirtinê. Gelê me yê hêja, hûn dizanin çend roj berî rêzdar Salih Müslim jiyana xwe ji dest da. Salih Müslim bi hêza bîr û têkoşîna xwe bû dengê azadî û hêviya gelê Kurd. Em bi dilê xwe yê tije rêz û hurmet bîra wî zîndî digirin. Navê wî her dem di dil û bîra gelê me de wek nîşana yekîtî, azadî û rûmeta netewî ye. Di şexsiyeta Salih Müslim de ji bo hemû cangoriyên Kurdistanê, şehîdên azadî û şoreşger deqek rêz girtin. Sizleri tüm devrim ve Kürdistan şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyoruz. Anıları mücadeleleri önünde saygıyla eğiliyoruz. Şehit Namır'ın, şehit Namır'ın. Tamam. Gelê hêja, ev sal cejna Newrozê û Remezanê ketin ber hev. Em bi dil û dilê xwe yê herî germ cejna Remezanê ya gelê xwe pîroz dikin. Cejna we yê Remezanê pîroz be Stenbol. Sevgili dostlar, selamlama konuşmalarını yapmak üzere, açılış konuşmalarını yapmak üzere bugün bir araya gelmemizde emeği olan Nevroz Tertip Komitemizi sahneye davet ediyoruz. Güçlü alkışlarınızla Tertip Komitemiz. Çepkek xort. Şöyle geçeyim. Merhabalar. Şöyle buyurun. Şöyle geçin arkadaşlar. Sima pêro xêra be. Qomê me, miletê me, Newroza sima firaz bo. Newroz piroz be. Nevrozunuz kutlu olsun. Selam olsun Rojava'ya, Rojhilat'a, Başur'a, Bakur'a. Selam olsun dünyanın dört bir tarafında Nevroz coşkusuyla alanlara akan halklarımızın direnişine selam olsun zindanlarda on yıllardır direnen devrimci yoldaşlarımıza. Selam olsun İmralı'ya, önderliğimize selam olsun, bin selam. Sizleri Demirci Kava'nın yaktığı mazlumların, zekiyelerin, beyritanların harladığı Nevroz ateşinin sıcaklığıyla selamlıyoruz. Hoş geldiniz. Nevroz'a ve Proz be! Nevrozunuz kutlu olsun. Aşk olsun size. Aşk olsun. Konuşmalarından ve vermiş oldukları emeklerden dolayı tertip komitemize çok teşekkürler ediyoruz. Belê Stenbol. Germahiya qada azadiyê sermayê Stenbolê dişkîne. Hûn amade ne govend bikişînin, govendê Newrozê, govenda azadiyê, govenda yekîtiya demokratîk. Belê piçepikên we niha jî ji bo govendê dehûl û zirne bi we re ye, piçepikên xurt govenda we geş bibe. Agirê Newroz gurkin, dîlana xwe mezinkin, gazî keç û xortakin, Newroza xwe pîrozkin. Agirê Newroz gurkin, dîlana xwe mezinkin, gazî keç û xortakin, Newroza xwe pîrozkin. Gazî keç û xortakin, Newroza xwe pîrozkin. Gazî keç û. Enqere, Stenbol. Govend çawa bû? Niha jî ji bo axaftina hevserokê bajar yê demê Birêz Arîfe Çinar û Birêz Çinar Altan we dixwînin ser dikê. Bi çepikên we, tiliyên we Bileş hevserokên bajar. başkanlarımız Arife Çınar ve Çınar Altan konuşmalarını yapmak üzere sahnemizde. Başkan. Merhaba değerli anneler, sevgili gençler, sevgili kadınlar. Hepiniz Nevroz'umuza hoş geldiniz. Hon bikaratın, serselan, serçevanatın. Heyecanınızın, coşkunuzun önünde saygıyla eğiliyorum. Bugüne kadar sizlerin yürütmüş olduğu mücadeleyle, demokratik mücadeleyle bu alanları dolduruyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Nevrozeme Pirozbe. Değerli halkımız, 2026 Nevroz'u Türkiye halkları Kürt halkı açısından çok önem arz etmektedir. Kürt halkı bugüne kadar yok sayıldı. Aleviler yok sayıldı. İşte Kürt halkının yürütmüş olduğu mücadeleyle, dostlarıyla birlikte yürütmüş olduğu mücadeleyle bugün artık Kürt halkının varlığı ve halkların bu topraklarda eşit ve özgür koşullarda yaşamanın modeli sunulmakta. Bu modeli sunan Sayın Öcalan, Sayın Öcalan'ın da buradan Nevroz'unu kutluyoruz. Bu topraklarda halklar hep Nevroz ateşini yaktılar zalim dehaklara karşı. Sema Yüceler'den, Ronahiler'den, Revşan Demirel'lerden Nevroz ateşi büyüyerek bugün Rojava'da Jin Jiyan Azadi sloganı tüm kadınlar tarafından benimsenerek, tüm kadınlar ortak yaşamı savunarak, yeni bir yaşamı inşa ederek bugün artık demokratik bir çerçevede halklar birlikte yaşamaktalar. Modeli Rojava'dadır. İşte Sayın Öcalan'ın da ifade ettiği bu topraklarda da savaşın değil barışın, ayrımcılığın değil birlikte eşit koşullarda nasıl yaşanabilirin yol haritasını sunmuştur. Bizler bu yol haritasını sahiplenecek miyiz sevgili arkadaşlar? Hepimize düşen sorumluluk bu yol haritasını savunmaktır. Yol haritasını yol haritasına sahip çıkmaktır. Hepimize düşen tarihsel sorumluluklar var. Büyük bir fırsat var. Demokratik çözüm modeli var. Demokratik çözüm modeli halkların birlikte kadınların eşit özgür koşullarda yaşamasıdır. Ancak bugün devlet zihniyetine baktığımızda, tekçi zihniyete baktığımızda hala Kürdü yok sayan, kadını yok sayan, halkları, inançları yok sayan bir zihniyette ısrar eden bir devlet zihniyeti var. 1,5 yıldır süren sürece baktığımızda atılmış somut adımları göremiyoruz. Eğer. iktidar ve devlet samimi ise, Kürt halkını güvenlik sorunu olarak görmüyorsa, bir an önce somut adımların atılması gerektiğini burada ifade ediyoruz. Kürt halkı hakikatiyle buluştu sevgili arkadaşlar. Artık savaş değil, demokratik çözümün yolunu açan Sayın Öcalan oldu. İşte bizler bugün bu alanı dolduruyorsak, Sayın Öcalan'ın felsefesinden bu topraklarda nasıl ortak yaşanabilirin mücadelesinden dolayıdır. Ben tekrar hepinizin Nevroz'unu kutluyorum. Nevroz eme, Piroz be, Nevroz eme, Piroz be. Gelê me yên bi rûmet, rêhevalên hêja, cîwanên têkoşer, silav, silav ji we re, Newroza me pîroz be! İşte Newroz'un diriliş, direniş, mücadele ruhunu kuşandık, yüz binleri milyonlara katlayarak Yenikapı Meydanı'na akıyoruz. Değerli yoldaşlar, önümüzde uzun bir yol var ve bu yolda 2026 Nevruz'u çok önemli bir milat olacak. Bunu çok iyi biliyoruz. Çünkü bizler bizlere bahşedildiği gibi gösterilen kırıntılara değil, anamızın ak sütü gibi helal olan adil ve demokratik bir barışı ve elbette ki özgürlüğümüzü kazanmak istiyoruz. Bu zamana kadar nasıl ki tüm haklarımızı kendi mücadelemizle kazandıysak bundan sonra da böyle kazanacak, kazanacağız. Bunu çok iyi biliyoruz. Peki o zaman Yenikapı Meydanı buradan Doğu herkese duyursun. Hazır mısınız? Hun amadere! Başta Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan olmak üzere Figen Yüksekdağ'ın, Selahattin Demirtaş'ın, Murat Çepniler'in adını sayamadığımız tüm siyasi tutsaklarımızı özgürlüğe kavuşturacak mıyız? Yok sayılan, inkar edilen ulusal kimliğimizi, inançsal kimliğimizi zenginlerin servetine peşkeş çekilmek için sömürülen alın terimizi, kısacası bu zamana kadar bizlerden çalınan ne varsa hepsini tek tek geri alacak mıyız? Ama yetmez, yetmez yoldaşlar. Tıpkı mazlumlar, denizler, mahirler ve geçen sene yitirdiğimiz Sırrı Süreyya Önderler gibi bu yolda düşmüş, dövüşmüş, ölümsüzlüğe uğradığımız tüm isimsiz kahramanlarımızın bayrağını devralacak ve onların mücadelesini, düşlerini hayata geçirecek miyiz? Bunun için bir şartımız var. O da işte egemenlerin uykularını kaçıran, bir kez olsun gerçekleşti mi dizlerini titreten güç, o örgütlülüğümüzdür yoldaşlar. Peki mahallede, sokakta, fabrikalarda tıpkı sıkılı bir yumruk gibi örgütlenmeye hazır mıyız? Hun soz dedin. Soz. Soz. Dileve sahibi hevalno. Sözümüz bugün halaylarımıza, zılgıtlarımıza, sloganlarımıza karışsın, mücadelemize ışık tutsun. Hepimizin Nevroz'u kutlu olsun. Biji Nevroz, biji sosyalizm. Belê em ji bo axaftinê. Hevserokên bajar spas dikin û çepikên we we rê dikin. Sevgili arkadaşlar sizlerden bir ricamız var. Ön tarafta bir yığılma var. Sizlerden ricamızdır en az 2-3 adım arkaya doğru gitmenizi isteyeceğiz. Aynı zamanda sahil tarafına doğru yönlenmemiz gerekiyor. Sahil tarafına sizlerin sağ tarafına doğru hareket edebilirsek ön tarafı açacağız. Kadın arkadaşlarımız var kitlenin içerisinde çocuklar var, anneler var. Lütfen 2-3 adım arkaya ve sahil tarafına doğru yönelelim. Teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, şimdi de sahnemizi konuşmalarını yapmak üzere İstanbul Emek, Barış ve Demokrasi Güçlerini davet ediyoruz. Güçlü alkışlarınızla. İstanbul Emek, Barış ve Demokrasi Güçleri olarak direnişin, umudun, eşitliğin ve hakların kardeşliğinin bayramı Nevroz'da bir araya gelen herkesi selamlıyoruz. Silav û rêz, Nevroz pîroz be. Nevroz bu coğrafyada yalnızca baharın gelişi değildir. Nevroz zulme karşı başkaldırının, baskıya, sömürüye ve inkara karşı halkların eşitlik ve özgürlük iradesinin adıdır. Bugün bu ateşi savaşın, yoksulluğun, gericiliğin, ayrımcılığın ve halkları birbirine kırdıran düzen siyasetinin karşısında yakıyoruz. Nevroz'un isyanını, umudunu emek, barış ve demokrasi mücadelesiyle buluşturuyoruz. Hüseyin Mathız. Orta Doğu uzun süredir savaşların, işgallerin, emperyalist müdahalelerin ve gerici kuşatmanın altında tutuluyor. Filistin'de süren yıkım, Suriye'de haklara dayatılan karanlık, Rojava'ya dönük saldırılar ve İran'a yönelik savaş politikaları bir kez daha gösteriyor. Bu coğrafyanın ihtiyacı daha fazla bombardıman, daha fazla tehdit, daha fazla mezhepçilik değil. Halkların eşitliği, barışı ve özgür iradesidir. Suriye'de Kürt halkına ve Alevlere yönelen saldırılar, mezhepçi ve gerici siyasetin haklara nasıl bir yıkım dayattığını açık biçimde ortaya koymuştur. Hiçbir halkın, hiçbir inancın, hiçbir kimliğin hedef haline getirilmesini kabul etmiyoruz. Rojava'da halkların ortak yaşam iradesini, kadınların özgürlük mücadelesini ve eşitlik temelinde kurulan demokratik yaşamı hedef alan saldırıların karşısındayız. Halkların güven içinde eşit ve özgür yaşayabildiği bir gelecek bu bölgedeki gerçek barışın tek yoludur. İran'a yönelik emperyalist ve siyonist saldırganlık bütün bölgeyi daha büyük bir savaşın eşiğine sürüklüyor. Bu müdahaleler halklara özgürlük değil, ölüm, yoksulluk, baskı ve istikrarsızlık getiriyor. Orta Doğu'da çözüm halkların kendi kaderini tayin hakkındadır. Eşitliğindedir, kardeşliğindedir. Coğrafyamızda ise emekçiler derinleşen yoksulluk, güvencesizlik ve hayat pahalılığı altında yaşamaya zorlanıyor. İşçilerin, kamu emekçilerinin, emeklilerin ve işsizlerin yaşam koşulları her geçen gün daha her geçen gün ağırlaşırken ücretler eriyor, sendikal haklar baskı altına alınıyor, grev hakkı fiilen ortadan kaldırılıyor, kamusal kaynaklar sermayeye aktarılıyor. Bir avuç ayrıcalıklı kesim daha fazla kar etsin diye milyonlarca insan yoksulluğa ve geleceksizliğe itiliyor. Baskı yalnızca emeğe değil, halk iradesine dönük müdahaleler, kayyum rejimi, seçme ve seçilme hakkına hedef alan girişimler, yargının siyasal baskı aracına çevrilmesi, üniversitelerde ve toplumsal yaşamın her alanında derinleştirilen kuşatma kabul edilemez. Demokrasi yalnızca sandığa indirgenemez. Demokrasi halkın iradesinin tanınmasıdır. Örgütlenme özgürlüğüdür. Eşit yurttaşlıktır. Baskı rejimine karşı toplumsal yaşamın savunulmasıdır. Kadınların eşitlik ve özgürlük mücadelesi, mücadelesiyle gençlerin gelecek mücadelesi, işçilerin ve kamu emekçilerinin insanca yaşam kavgasıyla halkların barış ve eşit yurttaşlık talebi birbirinden ayrı değildir. Erkek egemenliğine, şiddete, gericiliğe, kadınların yaşamını kuşatan politikalara boyun eğmeyeceğiz. Gençleri umutsuzluğa, kadınları güvencesizliğe ve şiddete, emekçileri yoksulluğa mahkum eden bu düzene teslim olmayacağız. Laikliğin, demokrasinin, barışın ve hakların eşitliğinin savunulduğu, herkesin diliyle, kimliğiyle, inancıyla özgür yaşayabildiği, emekçilerin yoksulluğa mahkum edilmediği bir ülke, bir dünya mümkün. Hiçbir karanlık sonsuz değildir. DEHAK'ın zulmüne karşı demirci havanın yaktığı ateş bugün de yolumuzu aydınlatıyor. Bu ateş savaşa karşı barışın, sömürüye karşı emeğin, inkara karşı hakların eşitliğinin, gericiliğe karşı özgürlüğün ateşidir. Nevroz'un direnişini, direnişini de umudunu da büyüteceğiz. Birlikte direneceğiz, birlikte kazanacağız. Nevroz, Piroz ve Nevroz kutlu olsun. Ah. Konuşmalarından ve katkılarından dolayı İstanbul Emek, Barış ve Demokrasi Güçlerine bir kez daha teşekkür ediyoruz. Ezman dikene Nevruz bihna gulane Nevroze Nevroze Sed silav necarek Hele cejna serhildane Piroz û mübarek Hele Nevroz Hele Nevroz Sed silav necarek Hele cejna berxwedanê Piroz û mübarek xwe pîroz kin Gazî keç û xorta kin Newroza xwe pîroz kin Gazî keç û xorta kin Newroza xwe pîroz kin Newrozê, Newrozê Sed silav ne carek Here cejna serhildanê Pîroz û bimbarek Here Newroz, here Newroz Sed silav ne carek Here cejna berxwedanê Pîroz û bimbarek. Newrozê, Newrozê, sed silav. Hevalên hêja, li pêş de hinek tengasî çêbûye, ji kerema xwe re sê çar gav em paş de herin. Hevalên hêja. Belê, li aliyê rastê jî dîsa aliyê me yê çepê yê sahîlê gelek cî heye. Ji kerema xwe re yê dikevin qadê dîrek herin aliyê sahîlê de ku em bikarin qada xwe coştir dene nîşan. Hîn dizanin gelek partiyên siyasî û saziyên me peyam hatine. Niha jî ez ê peyamekî ji we re bixwînim. Kıymetli kardeşlerim, değerli dostlarım, bir ağacın yeniden yeşeren yaprakları gibi yeniden doğuşun ve dirilişin hayat bulduğu bu günde hep beraber Nevroz'u kutluyoruz. Bugün yakılan her ateşte, durulan her halayda, tutulan her elde, dünün acılarını unutmadan yarının umutlarını kalplerimizde yeşertiyoruz. Direnmekten değil ama çatışmalardan, düşmanlaştırmalardan, ötekileştirmelerden yorulmuş olan halkımızın üstündeki kara kışın yükünü atmak için artık tek çare barıştır. Geçen yıl bu alana gönderdiğim mesajda bir yandan zalim dehaklarla mücadele ederken bir yandan baharın müjdecisi Nevruz'u kutluyoruz demiştim. Çünkü Nevroz çetin kışın bittiğinin ve zalimin yenildiğinin müjdecisidir. Elbette zalim zulmünden vazgeçmez, geçmeyecektir. Ama biz bir arada durdukça, barışa ve adalete sıkı sıkı sarıldıkça zalimin kaderi mutlak yenilgidir. Bu yılın Nevroz'u Ramazan bayramıyla birleşmiştir. Ramazan orucu komşusu açken tok yatmayı reddeden bir inancın ifadesidir. Komşusu ağlarken gülen, kardeşi zulüm bombardıman altındayken mutluluk naraları atanlar bu irfana sahip değildir. Suriye'deki Kürtlerin gözyaşına gülen, acısına sevinenler de bizden değildir. Partimiz şiddetin karşısında, çözümün ve barışın yanındadır. Kürtleri ve Türkleri birbirine kırdırmaya niyet eden anlayış bizim nazarımızda hükmü yoktur. Bilin ki kendi siyasi menfaati için bu milleti bölen, kutuplaştıran, düşmanlaştıran kim varsa o sizden değil, zalim dehaklardan yanadır. Bir yıl önce 19 Mart 2025'te yapılan sivil darbe yalnızca partimize karşı yapılmamıştır. Bu ülkenin barışı ve çok partili demokratik siyasi sistemi hedef alınmıştır. Bu darbeyle Kürtlerin belediye meclislerinde kendi kimlikleriyle temsil edilmelerini suç sayan kent uzlaşısı davaları hala sürmekte, kayyum uygulamaları hala devam etmektedir. Partimiz eşitliğin, adaletin ve çok partili siyasi rekabetin sonuna kadar yanında durmaya devam edecek, Kürtlerin barış umutlarının siyasi pazarlık konusu yapılarak heba edilmesine de asla izin vermeyecektir. Eşitlik içinde onurlu yurttaşlar olarak bu ülkede hep beraber yaşayacağız. Bizim baharımız, bizim nevromuz, nevrozumuz budur. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Nevroz, Biroz ve Özgür Özel CHP Genel Başkanı. Böyle en spas Belê, niha jî axatvanin me Hevserokê Hevserokê Konfederasyona Elewiyên Ewropa Rêzdar Hüseyin Mat vedixwînin ser dikê li çepikên we, bi çepikên we. Pîr min ê Alferatî. Hevserokê Konfederasyona Elewiyên Ewropa Rêzdar Hüseyin Mak. Vayne, brayne, zima kulê pêya xêra me, çima li ma sara me. Newroz piroz be, Newrozo ma xêr bo. Avrupa ve Türkiye Alevi Hareketi adına hepinize saygılarımızı, sevgilerimizi sunuyoruz. Avrupa'daki akrabalarınızdan, dostlarınızdan, yoldaşlarınızdan kucak dolusu selamlar getirdik. Dayanışma duygularını getirdik. Hepinizi selamlıyoruz. Evet, yıllarca bu topraklarda Aleviler, Kürtler, devrimciler çok zulüm gördü. Çok haksızlıklara maruz kaldık. Sadece Türkiye'de mi? Sınır ülkeler Suriye'de, İran'da, Irak'ta Alevilerin, Kürtlerin kaderi hep aynı oldu. Zulüm oldu, katliam oldu, sürgün oldu, zindanlar oldu. Biz bu tarihi kabul etmiyoruz. Alın yazısını kabul etmiyoruz. Biz artık yaşadığımız topraklarda yönetilen haklar asla olmak istemiyoruz. Yaşadığımız her toprak parçasında Aleviler, Kürtler sadece yönetilenler değil, yönetmeye ortak, üretime ortak ve paylaşıma da ortak olmak istiyoruz. Bunun için Nevroz meydanlarındayız. Evet, bunun için Nevroz meydanlarındayız. Evet, biliyoruz. Bugün yaşadıklarımızın tek suçlusu resmi ideoloji değil. Bizler de suçluyuz. Zamanında bir araya gelebilseydik. Bugün Nevroz'da, meydanlarda Türk, Kürt, Alevi, Sünni bir araya gelmiş olsaydık bu kadar ağır bedelleri ödemeyecektik. Ama bundan sonra hep birlikte bir arada olacağız. Zalime karşı birlikte olacağız. Bakın ne diyorlar son süreçte? Diyorlar ki iç cepheyi güçlendirelim. Evet, iç cepheyi güçlendirmek istiyorsanız bunun yolu demokrasiden geçer. İç cepheyi güçlendirmede samimiyseniz bunun yolu ana dilde eğitim olmak üzere Kürt halkının iradesine saygı duyup demokratik haklarını vermeniz gerekiyor. İç cepheyi güçlendirmek istiyorsanız Alevilerin anayasal haklarını tanımanız gerekiyor. Bakın Avrupa'dan geliyoruz. Avrupa'da da ne büyük savaşlar oldu. 30 yıl, 100 yıl savaşlar oldu. Katolikler, Ortodokslar, Evangelist, Protestanlar arasında ne savaşlar oldu. O sınırlar için milyonlarca insan öldü. Şimdi ne yaptı Avrupa Birliği? Dediler ki barış yapalım. Artık acı çekmeyelim. Artık yoksulluk, sefalet olmasın. Oturdular, barıştılar. Ondan sonra ne yaptılar? İş birliğini, ticaret birliğini sağladılar. Şimdi sınırlarını kaldırdılar. Bakın o sınırlar için milyonlarca insan öldü. O sınırlar için milyonlarca insan hayatını kaybetti. Ama şimdi ne oldu? O sınırlarda herhangi bir kontrole tabi olmadan elinizi kolunuzu sallaya sallaya Fransa'dan Almanya'ya, Almanya'dan İsviçre'ye, İsviçre'den Fransa'ya gidiyorsunuz. Demek ki mesele neymiş? Demokratikleşmeymiş, özgürleşmekmiş, hakların ha- iradesine saygı duyma, duymakmış. O yüzden diyoruz, eğer gerçekten samimiyseniz, gerçekten iyi niyetliyseniz, bunun yolu nereden geçiyor biliyor musunuz? İş cephenin güçlendirilmesi, halkların kardeşliğinin, demokrasinin yolu Ahmet'ten, Dersim'den, Hacı Bektaş'tan geçer. Mazlum halkların haklarının iadesinden geçer. Ancak bu şekilde bu olur. Sevgili canlar, sevgili dostlar. Tarihimiz katliamlar tarihi. Her gün yeni bir katliam anmak zorunda kalıyoruz. Daha geçen yıl 7 Mart gündemimizde değilken şimdi de 7 Mart'ta bir araya geliyoruz. Neden? Çünkü cihatçıların Suriye'de Alevilere yaptığı soykırımdan dolayı artık 7 Mart'ta da bir araya gelmek durumunda kalıyoruz. Anma günlerini yapmak zorunda kalıyoruz. Artık biz 7 Mart'larda bir araya gelmek zorunda değiliz. Artık sadece acılarımızı, sadece anma günlerinde bir araya gelmek zorunda değiliz. Bizler festivallerimizde de, bayramlarımızda da bir araya gelebilmeliyiz. Çünkü bu katliamlar tarihi geleceğimizi tayin etmemeli. Bizler bizler için biçilen bu tarihi, katliamlar tarihini ret ediyoruz. Bu bizim alın yazımız değildir. Kaderimiz değildir. O nedenle de biz direnerek haklarımızı alacağız. Ve buradan bulunan hepinize de bir çağrım olsun. Siz bizi buraya davet ettiniz, meyman ettiniz. Burada sizinle hasbihal ettik, gönüllerimizi birledik, duygularımızı ortaklaştırdık. Ortak vicdan, ortak vicdan, ortak mücadeleyi, ortak aklı ortaklaştırdık, ortak paydada buluşturduk. O nedenle de son sözüm burada bulunan hepinize olsun. Olur da yolunuz, olur da yolunuz 30 Mayıs'ta Köln'e, Almanya'nın Köln şehrine düşerse Almanya Alevi Birlikleri Federasyonumuzun festivalinde sizleri ağırlamak isteriz. Eğer ol- olur da Almanya'nın Frankfurt şehrinde 6 Haziran'da Dersim Festivali var. Sizi Dersim Festivalimize de davet ediyorum. Yine 7 Haziran'da Britanya Alevi Federasyonumuzun festivali var. Sizleri oraya da davet ediyoruz. Eğer yolunuz düşerse 13 Haziran'da Devrimci İşçi Sendikaları DİDİF'in yapacağı festival var. Sizi oradaki festivallerimize de davet ediyoruz. Bundan sonra her yerde, her alanda birlikte olacağız. Direne direne hep birlikte kazanacağız. Artık Aleviler, Kürtler bir arada demokratik hak mücadelesini büyüterek yoluna devam edecek. Biraz önce arkadaşlarımızın dediği gibi biz bir gün mutlaka kazanacağız. Ama hep birlikte kazanacağız. Birlikte kazanacağız. Bu duygularla bu duygularla verdiğiniz mücadele, verdiğiniz onurlu mücadeleden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Ve hep birlikte onursal ba- hep birlikte onurlu barışı hep birlikte inşa edeceğiz. Yaşadığımız her toprak parçasına onurlu barışı götüreceğiz. Bu duygularla Nevroz'umuzu bir kez daha kutluyorum. Hepinizin mücadelesi emeği önünde saygıyla eğiliyorum. Aşk ile, aşk ile, aşk ile. Belê em ji bo Rêzdar Hüseyin Mat ji bo axaftina wî spas dikin. Hevalno ji kerema xwe re tenê sloganên ku ji aliyê komîteya amadekar ve hatine destnîşankirin em bêne gotin. Spas ji bo alîkariyan we, spas. Sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, tertip komitemizin belirlemiş olduğu sloganların dışına çıkmamaya özen gösterelim. Teşekkür ediyoruz. Sevgili yoldaşlar, sevgili İstanbul, şimdi hep birlikte Nevroz ateşini yakma zamanı, yükseltme zamanı diyoruz. Değerli konuklarımız var ateşimizi yakmak üzere. Öncelikle sahneye Zozan Ana'yı, Barış annemiz, Zozan annemizi alıyoruz. HDK eş sözcümüz Meral Danış Beştaş, TJ aktivistimiz Gülten Kışanak, eş genel başkanımız Tülay Hatimoğulları, İmralı Sekreteryası'ndan Çetin Arkaş. Li dor agirê Kawayê Hesinkar, agirê ku ji çakûçê wî derket û şevên tarî di civakê de şikand, roja me ronikir. Ev ne agirek ce her agir e, ev agir agirê azadiyê ye, ev agir agirê berxwedanê ye, ev agir agirê şoreşa Kurdistanê ye. Ji vê qada mezin a Newrozê em dengê xwe bilind dikin, silav ji Bakur re, silav ji Başûr re, silav ji Rojava re, silav ji Rojhilat re, silav ji hemû Kurdên li her derê cîhanê bi hêvî, bi bawerî, bi berxwedana li ser rêya azadiyê dimeşin. Newroz ne tenê cejn e. Newroz serhildan e. Newroz yekîtî ye. Newroz azadî ye. Ev agir gazî me dike. Dibêje rabin bibin yek, dengê xwe bilind bikin. Ji zindanan heta serê çiyan, ji gund û bajarên me heta wan qadan, ji 7 salî heta 70 salî gelê Kurd her dem berxwedan mezin dikir. Silav û rêz ji bo hemû şehîdên azadiyê, silav ji bo hemû jinên azadîxwaz yên ku berxwedanê bihêz kirin. Bila ev agirê Newrozê bibe yekîtiyê, bibe agirê wekheviyê, bibe agirê berxwedanê, bibe agirê yeketiya netewiya Kurd, bibe agirê azadiyê, bibe agirê yekitiya demokratîk. Were gelê min, dengê xwe bilind bike. Bijî Newroz! Bijî Newroz! Bijî Newroz! Dest û zendên xwe badane agirekî sor dadane. Dest û zendên xwe badane agirekî sor dadane. Govenda xwe digerînin roja me hemû Kurdan e. Govenda xwe digerînin roja me hemû Kurdan e. Newroz roja rizgariyê, xewn û rewşa azadiyê. Newroz roja rizgariyê, xewn û rewşa azadiyê. Li çar milên Kurdistanê nîşana serfiraziyê. Li her çar milên cîhanê nîşana serfiraziyê. Newrozê tu xweş Newrozî, tu ji bo me soz û dozî. Li ber bahoz û tofana, stargeha me pîrozî. Newrozê tu xweş Newrozî, tu ji bo me soz û dozî. Agirê te gur û geş e, stargeha me pîrozî. Rêmayê netewî bi hezaran salan heyî. Rêmayê netewî bi hezaran salan heyî. Heta ku yek ji me hebe, tu her taca serê me yî. Heta ku yek ji me hebe, tu her agirê dilê me yî. Çiya bi te sar. Newrozî Berbatî pîr tofana Setara me ya bimbarkî Newroz tu xweş Newrozî Tu govê me soz û dozî Agirit gur û geş e Govend te me gel pîrozî Newrozeke em xweş Newrozî Tu hem peyman hem sozî Agireke het germ û gur e Penagey berz û pîrozî Newroz tu xweş Newrozî Pey ême soz û dozmî Werm û bahoz û demeyne Peyma dawe û pîrozmî. Dest û zendên xwe badane agirekî sor dadane Dest û zendên xwe badane agirekî sor dadane Govenda xwe digerînin roja me hemû Kurdan e Govenda xwe digerînin roja me hemû Kurdan e Newroz roja rizgariyê xewn û rewşa azadiyê Newroz roja rizgariyê xewn û rewşa azadiyê Li çar milê Kurdistanê nîşana serfiraziyê Li her çar milên cîhanê nîşana serfiraziyê Newrozê tu xweş Newrozî tu ji bo me soz û dozî Li ber bahoz û tofana sitageha me yî pîrozî Newrozê tu xweş Newrozî tu ji bo me soz û dozî. Guhar avêtin guhar û bend û benî Pêçan rextê giran girêdan her du kezî Li bejnê badan badan xelî dikazî Senger û çeper çeper bûlan dikolibîn. Zîlan sozda her zîlana li sozdayî Sembayî li sozana tola me hilîdayî Zîlana li botanê tola me hilîdayî Banga jê zindana jin jiyan azadî jin jiyan azadî. Bir pankart. Se, se, se. Değerli arkadaşlar, değerli dostlar, tertip komitemizin belirlemiş olduğu sloganların dışına çıkmamaya özen gösterelim ve yine tertip komitemizin belirlemiş olduğu pankartları taşımamaya özen gösterelim. Teşekkür ediyoruz. Em nahêlin ji were keç û xortên me ne wek meşînê şerê me Rojava sonda me ye û em nahêlin ji were. Geziya li. û Kurd ne me hene divê tehal û pişta me ber. Nav gêncê xwe gêncî deste gêncê xwe din gêncên wek me wek me. Gogo em hene em hene em hene. Ez pişta me ber nedin law. Pişt me bikin em hene law tehal û çî law. Em hene, em hene li ser xet û min xetê ne behsa welatekî dikin qaliya jîn û jiyanê ye. Em hene, em hene li ser xet û min xetê ne behsa welatekî dikin qaliya jîn û jiyanê ye. Can merdin tolê rakin kesî zerên wa em hatin hawar û sed hawar e nexşeya me berxwedan e. Can merdin tolê rakin kesî zerên wa em hatin hawar û sed hawar e nexşeya me berxwedan e. Em hene, em hene li ser xet û bin xetê ne behsa welatekî dikin qaliya jîn û jiyanê ye. Em hene, em hene li ser xet û bin xetê ne behsa welatekî dikin qaliya jîn û jiyanê ye. Serê me ji çiyayan bilindtir e. Em Kurdê merdê bi dozin bi sozin. Di cengê de agirin disojin, ji dil dibêjin ne du taxan. Em ê welatekî ava bikin. Bi berxwedanê canmerdan dîrok nivîsandin. Bila min çi bibin guhên ker. Bibînin çavê ên kor. Bila ji roj ava hilkeve ve denga dengê tilîliya. Hey dayik bi gorî, hey dayik bi gorî. Bang ji we, kevir ji me, mirin ji we, jiyan ji me. Allahu Ekber ji we, berxwedan jiyan e ji me. Tovên bi heq naqelin, bi şewata dilê dayikan hûn ê bibin qirik. Guleyên we sînga mêrxasan nabirin. Jiyana me bibe koçberî, ne carek û ne du sê carî. Heta kokek şîn hebe. Em bernadin welat du carî, hûn ê bibin xwelî, em ê bimînin. Em bernadin welat du carî. Em bernadin welat du carî. Keziyên te heval nivişta ser sînga me ye hala têkoşîn û berxwedana me ye. Keziyên te heval nivişta ser sînga me ye hala têkoşîn û berxwedana me ye. Em jinên Kurdistanê kesiyên me ji bo serhildanê. Em zarokên Kurdistanê kesiya me li ser milanê. Keziyên te heval. Keziyên te heval Rojavayê dilê me ye berxwedana te Sonda têkoşîna me ye Keziyên te heval Rojavayê dilê me ye berxwedana te Sonda têkoşîna me ye Em jinên Kurdistanê keziyên me ji bo serhildanê Em zarokên Kurdistanê keziya me didin ser milanê Keziyên te heval. Keziyên te heval Çirûskên azadiya me ye li çar hêlên welat Agirê Newroza me ye Keziyên te heval Çirûskên azadiya me ye li çar hêlên welat Agirê Newroza me ye Em jinên Kurdistanê keziyên me ji bo serhildanê Em zarokên Kurdistanê keziya me didin ser milanê Keziyên te heval. Cizîre bi Cizîre bilo malê min Cizîre Cizîre bi Cizîre bilo emrê min Cizîre Raste wekatîre bilo malê min Cizîre Cî û meskenê mîre bilo emrê min Cizîre. Zaxo ye bi Zaxo ye bilo malê min Zaxo ye Zaxo ye bi Zaxo ye bilo emrê min Zaxo ye Raste weka ço ye bilo malê min Zaxo ye Meskenê kalo ye bilo emrê min Zaxo ye Cizîre Cizîre bilo malê min Cizîre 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 bilo emrê min Cizîre. Hay nırınay nay, nırınay nay nay, nırınay nay nay, nırınay can, nırınay nay nay, nırınay. Hay nırınay, nırınay, nırınay nay nay, nırınay can, nırınay nay nay, nırınay. Değerli dostlar, alanda kayıp bir çocuk e, çocuk var. İsmi Alış Şirin. E, bulan varsa protokol giriş kapısına getirebilir. Buradaki görevli arkadaşlar ilgilenecekler. Alış Şirin ismi 10 yaşında. Sevgili arkadaşlar, özellikle genç arkadaşlarım, alanda ön tarafta ciddi bir sıkışma var. Lütfen sizden ricamızdır. 2-3 adım arkaya doğru hareket edelim arkadaşlar. Hevalno. 2-3 adım arkaya doğru hareket edelim ve lütfen sahil tarafına doğru, sizlerin sağ tarafına doğru hareket edelim. Sizlerin sağ tarafına doğru, sahil tarafına doğru hareket edelim. Girişlerde görev alan arkadaşlarımız halkımızı sahil tarafına doğru yönlendirelim lütfen. Sevgili dostlar, şimdi sahnemizde çok ama çok değerli, çok kıymetli bir sanatçı dostumuzu ağırlayacağız. Sesiyle, yorumuyla ve tabii ki duruşuyla huzurlarınızda güçlü alkışlarınızla Suavi geliyor. Şarkımızı tamamlamak için Yürüyoruz hala yollarda Şarkımızı tamamlamak için Yürüyoruz hala yollarda Bir gün mutlaka hesap sormak için And içmiş istim yoldaşlara Bir gün mutlaka hesap sormak için And içmiş istim yoldaşlarla Geliyoruz! Geliyoruz! Selam olsun bütün halklara Devrim için tüm şafaklara Selam olsun bütün halklara Devrim için tüm şafaklara Onurlu kavgalarda düşen arkadaşlarla Sevdamıza yol açmak için Onurlu kavgalarda düşen arkadaşlarla Sevdamıza yol açmak için Geliyoruz! Geliyoruz! Yandakiler. Şahidimiz Taksim Meydanı ya da Diyarbakır zindanı. Şahidimiz Taksim Meydanı ya da Diyarbakır zindanı. İçimizden çalınan gencecik fidanları türkü türkü söylemek için. İçimizden çalınan gencecik fidanları türkü türkü söylemek için. Geliyorum, geliyorum. Şarkımızı tamamlamak için Yürüyoruz hala yollarda. Şarkımızı tamamlamak için Yürüyoruz hala yollarda. Bir gün mutlaka hesap sormak için And içmişiz tüm yoldaşlarla. Bir gün mutlaka hesap sormak için And içmişiz tüm yoldaşlarla. Geliyoruz, geliyoruz. Teşekkürler. Siz sevgili dostları, alandaki bütün arkadaşları en küçüğünüzden en büyüğünüze kadar içtenlikle, saygıyla ve bayramınızı yürekten kutlayarak selamlamak istiyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. İçimden çifte bayramı bir bayram bilinciyle, bir bayram güzelliğiyle kutlamak geliyordu. Ancak her ikisinde de çok ciddi burukluklar olduğunu sizlerle paylaşmak isterim. Bugün eldeki verilere göre her 10 çocuktan iki tanesi bir ayakkabı ya da bir elbise alamadan bayrama giriyor TÜİK verilerine göre. Dolayısıyla bir çocuğun gece uykusunu kaçıracak kadar yeni bir esbabı, yeni bir ayakkabısı yoksa başucunda o çocuk için bayram uzak bir hayal olmaktan öteye gitmeyecektir. Onun ötesinde dünyada savaş sürerken, Orta Doğu kana bulanmışken, Gazze'den Filistin'e, Filistin'den Rojava'ya, bütün alanlarda İran dahil çocuklar ve kadınlar öldürülüyorken bir Nevroz kutlaması 3000 yıllık geleneğe rağmen üzerine kan sıçratıldığı için gerçekten büyüsü bozulmuş olarak biraz buruk olarak kutlanacaktır. Bu duygularla siz sevgili dostlara çocukların yatağa aç girmediği, insanların Rojava'da, Kobani'de, İran'da katledilmediği, savaşsız, sömürüsüz bir dünya dileyerek burada bu hava koşullarına rağmen alandaki insanların direncini dikkate aldığımda Nevroz ateşi kadar sıcak yüreklerinize selam yollayarak birkaç selamı da Ahmet üzerinden, Yılmaz üzerinden aramızda olmayan onlarca, yüzlerce, binlerce dostlar üzerinden sizlerle paylaşıyor. Parleşe mezarlığında yaşasaydı mutlaka yanımızda olacağına inandığımız Ahmet Kaya Dost'la yazmış olduğum bir şarkıyı Nevrozunuzu kutlamak için sizlerle paylaşmak istiyorum. Bilmelisin. Ahmet'e selam olsun. Yılmaz Güney Usta'ya selam olsun. Alandaki bütün dostlara selam olsun. Kaldırın ellerinizi şimdi. Alandakiler en arkaya kadar kaldırın ellerinizi lütfen. Bu yol bizim yolumuzdur. Gidip geri dönmemek var. Bu yol bizim yolumuzdur. Gidip geri dönmemek var. Sıra kimde belli olmaz. Geri dönüp görmemek var. Sıra kimde belli olmaz. Geri dönüp görmemek var. Bu bir veda şarkısıdır. Gidenlere selam olsun. Bu bir veda şarkısıdır. Gidenlere selam olsun. Kalanlarla yola devam. Umut bizim ışığımız. Kalanlarla yola devam. Umut bizim ışığımız. Gidip de dönmemek var, gelip de görmemek var. Bu bir veda şarkısıdır, yüzüne el sürmemek var. Gidip de dönmemek var, gelip de görmemek var. Bu bir veda şarkısıdır, yüzüne el sürmemek var. Bilmelisin, bilmelisin, ümitsizlik yok. Bilmelisin, bilmelisin, ümitsizlik yok. Sana hoşça kal diyemem ama şimdi gitme vakti. Yüreğimde çanlar durur, kalbim sökülüyor sanki. Sana hoşça kal diyemem ama şimdi gitme vakti. Yüreğinde hasret biter, umutsuz olma yeter. Gidip de dönmemek var, gelip de görmemek var. Bu bir veda şarkısıdır, yüzüne el sürmemek var. Gidip de dönmemek var, gelip de görmemek var. Bu bir veda şarkısıdır, yüzüne el sürmemek var. Bilmelisin, bilmelisin, ümitsizlik yok. Bilmelisin, bilmelisin, ümitsizlik yok. Sana hoşça kal diyemem ama şimdi gitme vakti. Yüreğimde çanlar vurur, kalbim sökülüyor sanki. Sana hoşça kal diyemem ama şimdi gitme vakti. Yüreğimde çanlar vurur, kalbim sökülüyor sanki. Sana hoşça kal diyemem ama şimdi gitme vakti. Yüreğimde çanlar vurur, kalbim sökülüyor sanki. Sana hoşça kal diyemem ama şimdi gitme vakti. Yüreğimde hasret biter, umutsuz olma yeter. Teşekkürler. Şimdi bu ezgiyi alandaki siz sevgili dostlarla birlikte söyleyeceğiz. Nakarat kısmını siz söyleyeceksiniz ki ülkenin her yerinde sesiniz duyulsun. O volümle rica ediyorum. Daha çok da daha çok da özellikle mağdur olan çocuklar, acılı aileler bu türkünün nakaratıyla ve sizin samimi vokalinizle kendi acılarını bir parça olsun hafifletebilsinler. Hazır olduğunuzu umuyorum. Arka tarafa doğru yağmura rağmen şemsiyeler, flamalar, bayraklar hareketi görebilir miyim? Kendine iyi bak dost, kendine iyi bak. Yan yana geçen geceler unutulup gider mi? Acılar birden biter mi? Bir bebek özleminde seni aramak var ya Bu hep böyle böyle gider mi? Bir bebek özleminde seni aramak var ya Bu hep böyle böyle gider mi? Suya hasret çöllerde beyaz güller biter mi? Dikenleri göğdeler mi? menekşe kokusunda seni aramak var ya Bu hep böyle böyle gider mi? Bir menekşe kokusunda seni aramak var ya Bu hep böyle böyle gider mi? Ahmet duysun kendine Bir daha lütfen. Teşekkürler. İçimdeki fırtına kör kurşunla diner mi? Kavgalar kansız biter mi? Bir mavzer çığlığında seni aramak var ya Bu hep böyle böyle gider mi? Bir mavzer çığlığında seni aramak var ya Bu hep böyle böyle gider mi? Şu kahpe dünya seni bana düşman eder mi? Dostluklar birden biter mi? Bir yolda selamında seni aramak var ya Bu hep böyle böyle gider mi? Bir dostun selamında seni aramak var ya Bu hep böyle böyle gider mi? Lütfen siz Bir kez daha duyabilir miyim lütfen? Son kez yalnız siz. İstanbul duysun. Su akar yatağını bulur. Hazır mıyız? Hepinizden rica ediyorum. Başımda saçlarım kardı, deli rüzgarlarım vardı. Ovalar bana çok dardı, benim meskenim siz. Kalbime benzer taşları, göğe yakındır başları, heybetli öter kuşları, benim meskenim. Şehirler bana bir tuzak, insan sohbetleri yasak. Uzak olun benden uzak, benim meskenim lütfen. Dağlardır dağlar, bütün eller. Yarimi ellere ver, sevdamı dillere ver, ellerimi bana gönderin, benim meskenim siz. Bir gün kadrim bilinirse, ismim ağza alınırsa, yerim soran bulunursa, benim meskenim dört kez. Daha, daha, en çok. Teşekkürler. Sevgili arkadaşlar, sevgili gençler yine bir yönlendirme yapmak zorundayız. Ön taraflarda ciddi bir yığılma var. Sizlerden ricamızdır en az 3-4 adım arkaya doğru gitmenizi isteyeceğiz. 3-4 adım arkaya doğru ve lütfen sahil tarafına doğru, sizlerin sağ tarafına doğru hareket edelim arkadaşlar. Hala yüz binlerce arkadaşımız yolda alanlara akıyoruz. Programımızın sağlıklı geçmesi için lütfen yönlendirmeyi dikkate alalım. Evet. Dört nala gelip uzak Asya'dan. Dört nala gelip uzak Asya'dan. Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan Bu memleket bizim, bu memleket bizim. Bu memleket bizim, bu memleket bizim. Bu memleket bizim Kapansın el kapıları bir daha açılmasın. Kapansın el kapıları bir daha açılmasın. Yok edin insanın insana kulluğunu. Bu davet bizim, bu davet bizim. Bu davet bizim, bu davet bizim. Bu davet bizim. Bilekler kan içinde, dişler kenetli. Bilekler kan içinde, ayaklar çıplak. Ve ipek bir halıya benzeyen toprak. Bu cehennem bizim, bu cennet bizim. Bu cehennem bizim, bu cennet bizim. Bu cehennem bizim. Yaşamak bir ağaç gibi, ağaç gibi tek ve hür. Yaşamak bir ağaç gibi, ağaç gibi tek ve hür. Ve bir orman gibi kardeşçesine. Bu hasret bizim, bu davet bizim. Bu hasret bizim, bu davet bizim. Bu hasret bizim. Bu davet bizim, bu hasret bizim. Bu davet bizim, bu hasret bizim. Bu hasret bizim. Bu davet bizim, bu davet bizim. Değerli dostlar, anonsa destek olmak için benim solum yani sizin sağınıza doğru lütfen böyle yarım metre kadar kayınız. Çünkü diğer tarafta alana girmek isteyen birçok arkadaşımız olayın dışında kalıyor ve alana girmek için zorlanıyor. Ricamdır. Yarım metre kadar sağa doğru adım atarsanız çok mutlu olurum. Beni kırmayın lütfen. Ben sağa diyorum ama siz onu şöyle dönerek sola doğru yürüyebilirsiniz yani. Sağa gitmek rahatsız ediyorsa eğer sizi. Lütfen bir hareket görebilir miyim ön taraf? Birazcık. Biraz da sahneden geriye bir adım. Evet ön tarafta bir hareket gördüm. Beni kırmadığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir parça daha nefes alsın sağ taraf. Sizin solunuz yani. Teşekkürler. Drama Köprüsü'nü Bertolt Brecht'in şu cümlesinden sonra sizlerle paylaşmak istiyorum. Bertolt Brecht diyor ki, bir savaştan geriye 3 tane ordu kalır. Bunlardan ilki ölüler ordusu. İkincisi acılarla bulanmış yürekleri yanan insanların ordusu. Üçüncüsü ise hırsızların ordusu kalır diyor. Bu anlamda her barış savaşlardan 1000 kere daha tesis etmesi zor. Ancak uğruna mücadele etmeye değer bir kavram olarak karşımızda durmaktadır. Bu yanıyla barıştan yana olanları kardeşçe, eşit koşullarda, insanca, özgürce yaşamak isteyenleri filamalarını kaldırarak bana destek vermelerini rica ediyorum. Bir 10 saniye kadar görebilir miyim ellerinizi, filamaları? Yüreği barıştan yana olanlar, Nevroz ateşiyle yananlar, en arka tarafa kadar rica ediyorum. Kaldırın ellerinizi ve içinizden 20'ye kadar sayın lütfen. Rojava'daki katliama kadınların kellelerini keserek, başlarını keserek, onları saçlarından tutarak, onlara en aşağılık davranışlarıyla infaz etmeye çalışanlar, bunları topluma teşhir ederek insanlık dışı bu vahşeti bir iş yaptıklarını sanarak sunmaya çalışan insanlar bugün cezaevlerinde güvenlik tedbirleri kırılarak sokağa salıverilmek istenmektedir. Bunların hepsi yarın yeniden silahlanarak, kimi DAEŞ olarak, kimi IŞİD olarak karşımıza çıkacak ve halkların barış içinde bir hayat kurmasını sabote etmeye çalışacaklardır. Bu yanıyla az önce yaptığınız eylemi gerçekten kardeşlikten yana, barıştan yana, savaşsız, sömürüsüz bir dünyadan yana ve başta Kobane ve Rojava olmak üzere oradaki insanlık koridorlarının açılarak yardım bekleyen insanların çığlığını, imdat sesini, dayanışma çağrısını duymak adına kaldırılmayı talep ediyoruz. Şimdi yükseltin ellerinizi, yükseltin biraz daha. Dostluk için, kardeşlik için, dayanışma için yükseltin. Drama köprüsü Hasan dardır geçilmez bre Hasan dardır geçilmez. Soğuktur suları Hasan bir tas içilmez. Soğuktur suları Hasan bir tas içilmez. Anadan geçilir Hasan, yardan geçilmez bre Hasan, yardan geçilmez. At martini depreli Hasan, dağlar inlesin. Drama mahpusunda hey dost, Selocan dinlesin. Atma retini devreli Hasan Dağlar inlesin. Rama mahpusunda hey dost Figen can dinlesin. Mezar taşlarını Hasan Koyun mu sandın bre Hasan? Koyun mu sandın? Adam öldürmeyi Hasan Oyun mu sandın? Adam öldürmeyi Hasan Oyun mu sandın? Drama mahpusun Hasan Evin mi sandın bre Hasan? Evin mi sandın? Atma retini devreli Hasan Dağlar inlesin. Drama mahpusunda hey dost Bekir Kaya dinlesin. Atma retini devreli Hasan Dağlar inlesin. Drama mahpusunda hey dost Kavala dinlesin. Atma retini devreli Hasan Dağlar inlesin. Drama mahpusunda hey dost. Dostlar Canlar Dostlar dinlesin. Benden sonra programın devam edeceğini bilerek alandaki siz değerli dostların çok daha fazla bu koşullarda yorulmasını istemediğim içindir ki bir son şarkıyla siz sevgili dostları saygıyla selamlayarak henüz yaşanmamış en onurlu, en keyifli, en coşkulu Nevrozları yaşamak ümidiyle bu Nevroz'un umudumuz olan o Nevrozlara bir vesile olmasını yürekten diliyor ve Nevrozunuzu bu vesileyle içtenlikle kutluyorum ben ve arkadaşlarım. Sizleri saygıyla barıştan yana savaşlara hayır diyerek onursuz her savaşın, emperyalist her işgalin karşısında olacağımızın altını çizerek bir kez daha saygıyla selamlıyorum. Değerli dostlar, bana yollanan bir kasette bir dostumun incecik sesi vardı yalnızca. Bir arkadaş onu bana ulaştırdığında şu notla ulaştırmıştı. Siz bunu Suavi'ye verin, o gereğini yapacaktır notu vardı altında. Dinledim, Selahattin'in sesiydi. Çırılçıplak bir sesti. O ses, o ses aynen şöyle başlamıştı. Bugün hala kulağımda taşıdığıma inanın. Dinleyin lütfen. Gök gri bulut yalancı kandırıp düşürse derde. Bil ki güneş var güzelim her zaman olduğu o yerde. Korkma bağır olmadı Hızır'ı çağır. Böyle bir şey. Suavi gereğini yaptı. İşte böyle. Hepinize selam olsun. Haydi beraber alandakiler. Gök gri bulut yalancı kandırıp düşürse derde. Bil ki güneş var güzelim her zaman olduğu o yerde. Gök gri bulut yalancı kandırıp düşürse derde. Bil ki güneş var güzelim her zaman olduğu o yerde. Silivri duysun. Korkma bağır olmadı Hızır'ı çağır. Hızır senin kalbindedir sen Hızırsın be güzelim. Yalnız siz. Hızır senin kalbindedir, sen Hızırsın. Bütün elleri görebilir miyim? Hepinize teşekkür ediyorum. Dur da suya bak istersen istersen kör aynalara. Sende Hızır var güzelim vur kendini mor dağlara. Dur da suya bak istersen istersen kör aynalara. Sende Hızır var güzelim vur kendini mor dağlara. Beraber korkma bağır olmadı Hızır'ı çağır. Hızır senin kalbindedir sen Hızırsın be güzelim. Yalnız siz Hızır senin kalbindedir sen Hızırsın. Yalnız siz Yoruldunuz mu? Korkma bağır olmadı Hızır'ı çağır Hızır senin kalbindedir Sen Hızırsın be güzelim Korkma bağır olmadı Hızır'ı çağır Hızır senin kalbindedir Sen Hızırsın be güzelim Korkma Sevgili Suaviye, bu muhteşem konserinden dolayı çok çok teşekkür ediyoruz. İyi ki var, iyi ki bizimle. Emeğine sağlık, sesine, yüreğine sağlık diyoruz. Belê gelê me lê hêja şahiya we bi coşek mezin berdewam e lê pêşiya sehnê pêşiya dikê ji kerema xwe re 10 gav herî hindik 10 gav paş veherin çunkî we zaf tengasî çekiriye vî aliyê pîşî de ji ber wî gerek be hîn 10 gav paş veherin sê hev zarokê me li wendayî hene yek navê wî Toprak Akın Iğdır yek Asmîn yê jî Güney Bulut ji kerema xwe re wan zarokê me yê dîtî bînin ber deriyê protokolê dene hevalê me ni peywerdar. Cîhanê nîşana serfiraziyê. Newrozê tu xweş Newrozê, tu ji bo me soz û dozî. Li ber bahoz û tofana, stargeha me yî pîrozî. Newrozê tu xweş Newrozê, tu ji bo me soz û dozî. Agirê te gûr û geş e, stargeha me yî. Belê gelê Stenbolê. Em niha hatine dema herî dîrokî armanca Newroza 2026an. Armanca me çi ye? Armanca me azadî ye. Armanca me yekîtiya demokratîk e. Belê niha jî em ji qadê dixwazin bêdengî, bêdengî dixwazin ji qadê, ji kerema xwe re. Niha azadiya Serokê Gelê Kurd Birêz Abdullah Öcalan e wextê me. Anha ji bo axaftina peyamê ji Tevgerên Jinên Azad Aktivîst Xecê Şahîn, ji Asrın Hukuk Bürosu Parêzer Rêzan Sarıca. Hevalno, coşkumuz, alkışlarımız, zılgıtlarımız hiç dinmesin, hiç susmasın. Şimdi programımızın en değerli, en kıymetli anına geldik Hevalno. Bizlere, hepimize bu alana Kürt Halk Önderi, Halkların Önderi Sayın Abdullah Öcalan'dan gelen Nevroz mesajı okunacak. Önderliğimizin mesajını avukatları olan avukat Rezan Sarıca ve TC aktivistimiz Hece Şahin arkadaşlarımız okuyacak güçlü alkışlarımızla. Hemû gelê me Kurdistanê û li hemû parça di va roja Newroza dawiyê de em li ser va rastiya bi we re ne. Hûn me belkî meraq dikin, hûn gelek Newrozê me pîroz dikin. Ez jî yek bi yek Newrozê we geh pîroz dikim. Karim bibim yanî karê me baş dimeşiye. Heta na soza me dayî ji bo hemû Newroza soza me dayî mezin meşiye. Niha jî ez karim li ser vê Newrozê li hember biqas şehîda sozê bidim kî ê mezin ji vê şinde jê bimeşe. Ez bawer dikim em ê di serkeftinê de jî van Newrozna bi hev re pîroz bikin û Newroza gelê me pîroz dikim, selam dikim, serkeftinê mezin dixwazim. Şahî û şadî bi pîrozî bihadozî benga welatî Şêrîn makî tev ronakî roja hilatî Şêrîn makî tev ronakî roja hilatî Newrozarî Newrozarî Mezhebî yên ku 300 sal in li welatê Ewropa devam kirin bi peymana Westfalyaya ku sala 1648an hatibin çareserkirin jî berdewamiya xeta îro ya van pevçûnan li Rojhilata Navîn ji bo gelên me bûye sedema trajediyên kûr. Lê belê îro derfeta me heye ku çand û bawerî careke din bikaribin bi hev re bijîn. Di destê me de ye ku em jîngeha şer û kaosê ya ku li Rojhilata Navîn tê afirandin veguherînin baxçeya azadiyê ji bo hemû gelan. Em dikarin trajediyên ku li ser me tên ferzkirin berovajî bikin û ji bo gelan jîngeha azadiyê biafirînin. Niha rûpelên veşartî yên dîrokê derdikevin holê. Îhtîmala aşitiyê di navbera gelan de û avakirina neteweya demokratîk zêde dibe. Her ku kevneşopiyên dewletê yên Sûnî û Şiî û kevneşopiyên netewperestî tên derbaskirin, derfeta jiyana azad a di navbera gelan de xurttir dibe. Îro rûpelek nû vebûye. Rê ji bo gelên vê herêmê hatiye vekirin ku bi hev re bi awayekî azad bijîn. Pêvajoya ku me di 27 Sibata 2025an de da destpêkirin, armanc dike ku bingehên yekîtiyeke li gorî ruhê Newrozê vejînin. Ji bo vê yekê divê em bawer bikin ku çand û bawerî dikare bi hev re bijî. Em dikarin ji îdeolojiyên teng ên netewperest derbas bibin û li ser bingeha entegrasyona demokratîk bibin yek û bi hev re hebûna xwe ava bikin. Divê em vê hişmendiyê derxin holê ku em dikarin wekî di dîroka me de jî çêbûye, îro jî li hember her cure şer, xizanî û hovîtiyê bi ser bikevin. Newroza 2026an bi hemû geşbûna xwe nûjehkirina vê dîrokê ye. Dîrok niha derdikeve holê û digihêje fersendekî mezin ji bo hişmendiya li ser bingeha nasnameya çandî ya rastîn. Wate û hêza Newrozê wekî niha derdikeve ser dîrokê. Newrozên îsal û yên salên pêş xwedî girîngiyeke dîrokî ya bi vê awayî ye. Newroza 2026an ji ruhên ji nû ve zindî dibe, di kêliya niha de bi gaveke mezin ber bi demokratîkbûn û entegrasyona demokratîk ve nûjen rengê xwe Newrozê werdigre. Cejna Newrozê wekî di dîrokê de ji nû ve zindî dibe, bandora xwe li dilê Rojhilata Navîn piştrast dike û careke din weke sembola yekbûna demokratîk li seranserê herêmê rola xwe dilîze. Nûhabûneke girîng diqewime û ew ê berdewam bike. Newroz heta niha bi nirxên sembolîk dihate pîrozkirin. Niha Newroz ne xewneke yan jî utopyayekê temsîl dike. Ew jiyaneke civakî ya pêkhatî û pêşketî temsîl dike. Newroz ew roj e ku em xwe hem ji hêla wateyî û hem jî ji hêla fîzîkî ve nas bikin. Em xwe di Newrozê de ji hemû têkilî û wateyên nebez ên ku bi berdewamî me aciz dikin paqij bikin û em jiyanê. Bi şêwazekî têkiliyê jêhatî, bi kûrahiya wateyê, bi exlaqekî nû ya azadiyê û bi têgihiştandinekî estetîk a nû himbêz bikin. Em felsefeya Jin, Jiyan, Azadî di nava hemû têkiliyên xwe de bikin pratîkê û jiyana azad bi dest bixin. Em fêm bikin ku Newroz êdî ne hêvî, xewn an jî ew kêliya sepandinê ya pratîkî ye. Werin em bi hişmendiyekî jêhatî û kurayekî temam a wateyê bersivê bidin vê kêva vê kêliya sepandina pratîkî. Bi boneya cejna Newrozê di destê me de ye ku em vê salê veguherîne salekî azadiya rasteqîn ji bo hemû gelên Rojhilata Navîn û kevneşopiya dostaniyê û hevgirtinê di navbera gelan de ava bike. Em dikarin bi dawîanîna dabeşbûnên etnîkî û olî, mezhebî û pevçûnên birakujiyê û bi misogerkirina yekîtiya hemû çand û baweriyên olî li ser bingeha azadî û biratiyê vê yekê pêk bînin. Li hember hişmendiya mezin a civakî û ekolojîk a ku ji aliyê modernîteya kapîtalîst ve hatiye afirandin, me girêdayî ruhê azadiya Newrozê çareseriyeke modernîteya demokratîk li ser bingeha siyaseta demokratîk, prensîbê ekolojîk û azadiya jinan pêş xist. Em rê nadin ku Rojhilata Navîn ku çandê diafirîne ji aliyê hêzên hegemonîk ve bibe qada şer. Wekî di dîrokê de çêbû, em dikarin îro jî bi hev re astengiyên li pêşiya vê çanda mezin ku bikare xwe bi awayekî azad îfade bike û li ser bingeha nasnameyên xwe yên rastîn entegre bibe derbas bikin. Dema ku em nexweşiyên netewperestî û mezhebî li dû xwe bihêlin û çanda dîrokî ya hevgirtinê ya hezar salan di navbera gelên xwe de xurt bikin, tu astengiyeke namîne ku em nikaribin derbas bikin. Mimkun e ku mirov bi ruhê yekîtiyê siyaseta demokratîk diyar bike. Eger em bixwazin têkoşîna hezar salan bindestan tacîdar bikin, cihê vê yekê Rojhilata Navîn li Rojava jî ne di hawirdora çandiyê kapîtalîst de ye, cihê wê hawirdora azad a Rojhilata Navîn e. Em dikarin entegrasyona demokratîk li van axan li ser bingeha hevdîtineke rasteqîn û mirovahî, yekîtî, hevgirtin û dostaniyeke nû nûjen bikin. Ez cejna Remezanê li gelê me pîroz dikim û hêvî dikim ku ruhê cejnê aşîtî û yekîtiyê geş bike. Newroza 2026 an cara yekem e ku ji aliyê gelên me ve bi ruhê entegrasyona demokratîk, aştî û yekîtiyê tê pîrozkirin. Ez bi hemû hêza xwe piştgiriyê didim vê ruh û îradeyê û hêvî dikim ku Newroza îsal ku bi rastî jî heq dike ku wekî roja nû were pîrozkirin di salên pêş de bibe vesîleya meşa bi heybet. Ez hemû gelên me re aştiyê dixwazim, ez we hemûya bi hezkirin silav dikim. Abdullah Öcalan, Girtîgeha Îmraliyê 21 Adara 2026 an. Newroz destanı Orta Doğu halklarının diriliş, direniş ve bahar bayramı olarak binlerce yıl kutlanmıştır. Nevroz halklarımızın direniş ve diriliş ruhunu canlandırmıştır. Nevroz'daki semboller, kişilikler bu coğrafyanın ruhunu yansıtır. Dehak, devletli uygarlık sisteminin timsalidir. Her gün iki gencin beynini yiyen omuzlarındaki yılanlar, Asur devletinin vahşetinin, devrimci Kava ise zulme karşı direnişin cisimleşmiş halidir. Orta Doğu'da 1000 yıldır sürdürülen din, mezhep ve kültür savaşları halkların birlikte yaşama kültürüne vurulan en büyük darbedir. Her kimlik, her inanç kendi kabuğuna çekilerek ve ötekini düşmanlaştırarak var olmaya çalıştıkça halklarımızın arasındaki uçurum derinleşmektedir. Ortak değerlerimiz, ortak kültürümüz yok sayılmakta. Farklılıklarımız savaş nedeni haline getirilmektedir. Güncelde bölgede köhnemiş politikaların sürdürülmesinde ısrar edilmesi felaketi beraberinde getirmiştir. Orta Doğu özelinde yaşanan bastırma, yok sayma, düşmanlaştırma politikalarının yarattığı ayrılıklar ne yazık ki bugün emperyal müdahalelere de bahane oluşturmaktadır. Avrupa ülkelerinin 300 yıl süren din mezhep savaşları 1648'de Westfalya Anlaşması'yla aşılırken Orta Doğu'da bu çatışmaların günümüze kadar gelmesi halklarımıza derin trajediler yaşatmıştır. Bugün ise kültürlerin ve inançların yeniden bir arada yaşamalarını sağlama imkanı kavuşmuş durumdayız. Orta Doğu'da yaratılmak istenen savaş ve kaos ortamını halkların baharına çevirmek elimizdedir. Bize yaşatılmak istenen trajedileri tersine çevirip halkların özgürlük ortamı haline getirebiliriz. Şimdi tarihin gizlenen sayfaları açılmakta. Halklar arası barışın, demokratik uluslaşmanın imkanı artmaktadır. Sünni, Şia devlet gelenekleri, milliyetçi gelenekler aşıldıkça halklar arası özgür birliktelik de imkan dahiline girmektedir. Bugün artık yeni bir sayfa açılmıştır. Bu coğrafyadaki halkların özgürce bir arada yaşamasının yolu aralanmıştır. 27 Şubat 2025 tarihinde başlattığımız süreç Nevruz'un ruhuna uygun bir birlikteliğin temellerini yeniden diriltmek içindir. Bunun için kültürlerin, inançların bir arada yaşayabileceğine dar milliyetçi anlayışları aşıp demokratik entegrasyon temelinde birleşebileceğimize ve birlikte var olabileceğimize inanmamız gerekir. Tarihimizde olduğu gibi günümüzde de her türlü savaş dayatmalarını, yoksulluğu ve barbarlığı geriletebileceğimizi bilince çıkarmamız gerekir. 2026 Nevruz'u bu tarihin bütün haşmetiyle güncellenmesidir. Tarih şimdileşiyor, gerçek kültürlülük temelinde bilinç bulmaya doğru büyük bir imkana ulaşıyor. Nevruz'un anlamı ve gücü şimdi olarak tarih sahnesine çıkmaktadır. Bu yılın ve önümüzdeki yılların Nevrozlarının böyle bir tarihsel anlamı vardır. 2026 Nevroz'u kendi kökleri üzerinden dirilmekte, demokratikleşme, demokratik entegrasyon yolunda büyük bir hamleyle şimdileşmekte, nevrozlaşmaktadır. Nevroz tarihte olduğu gibi Orta Doğu merkezinde ağırlığını ortaya koyarak adeta yeniden dirilişe geçmekte, demokratik entegrasyon olarak. tekrar bütün bölgede rolünü oynamaktadır. Böyle büyük bir şimdileşme yaşanıyor ve yaşanmaya devam edecektir. Şimdiye kadar Nevroz sembolik değerlerle kutlanmaktaydı. Artık Nevroz bir hayali, bir ütopyayı değil, gerçekleşen, gelişen bir komünal yaşamı temsil etmektedir. Kendimizi hem anlam hem fizik olarak gerçekleştireceğimiz gündür Nevroz. Nevroz'da bir türlü yakamızı bırakmayan her çeşit yetersiz ilişkilerden, yetersiz anlamlardan kendimizi arındıralım. Ve yetkin bir ilişki tarzıyla, yetkin bir anlam derinliğiyle yeni bir özgürlük ahlakı ve yeni bir estetik anlayışla yaşama yüklenelim. Jin, Jiyan, Azadi felsefesini bütün ilişkilerimizde pratikleştirip özgür yaşama kavuşalım. Artık Nevroz'un bir umut, hayal veya teori değil bir pratikleşme anı olduğunun bilincine varalım. Bu pratikleşme anına yetkin bir bilinçle, yetkin bir anlam derinliğiyle karşılık verelim. Nevroz vesilesiyle bu yılı tüm Orta Doğu halkları için gerçek bir özgürlük yılına çevirmek, halkların dostluk ve dayanışma geleneğini egemen kılmak bizim elimizdedir. Etnik ve dini mezhebi temeldeki parçalanmaya, kardeş kavgasına son vermekle ve bütün kültürlerin, dini, mezhebi inançların özgürlük ve kardeşlik temelinde birliğini sağlamakla ulaşılabilir. Kapitalist modernitenin yarattığı büyük toplumsal ve ekolojik çöküşe karşı demokratik modernitenin demokratik siyaset, ekolojik ve kadın özgürlükçü çözümünü Nevroz'un özgürlük ruhuna bağlı olarak geliştirdik. Kültür yaratan bir bölge olan Orta Doğu'nun hegemonik güçlerin elinde bir savaş alanına dönüştürülmesine fırsat vermeyelim. Tarihte olduğu gibi günümüzde de bu büyük kültürün kendini özgürce ve gerçek kimlikleri temelinde ifade etmelerinin, bütünleşmelerinin önündeki engelleri birlikte aşabiliriz. Milliyetçilik ve mezhepçilik hastalığını geride bırakıp halklarımızın binlerce yıllık tarihsel dayanışma kültürünü esas aldığımızda aşamayacağımız engel yoktur. Böyle bir birliktelik ruhuyla demokratik siyaseti armağan etmek de imkan dahilindedir. Ezilenlerin binlerce yıllık mücadelesini taçlandırmak istiyorsak bunun mekanı doğuda da batıda da kapitalist kültür ortamında değil, Orta Doğu'nun gerçek özgürlük ortamında bulunabilir. Demokratik entegrasyonu bu topraklarda gerçek bir buluşma ve yeni bir insanlık, kardeşlik, dayanışma, dostluk temelinde gerçekleştirerek güncelleştirebiliriz. Halklarımızın Ramazan bayramını kutluyor, bayramın barışa ve kardeşliğe vesile olmasını diliyorum. 2026 Nevruz'u ilk defa halklarımızın, halkımızın gerçekleşen demokratik entegrasyon, barış ve kardeşlik ruhuyla kutlanmaktadır. Bu ruha, iradeye tüm gücümle katılıyor. Bu yıl gerçek anlamıyla yeni gün olarak kutlanmaya değer hale gelen Nevruz'un önümüzdeki yılların görkemli yürüyüşüne vesile olmasını diliyor. Tüm halklarımıza barış diliyorum. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Abdullah Öcalan. İmralı Cezaevi 21 Mart 2026. Nevroza aşitî û entegrasyona demokratîk li Rêberê Gelê Kurd Birêz Abdullah Öcalan pîroz dike. Newroz pîroz be! Pîroz be! Belê, niha em bang dikin kesekî ku bi dil, bi can, bi ked li vê rêyê meşiya, demek nêz da gihişte azadiya xwe ya fizîkî. Lê hê jî ji bo azadiya gelê xwe, ji bo azadiya rêhevalên xwe têkoşîna xwe didomîne. Ji gel re silav û hezkirinê û bêhna girava Îmraliyê tîne, bi coşek mezin, bi çepik û tilîliyên we ji Sekreteryaya Îmraliyê rêhevalê Serokê Gelê Kurd, Serokê Gelên Birêz Abdullah Öcalan bi rêz û hurmet, bi coşek mezin, bi çepik û tilîliyên we Çetîn Arkaş vedixwîne li ser dike. Pîrozî bihadozî benga welatî Şêrîn makî tev ronakî roja hilatî Şêrîn makî tev ronakî roja hilatî Newrozarî Newrozarî. Merhaba İstanbul. Merhaba yerinden yurdundan edilerek zorla göçertilen ekmek kapısı diye ta buralara kadar gelmek zorunda olanların şehri. Merhaba. Merhaba Türkiye halklarının şehri. Merhaba haramilerin saltanatını yıkma kararlılığını bir an için unutmayan güzel İstanbul. Üniversite yıllarım, gençlik mücadelem, yitirdiğim en güzel yoldaşlarımla tanıştığım ve bugün onlarla bu meydanda yeniden buluştuğum kavgamızın şehri, güzel İstanbul. Merhaba. Hoş geldiniz analar, babalar, kız kardeşlerim, yoldaşlarım. Hoş geldiniz. Diğer halklardan değerli dostlarım, yoldaşlarım, mücadele arkadaşlarım ve Önder Apo'nun değerli takipçileri hepiniz hoş geldiniz. Sizleri Önder Apo adına, hapislerde direnen yoldaşlarım adına sevgiyle selamlıyor ve Nevruz bayramınızı kutluyorum. Nevruz ave piroz be. Hûn hemû xêr hatine ser seran ser çawan hatine. Değerli halklarımız, Orta Doğu yangın yeri. Her gün bu yangının daha da büyüdüğüne, yeni coğrafyalara sıçradığına tanıklık ediyoruz. Gözümüzü kapatamayız. Bizi ilgilendirmiyor diyemeyiz. Hayır, bu yangın tam da bizleri ilgilendiriyor. Coğrafyamızın halklarını çok yakından ilgilendiriyor. Yüzyıllık statiko yerle yeksan olmak üzere. Peki ne yapacağız? Hiçbir şey olmamış gibi izlemeye devam edip bu yangın kapımıza dayanana kadar görmezden mi geleceğiz? Kendi iç sorunlarını çözememiş, kendi içinde bolca ötekiler yaratmış ülkeler bu süreçleri çok daha derinden hissediyor, yaşıyor, görüyoruz. İşte Irak, işte Suriye, işte İran. Tek başına dış müdahaleleri eleştirerek sorunlara çare üretemeyiz. Kendi içinde yangını söndüremeyenler, dış müdahalelerin etkisiyle kendi yangınlarının harlandığına tanıklık ettiler. Bazen şartlar, koşullar bu ülkelerin kendi iç sorunlarını görünmez kılmasını sağlayabilir. Ama bu ila nihaya sürdürülemez. Bir yerde. çözülmemiş bir sorun varsa o zamanın bir kesitinde ve bir şekilde mutlaka patlak verecektir. Komşularda yaşananlara baktığımızda bunu göremiyor muyuz? Daha ne kadar üç maymunu oynamaya devam edeceğiz? Palyatif ve günü kurtaran politikalarla varılabilecek güvenli bir gelecek yoktur. Önder Apo tam da böylesi büyük bir yangının ortasında sadece Kürt halkı adına değil, Orta Doğu halkları adına büyük bir sorumluluk alarak barış ve demokratik çözüm iradesini ortaya koydu. Halklarımızı birbirine kırdırtacak olan ve önümüzdeki yüzyılı büyük boğazlaşmaya döndürmeyi amaçlayan savaş konseptine karşı halkların barışını ve gerçek baharını amaçlayan çözüm perspektifini geliştirdi. Bu çok büyük bir cesaret isterdi. Ancak en amansız ve eşitsiz şartlarda onur ve varlık savaşına cesaret edenler böylesi bir barışa cesaret edebilirdi. Barış elini uzatanlara, o eli tutma iradesi gösterenlere selam olsun. Buradan halklar adına sonsuz şükranlarımızı iletiyoruz. Artık bu kısır döngü sona ermelidir. Böylesi tarihi dönemlerde zaman hem kırılgandır hem de çok kritiktir. Yapılması gerekenlerin etrafında dolanıp hiçbir şey yapmamak çare üretmez. Aksine kaygıları çoğaltır, sorunları derinleştirir. Gittiğimiz her yerde bize soruyorlar, devlet niye adım atmıyor? Biz de bize iletilen bu soru ve kaygıları bu meydandan muhataplarına iletiyoruz. Daha ne bekliyorsunuz? Ne zaman harekete geçeceksiniz? Bu halkın haklı kaygılarını nereye kadar görmezden geleceksiniz? Biliyoruz, devletin mutfağında her daim bir şeyler pişer. O mutfak boş kalmaz. Pişen her neyse halklar bunun kokusunu duyar, hisseder. Barış ve demokrasi pişerse bu da hissedilir. Savaş ve oyalama pişiriliyorsa halkın en engin öngörü ve sağduyusu bunu görüp hissetmekte de zorlanmaz. Bizler artık barışın, huzurun, demokrasinin kokusunu duymak istiyoruz. Bu konuda cesaret ve sahicilik istiyoruz. Oyalamaya, top çevirmeye artık bir son verelim. Tartışmasız bir şekilde ilk samimiyet sınavının İmralı'da gerçekleşmesi gerektiğini bir daha hatırlatıyoruz. Bir halkın önderine yaklaşım en büyük samimiyet sınavıdır. Artık İmralı'nın kapıları açılmalıdır. Önder Apo'nun statüsü özgür bir insan ve baş müzakereci olarak netleştirilmelidir. Orta Doğu'daki bu büyük yangından etkilenmemek ve bu yangını sürdürmek için yapılması gereken en rasyonel adım budur. Ne kadar görmezden gelinse de perde arkasında herkes hakikatin farkındadır. Önder Apo artık statüsüz olamayacağı kesinleşmiş 60 milyon nüfusa sahip Kürt halkının tartışmasız önderidir. Her parçada her parçadaki Kürtleri tehdit olarak görmekten vazgeçin. Onlara dostluk ve kardeşlik elinizi uzatın. Rojava liderliği başka başkentlere gidebildiği rahatlıkla Ankara'ya, Amed'e ve İmralı'ya gelebilmelidir. Bu Türkiye'nin geleceği için bir tehdit değil, aksine bir sigortadır. Öngörülü ve cesur liderlik bunu gerektirir. İşte şimdi de Rojhilat ve oradaki Kürtlerin statüsü konuşuluyor. Herkes bir şeyler söylüyor. Peki biz buradan 25-30 milyonluk Kürt nüfusunu kendi içinde barındıran Türk devlet yetkililerine soruyoruz. Kürt kazanımları nerede olursa olsun tehdit gören klasik politikanın dışında bir söyleminiz var mı? Mesela bütün dünyanın konuşmaya başladığı Doğu Kürdistan'ın en güçlü siyasal ve askeri yapılanması olan PEJAK liderliğini şimdiden Ankara'ya, Amed'e, İmralı'ya davet etmeyi düşünüyor musunuz? Bu konuda batılı başkentler kadar en azından rasyonel bir politika üretmeye hazır mısınız? Rasyonelitenin dışında son 100 yılı sorunlu olsa da 1000 yıllık kardeşlik hukuku bunu gerektirmez mi? Artık bütüncül bir Kürt politikası oluşturmanın zamanı gelmedi mi? Örtük ve çözümsüzlüğü devam ettiren politikaya hızla son vermenin zamanıdır. Milliyetçi kuşatmalarla halkları birbirine kırdırtacak yangına kimse odun taşımamalıdır. Barış döneminin zihniyetini hep birlikte yaratalım. Bunun üslubunu geliştirelim. İncitici, tahrik edici, yok sayıcı dilden uzaklaşalım. Bu baharı halklarımızın gerçek manada birbirinin öz varlığına saygı duyarak buluştuğu gerçek bir bahara dönüştürelim. Artık barış zamanı. Savaşırken cesur olduğumuz kadar barışırken de cesur olma zamanı. Bu meydan geri döndürülmez bir şekilde varlığını sahiplenmiş, onurluca ve özgürce yaşamaya kararlı Kürt halk iradesini yaratan, yansıtan en güzel, en kalabalık meydanlardan biri. Kürdistan'ın dört bir yanı böyle bir iradeyi en güçlü şekilde haykırdı, haykırıyor. Kürtlük varlığıyla ve ana yurduyla artık kesinleşmiş bir hakikattir. Geri döndürülemez. Kürtler artık serbilinttir. Her yerde serbilinttir. Kendi ana yurtlarında da, metropollerde de, diasporada da serbilinttir. Selam olsun serbilint Kürt halkına. Ve artık kader tayin edici politik bir güçtür Kürt halkı. Türkiye'de de Orta Doğu'da da söz kurmak isteyenler bu hakikati görmezden gelemezler. Yaşananlar ve yaşanacak olanlar bunun en büyük ispatıdır. Kürt halkını bu düzeye getiren Önder Apo'ya, şehitlerimize ve Önder Apo'nun değerli öğrencilerine, dostlarına, fedakar halkımıza bu vesileyle minnetlerimizi sunuyoruz. Orta Doğu karanlığında bir güneş gibi açtınız. Orta Doğu Rönesansı kesinlikle Kürdistan'dan yükselecektir. Kadın özgürlüğüyle, Jin Jiyan Azadi felsefesiyle, halkların öz varlığına duyulan derin saygıyla bütün kirli asapları alt üst edecek kapasiteye sahiptir. Orta Doğu'nun tüm inanç ve halk topluluklarına sesleniyoruz. Bu eli tutun. Bu fikir etrafında bir araya gelin. Hep birlikte gerçek manada biz olabiliriz. Bir ağaç gibi tek ve hür, bir orman gibi kardeşçe yaşamayı başarabiliriz. Bu duygularla hepinizin, tüm halklarımızın Nevruz Bayramı'nı kutluyoruz. Nevruz en çok sizlere yakışıyor. Nevruz en çok direnenlere, mücadele edenlere yaklaşıyor, yakışıyor. Siz çok yaşayın, özgür yaşayın, kardeşçe yaşayın. Nevruz ava piroz be, başaracağız, hep birlikte başaracağız. Sersera serçava. Şahi û şadî Roja azadî Şahî û şadî Bi pîrozî bihadozî benga welatî Şêrîn makî tewronakî roja hilatî Belê em ji bo axaftina rêzdar Çetin Arkaş spas dikin û çepikên we rê dikin. Sevgili arkadaşlar, sevgili yoldaşlarım, yine bir yönlendirme yapmaya ihtiyacımız var. Alan oldukça kalabalık ve hala akış var. Sizden ricamızdır arkadaşlar. Özellikle ön taraf, genç arkadaşlarım, alanda kadın arkadaşlarımız var, çocuklar var, anneler var. Lütfen sizden ricamızdır. 2-3 adım geriye doğru gidelim ve sahil tarafına doğru, sizlerin sağ tarafına doğru yönelelim arkadaşlar. Çok rica ediyoruz. Çocukların adı neydi? Muhammed Aslan. Bu arada kayıp çocuklarımız var. Anne ve babaları protokol giriş kapısında Muhammed Aslan 9 yaşında, Nisa Nur 10-11 yaşlarında bir kız çocuğu, iki kayıp çocuğumuz var. Nisa Nur ve Muhammed Aslan. Anne ve babanız protokol giriş kapısında sizleri bekliyor çocuklar. Görevli arkadaşlardan, görevli abilerinizden, ablalarınızdan yardım alırsanız ulaşabilirsiniz. Başka kayıp var mıydı? Nana. Başka? Se. Mücadelenin öncüsü kadınlar. Şimdi kadın zamanı şiarımızla bir aradayız. Kadın hareketimiz Tevgera Jinen Azat. TJA aktivistimiz sevgili Sebahat Tunceli konuşmasını yapmak üzere güçlü alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz. Keziyên te heval Nivişta ser singa me ye Hala têkoşîn û berxwedana me ye Keziyên te heval Nivişta ser singa me ye Hala têkoşîn û berxwedana me ye Em jinên Kurdistanê keziyên me ji bo serhildanê Em zarokên Kurdistanê keziya me Güçlü alkışlarınızla Keziyên te TJA aktivistlerimiz. Keziyên te heval Rojavayê dilê me ye Berxwedana te Sonda têkoşîna me ye Keziyên te heval Rojavayê dilê me ye Berxwedana te Sonda têkoşîna me ye Em jinên Kurdistanê keziyên me ji bo serhildanê Em zarokên Kurdistanê keziya me li ser milanê Keziyên te heval Keziyên te heval Çirûskên azadiya me ye Li çarhêlên welat Agirê Newroza me ye Keziyên te heval Çirûskên azadiya me ye Li çarhêlên welat Agirê Newroza me ye Em jinên Kurdistanê keziyên me ji bo serhildanê Em zarokên Kurdistanê keziya me li ser milanê Keziyên te heval Merhaba kadınlar, merhaba gençler, merhaba Kürdistanlılar, merhaba Türkiye'liler. Hepinizi Tevgere Jinan Azat adına saygıyla sevgiyle selamlıyoruz. Hoş geldiniz. Hum bi xêr hatin. Newroza ve piroz be. Sevgili yoldaşlar, bugün Kürdistan'ın dört parçasında, dünyanın her yerinde, Türkiye metropollerinde, halkımız Nevroz alanlarında Nevroz ateşini yaktılar. Buradan, İstanbul'dan, Türkiye'nin başkenti sayılan bu kentten Kürdistan'a, Orta Doğu'ya, bütün dünyaya selam ve sevgilerimizi iletiyoruz. Nevroz'a ve Pirozbe diyoruz. Sevgili gençler, sevgili kadınlar, Nevroz, Nevroz çok kolay yaratılmadı. Nevroz bundan yaklaşık 3000 yıl önce zalime karşı, zulme karşı demirci kavanın yaktığı ateşle bugüne kadar halklarımız tarafından bugüne kadar taşındı. Ateş kutsaldır. Ateşe su dökmediler. Ateşi bugüne kadar getirdiler. Sadece 3000 yıl önce değil, dönemin dehaklarına karşı, zalimlerine karşı da bu ateş yandı. Diyarbakır zindanında Kürt halkına dayatılan hiçliğe, yokluğa, zulme karşı Mazlum Doğan'ın üç kibritiyle başlayan Nevroz, 90'lı yıllarda Zekiye Alkan'ın bedenini ateşe vermesiyle harlandı. Daha sonra zindanda Sema Yüce'nin bedenini ateşe vermesiyle daha da büyüdü. Sonra Rahşanlar, Ronahiler, Berivanlar bu ateşi harladılar. O yüzden bu ateş kutsal bir ateş. Bu ateşi bugüne kadar taşıyanlara, halkımıza özgürlük vaat edenlere selam olsun diyoruz. Yitirdiklerimize selam olsun. Onların önünde saygıyla anıyorum. Sevgili yoldaşlar, sevgili kadınlar, bu meydanlarda söylenmedik söz kalmadı. Bu meydanlarda halklarımızın özgürlüğü için, demokrasi için, barış için her türlü söz söylendi. Her yıl daha da katlanarak alanları doldurduk. O yüzden bu Nevroz'da kış demeden, yağmur demeden alanları dolduran arkadaşlarımız bir sözü bir kez daha haykırıyorlar. Özgürlük, özgürlük, özgürlük. Biz artık özgür olmak istiyoruz. Biz artık sömürüye, köleliğe son vermek istiyoruz. Biz yeni bir yaşam olsun istiyoruz. Kürt olduğumuz için ezilmek, sömürülmek istemiyoruz. Kadın olduğumuz için katledilmek istemiyoruz. Biz yeni bir yaşam istiyoruz. Sevgili dostlar, ben en son 2015 Nevroz'unda buradaydım. O zaman sevgili Sırrı Süreyya Önder ve Selahattin Demirtaş arkadaşımızla birlikte bu alandaydık. Sevgili yoldaşlar, o yaptığımız konuşmalardan dolayı yargılandık. Sevgili Sırrı Süreyya Önder, Türk halkının yiğit bir emekçisi olarak her zaman Kürt halkıyla dost olmayı bildi ve Kürt-Türk barışı için çalıştı, emek harcadı. Belki o barışı görmeyecek ama barış için çok emek harcadı. Burada onu saygıyla anıyorum. Selam olsun diyorum verdiği emeklere. Sırrı Süreyya Önder Kürdistan ile Türkiye'ye köprü kurdu. Şimdi biz bu köprüyü daha da büyüterek ona cevap vereceğiz. Sevgili arkadaşlar, sevgili Selahattin Demirtaş da yargılandı. 4,5 yıl ceza aldı o 2015'teki konuşmasında. Sadece Selahattin Demirtaş değil, Figen Yüksekdağ, Leyla Güven, Ayşe Gökhan ve nice yoldaşlarımız cezaevinde. Biraz önce arkadaşlar özgürlük talebinde bulunuyordu. Biz buradan bir kez daha sevgili Figen Yüksekdağ, Selahattin Demirtaş, Leyla Güven şahsında tüm yoldaşlarımıza özgürlük talep ediyoruz. Bir sonraki Nevroz'u hep birlikte kutlamak istiyoruz. Sevgili yoldaşlar, sevgili dostlar, yıllardır ağır tecrit koşullarında olmasına rağmen Kürt halkının özgürlüğü, Orta Doğu halklarının özgürlüğü ve güvenliği için mücadele eden, direnen, çalışan Başkan Apo'ya da buradan selam ve sevgilerimizi iletiyoruz ve Başkan Apo'yu da özgür görmek istiyoruz. Bir sonraki Nevroz'da Ahmet'te Başkan Apo'yla Nevroz ateşini yakmak istiyoruz. Sevgili yoldaşlar, sevgili arkadaşlar, başta ifade etmiştim. Şimdiye kadar söylenmedik söz, edilmedik laf, istenmedik talep kalmadı. Ama bugün bu meydanda bir kez daha dinlediğiniz Kürt Halk Önderi Sayın Öcalan'ın mesajında önemli bir şey vardı. Ne diyordu? Artık bir ütopya değil, bir gerçeklik olarak Nevroz'u kutlamak istiyoruz. Ütopya olan neydi? Kürt halkının özgürlüğü. Ütopya olan neydi? Kürt halkının birliği. Ütopya olan neydi? Orta Doğu halklarının eşit ve özgür yurttaşlık temelinde bir arada dayanışma içerisinde yaşaması, savaşla, çatışmayla, krizle, kaosla değil, birlik, dayanışma ve güzellikle anılmasıdır. Şimdi Sayın Öcalan'ın 27 Şubat'ta başlattığı süreç tam da bu noktada önemli ve anlamlıdır. Artık ütopyayı gerçek kılmak istiyoruz. Artık özgür olmak istiyoruz. Kürtler özgür olsun, kadınlar özgür olsun, halklar özgür olsun. Yine sevgili yoldaşlar, sevgili kadınlar, bir başka daha önemli mesaj vardı burada. Ne diyordu Başkan Apo? Yetersizliklerimizde yıllardır yakamızı bırakmayan yeterlik, yetersizliklerimizi, geriliklerimizi, erkek egemen kapitalist sistemden aldığımız alışkanlıkları bir tarafa bırakma zamanı gelmiştir. İşte biz Tevgere Jinen Azat olarak, Kürt kadınları olarak, özgür kadınları olarak buradan söz veriyoruz. Özgürlüğü inşa edeceğiz. Demokratik sosyalizmi inşa edeceğiz ve halkımızı mutlaka ama mutlaka özgürlüğe kavuşturacağız. Savaşlara karşı barışı, zulme karşı, zulme karşı, işkenceye karşı durup halkların eşitliği ve kardeşliğini savunmaya devam edeceğiz. Biz güzel bir hayatı hak ediyoruz. Biz demokratik barış içinde bir hayatı hak ediyoruz. O yüzden de bu sürecin öncüsü olacağız. İnşa eden olacağız. Geriliklerimizi, yetmezliklerimizi, yetmez yoldaşlıklarımızı bir kenara bırakarak özgürlük yoldaşı olacağız. Özgürlüğü inşa edeceğiz. Var mısınız yoldaşlar? Bir sonraki Nevroz'u özgürlük Nevroz'u yapmaya var mısınız? Sevgili yoldaşlar, tabii ki her şey bizim elimizde değil. Biraz önce Çetin arkadaşımız da söyledi. Devletin üzerine düşen sorumluluklar da var. Yeni bir dönem başladı. Demokratik siyasetin önünü derhal açmaları gerekir. Hukuki güvencenin derhal yerine getirmesi gerekir. Gerekli yasaların çıkması gerekir. Buradan iki bayramı kutlarken iktidara şuna sesleniyoruz. Bu ülkeyi yönetenlere, parlamentoda grubu olan tüm siyasi partilere bir sonraki bayramda yoldaşlarımızla buluşmak istiyoruz. Cezaevindekileriyle buluşmak istiyoruz. Diasporadan gelenlerle buluşmak istiyoruz. Gerilladan gelenlerle buluşmak istiyoruz. Bunun gerekli hukuki adımlarını atın diyoruz. Bitirirken sevgili yoldaşlar, sevgili dostlar, bugün burada Türkiye halklarının temsilcisi var. Kürdistan ve Türkiye halklarının yoksul emekçi halkları var. Kadın hareketi var, gençlik hareketi var, ekoloji hareketi var, LGBT hareketi var. Siyasi partilerimizin dost kurumlarının temsilcileri var. Herkes burada. Dolayısıyla hepsine bugün bizimle oldukları için, dayanışma içinde oldukları için selam ve sevgilerimizi iletiyoruz. Ama bir şey daha söylüyoruz. Orta Doğu'da savaş ve çatışmanın olduğu bir yerde biz barışı inşa etmek istiyoruz. Artık yeter. Edi bese halklar arasında biz kardeşlik köprüsü kullanma, kurmak istiyoruz. Milliyetçiliğe, dinciliğe, erkek egemenliğine hayır diyoruz. Bir kez daha gençlerin, kadınların, halklarımızın Nevroz Bayramı'nı kutluyorum. Nevroz ve Piroz be! Guhar avêtin guhar û bend û benî Pêçan rextê giran girêdan her du kezî Li bejnê badan badan xelî dikazî Senger û çeper çeper bûlan dikolibîn. Zîlan sozda her zîlana li sozdayî Semayê li sozana tolame hilîdayî Zîlana li botanê tolame hilîdayî Banga ji zindana jin jiyan azadî jin jiyan azadî. Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! TC aktivistimiz sevgili Sebahat Tuncel'e konuşmasını yaptığı için çok çok teşekkür ediyoruz. Yine TC'den kadın arkadaşlarımızın anlamlı ve değerli sunumlarından dolayı her bir arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Emeklerine sağlık diyoruz. Sevgili arkadaşlar, sevgili yoldaşlar, kayıp çocuklarımız var. Hemen anons geçelim. Ruken Yarız, Amara Seven, Berat Kar, Rahim Kar, dört çocuğumuzun aileleri protokol girişinde bekliyorlar. Sarı vinçin olduğu kısımda görevli arkadaşlardan yardım alırlarsa daha kolay olacak. Güneş Bulut, Asmin Bulut, Güneş Bulut, Asmin Bulut. Protokolde şu an iki çocuğumuz anne ve babası alandaysa protokole gelsinler protokol girişine yine görevli arkadaşlarımız yardımcı olacaklar. Çocuklar yanımızda. Bir de Namiyan Aras, Namiyan Aras'ın yakınları ana girişte yakınlarını bekliyor Naim, Naiman. Namiyan Aras sanırım gözleri görmüyormuş o yüzden anons geçmemiz gerekiyordu. Ailesine buradan duyuruyoruz. Ana girişte sizleri bekliyor. Belê gelê Stenbolê anha jî ji bo axaftina xwe hevserokê DEM Partiyê Birêz Tülay Hatimoğulları vedixwînim ser dikê bi çepikên we Tülay Hatimoğulları. Güçlü alkışlarınızla DEM Parti Eş Genel Başkanımız Tülay Hatimoğulları. كل العرب تنادي فيك يا وطننا الله يحميك كل العرب تنادي فيك يا وطننا الله يحميك كل عيال العرب بقلبي نيسانك خالد غالي لالي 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 علمنا لالي بالعالي غالي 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 نصرك يا وطننا يا غالي Merhaba hevalno, hûn bi xêr hatin, serseran serçava hatin. مرحبا يا أصدقاء الأعزاء أحييكم بالاحترام وبالمحبة نوروز مبارك لشعب الأكراد ولكل الشعوب شرق الأوسط نوروز پیروز be. HDK, Meral Danış. Merhaba ezilenlerin, kadınların, işçilerin, emekçilerin kenti İstanbul. Merhaba yedi tepesiyle, camisiyle, sinagoguyla, havrasıyla, cemevleriyle. hatî bi xêr hatî Newroza Wanê. Xweş xelatî bi xêr. Değerli halklarımız, bu Nevroz ülkenin dört bir yanında sadece iktidara değil, bölge ve dünyadaki bütün güçlere önemli mesaj vermektedir. Bu Nevroz milyonların adalet, barış ve refah davetidir, talebidir. Nevroz her dilde barışın adıdır. Demokrasinin, özgürlüğün nişanesidir. Bu Nevroz isyandan inşaya geçişin ilk Nevroz'udur, ilk eşiğidir. Ve Orta Doğu'da ezilenlerin gündüzünü geceye çevirmek istiyorlar. Her acının test bölgesi ne yazık ki Orta Doğu oluyor. Kürtler, Türkler, Araplar, Farslar, Azeriler, Çerkezler, Süryaniler, Yahudiler, Hristiyanlar, Aleviler, laikler, sekülerler direnişleriyle bölgede var oluyor halklar. Ve bizler 21. yüzyılın dehaklarına karşı devrimci kavaların mücadelesiyle bir aradayız. Mücadelesiyle zafere ulaşacağız. Bu zafer halkların zaferi olacaktır. Değerli halklarımız, Nevroz'un direniş ve mücadele tarihi şahit olsun ki bizler bu coğrafyada, bu ülkede demokratik cumhuriyeti hep beraber inşa edeceğiz. Ve demokratik cumhuriyetin yolunda 27 Şubat halkların ortak geleceğine atılmış çok önemli bir adımdır. Bu topraklarda yeni bir başlangıç yapıyoruz. Eşitliğin, özgürlüğün ve kardeşliğin başlangıcını yapıyoruz. Artık yaraları konuşmak değil, yaraları iyileştirmek ve yaraları sarmak zamanıdır. Çatışma değil, müzakere, inkar değil, demokratikleşme diyoruz. Biz demokrasi ve adaletin güçlendirdiği onurlu bir barıştan yanayız. Bu ülkenin geleceği düşmanlıkla değil, ortak yaşam mücadelesiyle mümkündür. Ve bu ülkeye gerçek bir hukuk gelmeli, gerçek bir adalet işlemeli. Artık otoriter dil susmalı, demokratik siyasetin dili konuşmalıdır. Barış sürecinde artık sözler bitmeli, artık temenniler bitmeli ve artık somut adımlar atılmalıdır. Amed'in barış talebi İstanbul'daki demokrasi talebinin kendisidir. Amed İstanbul'un ikizidir. Bir elmanın birbirinden ayrılmaz iki yarısıdır. Amed'in barışı İstanbul'un demokrasisinin yeri mahkeme salonları olamaz. Amed barışa, İstanbul demokrasiye adaletle ulaşır. İstanbul Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu'nun bugün hapishanede olmasını İstanbullular kabul ediyor musunuz? İşte Ankara, işte Ankara İstanbulluları buradan duymalı. Sizler İstanbul'un yurttaşları olarak, Kürtler, Türkler ve bütün halklardan insanlar olarak sevgili Figen Yüksekdağ'ın, sevgili Selahattin Demirtaş'ın hapiste olmasını kabul ediyor musunuz? İşte Ankara halkın sesini duymalı. Artık bu hukuksuzluklar son bulmalıdır. Kayyımlar gitmelidir. Cezaevindekiler derhal bırakılmalı. Belediye başkanları, belediye eş başkanları derhal görevlerine iade edilmelidir. Halkına kavuşmalıdır. Nevroz Meydanı'ndan milyonların şahitliğinde bir kez daha diyoruz ki devlet ve iktidar halkın sesini duymalı. Barış, özgürlük ve demokrasi talebini duymalı. Adım atmalı ve buradan değerli değerli halklarımız, sevgili gençler cezaevlerinde bulunan bütün siyasi tutsaklara, sevgili Figen Yüksekdağ, Selahattin Demirtaş, Ayşe Gökkan, Leyla Güven şahsında Nevrozlarını alkış ve zılgıtlarımızla kutlayalım mı hep beraber? Evet değerli halklarımız, Kürt halkı 100 yıl önce İstanbul'da yabancıydı. Bir penaberdi. 50 yıl önce sizler Taksim'de Kürtçe müzik dinlemek için sanki yasaklıymış gibi kasetleri cebinizde saklar, gizli gizli denkbeşleri dinlemek durumundaydınız. Oysa şimdi dört parça Kürdistan'da mücadele eden değerli Kürt halkı sadece Türkiye'de değil, dört parçada artık belirleyen bir halksınız. Onurlu bir halk olarak mücadeleyle kendinizi var ettiniz. Ne mutlu size, ne mutlu sizlere. Mazlumu bini, Reşanu jini, Orta Doğu'nun kilit aktörü olan ve Türkiye'de demokrasi mücadelesinin öncülüğünü yürüten değerli Kürt halkı. Bunlar kolay kazanılmadı. Bunu siz değerli halkımız en iyi bilenlersiniz. Bu başarı Nevroz meydanlarını dolduran, direnen, bedel öden siz değerli halkımızın başarısıdır. Bu başarı Diyarbakır zindanlarında üç kibrit çöpüyle bir halkı aydınlatan mazlumların başarısıdır. Bu başarı 12 metrekarelik hücresinde Türkiye'ye barışın, Kürtlere özgürlüğün, Orta Doğu'ya demokrasi pusulasını sunan Sayın Abdullah Öcalan'ın başarısıdır. Ve buradan milyonlar olarak Sayın Abdullah Öcalan'ın Nevroz'unu hep birlikte kutlayalım mı? Nevroz Piroz be! Nevroz Piroz be! İmralı duysun! Sayın Öcalan'a duyuralım sesimizi. Ve değerli halklarımız, bu yağmur ve çamur altında şimdi herkes şemsiyelerini açtı ve bizler büyük bir kararlılıkla mitingimize devam ediyoruz. İşte bir halkın direnişinin, inadının göstergesidir bu meydan. Ve milyonların buluştuğu Nevroz Meydanı'ndan çağrımızı yapıyoruz. Çağrımız iktidara ve devletedir. Kürt halkı kendi ülkelerinin başkentleriyle demokratik entegrasyona hazırdır. Ankara barışın sesine kulak vermelidir. Yasal adımlar atmalıdır. Kalıcı bir barış için Sayın Abdullah Öcalan'ın özgür yaşar ve özgür çalışır bir pozisyona gelmesi sağlanmalıdır. Ve bakın milyonlar alanlarda, meydanlarda Nevroz'un ortaklaştığı bir slogan oldu. O da Sayın Abdullah Öcalan'a özgürlük sloganıdır. Şahî û şadî Roja azadî Şahî û şadî Bir pîrozî bihar Bir çağrımız muhalefetedir. Kürt sorununun demokratik çözümü için muhalefetin rolü vazgeçilmezdir. Bu rolü oynamak sadece iktidara yürümek değil, gelecek yüzyıla damganın vurulması demektir. Buyurun rota belli, elinizi taşın altına koyun. Bir to- çağrımız toplumadır. Gelin Ankara'yı beklemeden, Türkiye'nin bütün kentlerinden, Trabzon'dan, Tekirdağ'dan, Yozgat'tan, Çorum'dan, işçilerle, emekçilerle, Türkiye halklarıyla, kadınlarla, doğa ve insan hakları savunucularıyla hep birlikte barışı sokaklarda haykıralım. Bütün Türkiye sokaklarını barış talepleriyle yankılandıralım hep beraber. Ve değerli halkımız, herkes şunu bilsin ki biz en başta siz değerli halkımıza güveniyoruz. Kendimize güveniyoruz. Siyaset mücadelemize güveniyoruz. Siyasi hattımıza güveniyoruz. Bizler her şeye rağmen ayaktayız. Yok sayıldık, var olmaya, var olma mücadelesi verdik. Bizi boyun eğdirmeye çalıştılar. Asla zalimlere karşı boyun eğmedik. Ve işte bugün direnenlerin büyük zaferi için daha büyük çalışmak ve daha büyük örgütlenmenin tam da zamanıdır. 2025'te silahlar bırakıldı. 2026 yılında milyonlarla barışın ve demokrasinin beşalesini yakacağız hep beraber. Cemre toprağa düştü. Suya, havaya düştü. Bugün de bizler Nevroz meydanından barış cemresini bu topraklara hep beraber armağan edeceğiz. Nevroz ruhuyla yürüyeceğiz. Özgürlük ve demokrasi için hep birlikte el ele olmaya devam edeceğiz. Ve ne demişti Büyük Ozan? Boşuna çekilmedi bunca acılar. Büyük ve sakin Süleymaniyen'le bekle bizi. Bekle zafer şarkılarıyla geçişimizi. Bekle bizi İstanbul. Bekle bizi İstanbul. Sen bize yakışırsın, biz sana. Sen Nevroz kitlesine yakışırsın. Nevroz kitlesi sana yakışır İstanbul. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Nevroz Piroz be. Nevroz Piroz be. Nevroz Piroz be. Roja azadî Şahî û şadî Roja azadî Şahî û şadî Bir pîrozî bihadozî benga welatî Şêrîn makî Em ji bo axaftina Hevseroka Dem Partiyê Birêz Tülay Hatimoğulları spas dikin, bi çekvikên xort wê rê dikin. Sevgili arkadaşlar, sevgili yoldaşlar, tertip komitemizin belirlemiş olduğu sloganların dışına çıkmamaya özen gösterelim ve yine tertip komitemizin belirlemiş olduğu pankartları taşıyalım lütfen. Bu arada kayıp çocuklarımız var. Hemen anons geçelim. Toprak Agit Iğdırlı, Toprak Agit Iğdırlı, sevgili Toprak, ailen burada protokol girişinde. 2 yaşlarında küçük bir kız çocuğumuz kayıp. İsmini söyleyemedi ama babasının ismini söyledi. Babasının ismi Mustafa. Mustafa Bey alandaysanız kızınız protokol girişinde yanımızda, bilginiz olsun. İbrahim Halil Biçer, İbrahim Halil Biçer, Faysal Bertan, Faysal Bertan, Musa Şimşek, Musa Şimşek, Seyfi Tosun, Seyfi Tosun kayıp çocuklarımız aileleri protokol girişinde bekleyecek. Kendileri ya da bulanlar lütfen protokol girişine görevli arkadaşlarımızla irtibatlı olun arkadaşlar. Belê gelê hêja ji kerema xwe tenê sloganên û tenê pankartên ji aliyê komîteya amadekar ve hatine destnîşankirin bêne gotin û bêne Belê. Sed silav ne carek Here cejna serhildanê Pîroz û bimbarek Here Newroz, here Newroz Sed silav ne carek Here cejna berxwedanê Pîroz û bimbarek Sevgili arkadaşlar, sevgili yoldaşlar, şimdi sahnemize konuşmasını yapmak üzere HDK eş sözcümüz Sayın Meral Danış Beştaş arkadaşımızı, yoldaşımızı davet ediyoruz. Güçlü alkışlarınızla Meral Danış Beştaş. Newroz roje bidin dû Pîroz ke wê rojan û Vêxin agirê pîroz Newroz ji bo me bû dost Newroz roje bidin dû Pîroz ke wê rojan û Vêxin agirê pîroz Newroz ji bo me bû dost Vêxin agirê pîroz Newroz ji bo me bû dost Vêxin agirê pîroz Newroz ji bo me bû dost Gelê me yê hêja, gelê me yê berxwedêr, merheba ji we re, merheba Stenbol, merheba Amed, Agirî, Wan, Erzurum, Colemêrg, hemî çaraliyê Kurdistanê, merheba ji we re. Dayikên hêja, xwişk û birayên delal. Ez we hemiya bi dil û can bi hezkirin silav dikim. Yek bi yek ez we hembêz dikim. Hezar carî her hebin, her bijîn. Newroza we pîroz be. Newroza me pîroz be hevalno. Ez we hemiya bi rêzên bêdawî silav dikim. Îro hûn dizanin li cîhanê li Rojhilata Navîn dîrokek nû tê nivîsandin. Em di nava vê dîrokê de ne. Gelê Kurd jî di nava vê dîrokê de berxwedanekî, tekoşînekî bêhempa dide. Lê belê desthilatdar ê ku vî şerî berdewam dikin dîrokê nanivîsînin. Dîrokê hun dinivîsînin. Bi milyonan li qada dîrokê hun dinivîsînin. Ji ber wê hemû gel ji Filistînê heta Rojhilat, ji Lubnanê heta Rojava gelê ku li bir zulm û zordarî dimînin Esil dîrok ew dinisînin. Îro bi hezaran kawa derketine qada di vê Newrozê de dîrokek nû dinivîsînin. Em bi hêsanî nehatin van rojan. Ev Newroz wisa bi milyonan berê nedihat pîrozkirin. Li Cizîrê, li Nisêbînê, li her bajarê Kurdan me dizanî ku Newroz qedexe bû, êrîş hebû, kuştin hebû, mirin hebû. Lê belê em ji bîr nakin tu carî. Vêxistina sê kîbrîtan li ber xwe da û hat îro. Em wan silav dikin. Îro Newroz bûye pîrozbahiya milyonan, pîrozbahiya gelan. Keda we deh salan heye. Ev keda deh salan keda we ye, keda gelê me ye. 50 sal e li ser vê axê gelekî kedekî mezin heye. We canê xwe, dilê xwe veşartin bin axê. Gelekî hezkiriyê me îro di bin axê de ne. Hun serê 50 sala ye. hatin binçavkirin, hatin girtin, hatin koçberkirin. Belkî ê ku li vê derê zêdetir ji mecbûrî koçberkirinê hatine Stenbûlê, çûne Edenê, Îzmîrê, hemî dewelên Tirkiyê bajarê mezin. Îşkence û zulm û zordariya mezin weda. Lê belê îro em çi dikin? Bedelên mezin da, lê belê îro bi milyonan li em dîlan û govendê de ne. Hezar carî silav ji govenda we re, hezar carî silav ji dîlana me re, dîlana azadiyê û dîlana wekheviyê hevalno. Helbestvan û gelek dîrokên Kurda hene, em ê wana jî parve bikin, lê belê we li hember dîrokê tu carî mahçûp neketin. Gelê Kurd tu carî hûn mehçûp neketin. Ev Newroza Azadiyê ji her kesî zêdetir mafê we ye. Mala we hezar carî ava be. Ya demên dawî hûn dizanin tê pirsiman, dibêjin ku Kurd Tirk e, Tirk jî Kurd e. Bi xêr Kurd bira Kurd be. Turk jî bila Tirk be. Lê belê bira wekhevî, xwişk û biratî hebe. Bira pêşketin hebe. Êdî îro Stenbûl Amed e, Amed Stenbûl e. Her agirê Newrozê ku li van meydanan bilind dibe tenê ne eydî ye. Bûyerek nûbûna gelekî ye. Ev bûyer gelekî girîng e. Ev agir nikare xerab bikin. Ev hêvî nikare qut bikin. Ev tekoşîn nayê rawestandin. Hemû bi hev re pêşorojokî ronî, azad û wekhev em ê ava bikin hevalno. Em ê bi hev re mil bi mil, dil bi dil bitekoşin. Riya me riya rast e. Em çixwaz bixebitin em ê bi ser kevin. Min ji vî alî de dawî de ez ê hinekî tirkî jî bên fikrê xwe bînim ziman. Dû re ez bawer im hun hêviya Koma Amed in, em ê bi hev re wê temaşe bikin. Her bijî ji we re. Değerli arkadaşlar, milyonlar bugün alanlarda özgürlük talebini yükseltiyor. Yer ve gökyüzü tanıktır ki bizler asla özgürlük sevdamızdan vazgeçmedik ve vazgeçmeyeceğiz. 27 Şubat özgürlüğe giden yolda bir dönüm noktasıdır. Ne mutlu Kürt halkına ki, halklara ki bizim önderliğimiz var. Sayın Öcalan'a buradan binlerce selam gönderiyoruz. Ve diyoruz ki büyük bir şans sahibiyiz. Halkını koruyan, güvenliğini her daim düşünen, özgürlüğü için mücadele eden önderlik önemli bir yerde duruyor ve onun yeri cezaevi değildir. Halkının yanıdır. Sizlerin yanı başında olması gerekiyor. Bu yönüyle İmralı'nın kapıları açılsın diyoruz İstanbul'dan. Buraya çok yakınız. Milyonların talebi özgürlük talebidir. Diğer mesele değerli arkadaşlar biliyorsunuz cezaevlerinde binlerce siyasi tutsak arkadaşımız var. Evet, Kobane davasında tutuklu olan sevgili Figen Yüksekdağ ve Selahattin Demirtaş başta olmak üzere Leyla Güvenlere, Bekir Kayalara, Selçuk Mızraklılara özgürlük istiyoruz. Ve buradan bütün cezaevlerinde tutulan siyasi mahpuslara selam gönderiyoruz. Kobani davası için şunu söylemek istiyorum. Onlar IŞİD barbarlığına karşı durdukları için bugün tutsaklar. Bizler de IŞİD barbarlığının karşısındayız. Bizler de Rojava'da halkın. özgürlük talebinin yanında olduk. Milyonlar aynı sesi her yerde yükselttiler. Onların onların kesinlikle işlediği bir suç yok ve 10 yıldır cezaevlerindeki tutsaklıkları artık son bulsun. Bu konuda IŞİD'e karşı durduğu için cezaevlerinde insanların tutulmasının hiçbir izahı yoktur. Değerli arkadaşlar son olarak şunu söylemek istiyorum. İstanbul Türkiye'deki demokrasinin, demokratikleşmenin, barış ve demokratik toplum sürecinin de ana kolonudur. İstanbul bu sürece sahip çıkıyor biliyoruz. İstanbul aynı zamanda bu sürecin en çok görünen yüzüdür ve Kürtlerin de en büyük şehridir. 5 milyonu aşkın Kürt İstanbul'da yaşıyor ve İstanbul'a çağrımız gelin hep beraber barışı ve demokratik bir toplumu inşa edelim. Burada inşa edersek Türkiye'nin her yanına bu yayılacak ve özgür birliktelik olacak. Ama maalesef bugün İBB davalarıyla İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve birçok arkadaşı tutuklu. Biz bu davalarda tutukluluğun kabul etmiyoruz ve diyoruz ki İstanbul'u İstanbullular yönetsin. Yozgat'ı Yozgatlılar yönetsin. Mardin'i, Van'ı Mardinliler ve Vanlılar yönetsin. Demokrasinin, halk iradesinin gereği budur diyorum arkadaşlar. Ve sözlerimi bitirirken bu yağmurda, bu soğukta on binlerle buraya akın eden hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Başaracağız arkadaşlar. Yolumuz uzun değil. Yolumuz kısaldı ve hep birlikte özgür yarınlara ulaşacağız. Serkeftin, serkeftin, serkeftin jibome, riyawe û riyame vekirive. Her bijî. Konuşmalarından dolayı HDK eş sözcümüz Sayın Meral Danış Beştaş'a çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Söz sende. Bele Beklediğimiz an İstanbul. geldi. Em hêdî hêdî berdawiya bernama xwe din û programa me li dawî ji muzîkjenê me jî hîn dizanin kî ye. Ez zanim hîn benda Koma Amed in. Êdî dema Koma Amed hat. Zimanê Kurdî, çand û hunera Kurdî di her demê de hat ku were astengkirin. Hember çand hunera Kurdî qedexekirin nekarî dîroka gelê me bêdeng bike. Di her demê de ziman, çand û hunera Kurdî bi berxwedan û hêza gelê xwe zindî ma. Hunermend, nivîskar û xebatkarên çandê bi dilsozî û azadiyê re di her şert û mercan de xebitîn û nehatin rawestend. Îro jî em dibînin ku çanda Kurdî ne tenê dijî, li di her qadê de pêş ve diçe. Ev çand nasnameya me ye, ev huner dengê dilê me ye. Her kesê ku vê çandê diparêze, beşekî ji berxwedana mezin a gelê Kurd e. Ji ber vê yekê em bi yekîtî û hêvî ziman û çanda xwe biparêzin ve pêş ve bibin. Piştê 30 salan vegeriyan axa welat û stranên xwe. Hunerên xwe ji bo gelê xwe parve kirin, bi we re parve kirin. Îro jî bi Newroza Stenbolê, bi Newroza Azadiya Serok Apo, bi Newroza Yekîtiya Demokratîk de stranên xwe dibek bi gelê xwe re parve bikin. Dem ez bejme we, di kulîlka azadiyê hîn dikarin bi hev re bêjin. Awçax, yek, du, sê, çar. Di kulîlka azadiyê, strana welatê me yê. Dengek xort, dengek xort. Belê, bi çepik û tilîliyên we. Na, dengek bilind, çepikek xort wiha nabe. Dengek xort, çepikek bilind tilîliyên we. Koma Amed! Şepikê we destê xwe bilind kir. Amediyeke xweş e, gozele gozele Amediyeke xweş e, dimirim bo gozele Amediyeke xweş e, gozele gozele Amediyeke xweş e, dimirim bo gozele. Gozele gozele Dimirim bo gozele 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 Dimirim bo gozele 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 Dimirim bo gozele Şepikê we, destê we, Newroza we pîroz be. Gozele gozele zebeşe dindik kreşe Dimirim bo gozele Amediye zebeşe Gozele gozele zebeşe dindik kreşe Dimirim bo gozele Amediye keyf hoşe Gozele gozele Amediye keyf hoşe Dimirim bo gozele Amediye hırmiye Gozele gozele hırmiye Dendik spiye Dimirim bo gozele Amediye hırmiye Gozele gozele hırmiye Dendik spiye Dimirim bo gozele. hoşe Gozele gozele Amediye keyf hoşe Dimirim bo gozele Amediye keyf hoşe Gozele gozele Amediye keyf hoşe Dimirim bo gozele Amediye keyf hoşe Gozele gozele Amediye keyf hoşe Dimirim bo gozele. Gelo dengê me gihîşte Qamişlo? Gelo dengê me gihîşte Amedê? Gelo dengê me gihîşte Hewlêr, Sine, Mahabad? Newroza Kurdistanê pîroz be, hûn xêr hatine. Me bîriya we kiribû. Qet em tu car tevayî Newrozekî de derneketine hemberî we. Lê îro em stranê xwe hev re bibêjin. Hûn hazir in? Carekî din her bijî. Yek caran agir dibe mirov Yek caran mirov dibe agir Yek caran agir dibe mirov Yek caran mirov dibe agir Yek caran agir dibe ronahî Yek caran ronahî dibe agir Yek caran agir dibe ronahî Yek caran ronahî dibe agir. Yek caran dişewite pelên daran Yek caran hesreta azadiya welat Yek caran dişewite pelên daran Yek caran hesreta azadiya welat Mezin dibe dibe derdekî giran Dişewite diqîre dibe bêrîvan Mezin dibe dibe derdekî giran Dişewite diqîre dibe bêrîvan Ew rojên azad nêzê me ye Ev kulîlkên geş xelasiya me Ew rojên azad nêzê me ye Ev kulîlkên geş xelasiya me Dest bidin hevdû silav bidin wan Agirê çaran bûye hezaran Dest bidin hevdû silav bidin wan Agirê çaran bûye hezaran Şefike wan! Arê Newrozê, Arê Newrozê, bûye agirê serhildana Kurdistanê. Arê Newrozê, Arê Newrozê, bûye agirê serhildana Kurdistanê. Silav ji wan re, silav ji wan re, silav agirê serhildana Kurdistanê. Silav ji wan re, silav ji wan re, silav agirê serhildana Kurdistanê. Em Newroza we dîsa bi dil û can pîroz dikin. Hûn her hebin, hûn her hebin. Çepikê we! Vay vay! Memo evî stranê belkî 30 sal berê gotiye. Niha dîsa ji bo Newrozê navê stranê çi bû Memo? Newroza gelê arî. Bi hevdû re. Hûn hazir in? Cejna gelê arî. Newrozê Newrozê. Em karkerê vî karî. Newrozê cejna me. Em ê hildin vî barî. Newrozê Newrozê. Werin geşkin vî arî. Newrozê cejna me. Em ê hildin vî barî. Newrozê Newrozê. Em in geşkin vî arî. Newrozê cejna me. Newrozê Newrozê. Nevrozê cejna me, Nevrozê Nevrozê, Nevrozê cejna me. Cebe! Mihna te gelek xweş e. Nevrozê Nevrozê Por zorê çavê reş e. Nevrozê cejna me. Çiya ve hildikşe. Nevrozê Nevrozê Govenda te şoreş e. Nevrozê cejna me. Çiya ve hildikşe. Nevrozê Nevrozê Govenda te şoreş e. Nevrozê cejna me. Nevrozê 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 cejna me. Nevrozê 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 cejna me. Nevroza gelê bindest. Nevrozê Nevrozê Te jiyanek nû dixwest. Nevrozê cejna me. Em ê cildin çek û re. Nevrozê Nevrozê Ta te bibînin ser te. Nevrozê cejna me. Em ê hildin çek û re. Nevrozê Nevrozê Ta te bibînin ser te. Nevrozê cejna me. Nevrozê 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 cejna me. Nevrozê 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 pîroz e. Gelek spas. Em ê niha bi stranekî ve silavê xwe berxwedana Rojhilat re bişînin. Rojhilatê Kurdistan, çepikek ji bo Rojhilatê Kurdistanê. Em tevayî dibêjin. Îro jî baran dibare û em ê jî baran baran e bibêjin. Soranî. Baran baran arimim termikim Baran baran. Ez dibêjim dengê me gihîşte Rojhilat, ne wisa? Kerem ke. Çok özür dileyerek araya giriyorum. Değerli halkımız lütfen tertip komitesinin belirlediği sloganlar dışında slogan atmayalım. Yine aynı zamanda tertip komitesinin belirlediği pankartlar dışında pankart taşımamaya özen gösterelim. Teşekkür ediyorum. Konserimiz büyük hızıyla devam ediyor. Em niha hev re dibêjin. Hûn nas dikin ne wisa? Îro dîsa. Çiyayı gollan, çiyayı gollan, Mal var kirin, çun zozan, Ez kurban te zozan, Alarım ki mınavda Ez kurban te zozan, Alarım ki mınavda Bi hevdû re bêjin. Îro dîsa, îro dîsa ez dimirim îro. Dengê we. Em heyrana dengê we. Bermalan tijî mar Ez dişewtim ava sar Sibê warim te bibînim Êvar herim istuxar Sibê warim te bibînim Êvar herim istuxar Îro dîsa, îro dîsa ez dimirim Îro dîsa, îro dîsa, îro dîsa ez dimirim Îro Tenê hûn. Ez dengê we Îro dîsa, îro dîsa, îro dîsa ez dimirim Îro dîsa. Zor spas dikim, zor spas. Em ê niha dîsa govend bigirin ama ricayekî me heye ku ev barîkat henin ya hûn yani hûn hinekî daha bite'fînin ew ê hirşin û ji bo me xeterî bibe. Ji bo wê kerema xwe piçekî baş da bimînin organîzasyon wisa dibêje. Me gelekî bîriya we kiribû. Heta hûn paş de neçin em nikarin berdewamê stranê xwe bikin. Ji kerema xwe. Böyle birkaç santim geriye çekilin lütfen. zerde lay Zerde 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 lay Koli koli lümeli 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 lay Zerde tuncuklu bütün hayem Dülü tuncuklu bütün hayem Zerde tuncuklu bütün hayem Dülü tuncuklu bütün hayem Zerde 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 lay Koli koli lümeli lay Zerde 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 lay Koli koli lümeli lay Zerde zerde lay Zerde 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 ova ova lugana Dülü ava ava lugana Zerde ova ova lugana Dülü ava ava lugana Zerde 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 lay Koli koli lümeli lay Zerde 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 lay Koli koli lümeli lay Zerde çırpanı da dukana Dülü çırpanı da dukana Zerde çırpanı da dukana Dülü çırpanı da dukana Zerde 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 lay Koli koli lümeli lay Zerde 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 lay Koli koli lümeli lay Zerde zerde lay Zerde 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 ava ava musina Dülü ava ava musina Zerde ava ava musina Dülü ava ava musina Zerde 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 lay Koli koli lümeli lay Zerde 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 lay Koli koli lümeli lay Zerde çırpanı da nümina Dülü çırpanı da nümina Zerde çırpanı da nümina Dülü çırpanı da nümina Zerde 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 lay Koli koli lümeli lay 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 Spas. Wele me gelekî bîriya we kiribû. Nizanim we jî bîriya Koma Amed kiribû yan na? Spas. Baş e em qet hevdu neqetin. Temamiya temamiya Kurdistanê her çar parçe em stranê xwe bigînîne hevdu. Ev roj, ev Newroz bibe sebeba biratiya me, bibe sebeba aşitiyekî mayînde ya hemû helqê xelqên Tirkiye û yê hem her parçeyê Kurdistanê jî. Memo ben Türkçe unutmuşum ama yani. Barikatlardan biraz daha ileri giderseniz çok iyi olacak yoksa başlayamıyormuşuz. Sa nîv metre paş de herin wê pir baş bibe da ku em ji dest bi müzika xwe bikin. Ji kerema we re. Thank you. Hêşinga hêşîn, şerbeta şêrîn, kela xwarkarî para min. Şûşinga hêşîn, şerbeta şêrîn, kela xwarkarî para min. Susli hanım teşmereki Mirhoy mirhoy mirime Derbeskavite kereki Mirhoy mirhoy mirime Susli kadın teş hemami Mirhoy mirhoy mirime Destek tası yek misine Şuşinga hêşîn, şerbeta şêrîn, kela xwarkarî para min. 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 Niha hoy hoy Memo û Memo. Çiqas ev stran navê wî tê ne wisa? Hadê em ê hev re bêjin. Hoy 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 Memo Mem Ebasî Ebasî Jaro dilo Memo Mem Ebasî Ebasî Hoy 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 Memo Mem Ebasî Ebasî Jaro dilo Memo Mem Ebasî Ebasî Hoy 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 Memo Kurtekî ser kirasî Jaro dilo Memo Kurtekî ser kirasî Hoy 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 Memo Memim tejdi Diyarbekir Jaro dilo Memo Memim tejdi Diyarbekir Hoy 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 Memo Wî anî barek şekir Jaro dilo Memo Wî anî barek şekir Hoy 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 Memo Deyrê cergê dû. kerkin Jaro dilo memo tîrê cergê dû kerkin. Hoy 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 memo hespê memê min boz Jaro dilo memo hespê memê min boz Hoy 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 memo meydanê dike toz Jaro dilo memo meydanê dike toz Hoy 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 memo sefer daykê pîroz Jaro dilo memo sefer daykê pîroz Hoy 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 memo mem Ebasî Ebasî Jaro dilo memo mem Ebasî Ebasî Hoy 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 memo kurtekî serkêrazî Jaro dilo memo kurtekî serkêrazî. Gelek spas. Şertikê wa destê xwe bilind kin. Ez mesxulingim xerîbim hoy Beriya me çûme sera xwe xwe Kanê dengê evdalê Zeynîkê hoy Kanê hemderdiya min hevalo Kanê derdê evdalê Zeynîkê hoy Kanê hemderdiya min heval Çapekê wa Difirim dixwazim nikarim bigihîjim way difirim dixwazim nikarim bigihîjim Welatê min dûr e Sîpanê min dûr e Welatê min dûr e Sîpanê min dûr e Destê xwe bilind kin çap bike wa. Ber û baskê min şikestine hoy Refa hevalê xwe qetiyame Birîndarim birîna kûre hoy Nakîjim nabînim hevalo Birîndarim birîna kûre hoy Nakîjim nabînim hevalo Difirim dibazim nikarim bigihîjim way difirim dibazim nikarim bigihîjim Welatê min dûr e sîpanê min dûr e Welatê min dûr e sîpanê min dûr e. Her bijîn. Tu jî her bijî Serhat. Enerjiya te wele me hemûyan re bes e. Tenê ricakî min heye evî stranê bi hevdû re bixwînin. Êvar e. Bi alîkariya we. Me ev stran qet û ev qas yan xênî Amedê ev qas însanan re negotibû. Rastî jî ji bo me jî kelecanekî mezin e. Em bi hev re bibêjin ha. Anladılar mı diyorsun? Türkçe de mi söyleyeyim? Dedim Türkçe de mi söyleyeyim? Memo em çi dibêjin? Aa. Niha ev strana em bibêjin ji bo me pir girîng e yanî ji bo Koma Amed pir girîng e. Ez yanî rastî aliyekî wî çawa heye yanî biratiya gelan jî nîşan dide ji ber ku ev helbest Muzaffer İlhan Erdost helbestvanekî Tirk û Abdulmelîk Şêx Bekir Nemir Fîkrî Kutlay niha vê derê ye wana ev stran çêkir û lê em dixwazin îro vê stranê dî ji bo du heb nemira bibêjin vê stranê Sirri Sureyya Önder û û Çepkê we û Salih Müslüm ewna herdik jî Ji bo azadiya gelan kar kirin. Em wana bi bîr tînin, kulîlka azadiyê em ji bo wan dibêjin. Bi tevî we. Fitne û belaya. Kolonine û belaya. Xwariye rûnê dîlbere. Xwariye rûnê dîlbere. Bitlîse, berjê çûme û Bitlîse, ji miletek tevîze, hepsî kirine helîse. Kuştum heram binana. Kuştum helandım nana. اليوم ابو فرهاد. Şarkıcı bu Murat Bakral. Vay vay. Kardeşim. Kardeşim Murat. Oui, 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 Şerbo, oui, oui, oui. Herê ama bû me bû. Wî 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 Şemo wî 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 Çapeke wa bibînin xêr û xweşiyê de. Her bijî Newroz. Bibînin xêr û xweşiyê de. Bijî. Spas ji bo coşa we şahiya we Stenbol. Newroza we pîroz be Stenbol. Newroza we pîroz be. Em ji bo koma Aza spas dikin. Belê bernama me dawî bû lê zarokên wendayî hene. Ez dixwazim navê wan bêjim. Mustafa Demirbaş zaroka me wenda ye yê dibin dikarin bînin protokolê. Zarokek çar salî Azra Aydoğan malbata wê wî derê ye. Fethullah Aslan Buket Ayhan Erinç cizdange xwe anda kiriye. Gamze Gökay û Barış Gültekin jî dikarin ku eşyayê xwe ne wenda kirine bila bînin wê aliyê. Cebrail. Belê. Gelên welatparêz ev tekoşîn bi xwedî derketin, berxwedan û keda we mezin dibe. Em bi hev re xort in, em bi hev re hêz in, hûn bi xêr hatin, Newroza we pîroz be! Yaşamın varoluşun temeli, dünyanın yarısı, mücadeleleriyle Jin Jiyan Azadî felsefesini tüm dünyaya taşıyan 8 Mart'ın isyanını, coşkusunu Nevroz alanlarıyla buluşturan kadınlar, kadın yoldaşlarım hoş geldiniz, baş göz üstüne geldiniz. Avakarên îro hêviya gelan hêza berxwedanê pêşenga pêşerojê me ne. Bi baweriya ew dibêjin me bi ciwanî dest pê kir, em ê bi ciwanî ser bikevin. Ciwanên hêja hûn bi xêr hatin, Newroza we pîroz be. Yıllardır direnen, hiçbir baskıya boyun eğmeyen, savaşa karşı her zaman barışı savunan, onurlu bir barışın direnişçileri, anneler, barış annelerimiz, Dayıken Aşiti'ye hoş geldiniz, baş göz üstüne geldiniz değerli anneler. Girtiyên azadiyê tekoşîna xwe didomînin û li dijî Dehaqan û jen bi berxwedanê radiwestin. Hezar şinav ji berxwedana we re û mîrata wan malbatên hêja, malbatên berxwedêr, hezar silav ji we re, hûn bi xêr hatin, ser seran, ser çavan hatin. Köylerde, şehirlerde, kentlerde, tarlalarda, fabrikalarda emekleriyle, alın terleriyle yaşayan. Kenên me kenê xwe veşartin di ax û çiyayên welat de. 1100,000 car silav ji wan re, mîrata wan malbatên hêja, dayikên welatan, dayikên egîdan, xwişkên senaran berîtanan, bavên berîvanan, bavên rahşan û birayên ronahî semayan. Hezar silav ji we re malbatên hêjayên şehîdên azadiyê, hûn bi xêr hatin, ser seran ser çavan hatin. Belê Stenbol. Me dest bi bernama xwe kir. Ji we naverekî bêdengî dixwazim ji bo rêzgirtinê. Gelê me yê hêja, hûn dizanin çend roj berî rêzdar Salih Müslim jiyana xwe ji dest da. Salih Müslim bi hêza bîr û têkoşîna xwe bû dengê azadî û hêviya gelê Kurd. Em bi dilê xwe yê tije rêz û hurmet bîra wî zîndî digirin. Navê wî her dem di dil û bîra gelê me de wek nîşana yekîtî, azadî û rûmeta netewî ye. Di şexsiyeta Salih Müslim de ji bo hemû cangoriyên Kurdistanê, şehîdên azadî û şoreşger deqek rêz girtin. Sizleri tüm devrim ve Kürdistan şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyoruz. Anıları mücadeleleri önünde saygıyla eğiliyoruz. Şehit Namır'ın, şehit Namır'ın. Tamam. Gelê hêja, ev sal cejna Newrozê û Remezanê ketin ber hev. Em bi dil û dilê xwe yê herî germ cejna Remezanê ya gelê xwe pîroz dikin. Cejna we yê Remezanê pîroz be Stenbol. Sevgili dostlar, selamlama konuşmalarını yapmak üzere, açılış konuşmalarını yapmak üzere bugün bir araya gelmemizde emeği olan Nevroz Tertip Komitemizi sahneye davet ediyoruz. Güçlü alkışlarınızla Tertip Komitemiz. Çepkek xort. Merhabalar. Şöyle buyurun. Şöyle geçin. Sima pêro xêra be. Qomê ma, miletê ma, Newroza sima firaz bo. Newroz piroz be. Nevrozunuz kutlu olsun. Selam olsun Rojava'ya, Rojhilat'a, Başur'a, Bakur'a. Selam olsun dünyanın dört bir tarafında Nevroz coşkusuyla alanlara akan halklarımızın direnişine. Selam olsun zindanlarda on yıllardır direnen devrimci yoldaşlarımıza. Selam olsun İmralı'ya, önderliğimize. Selam olsun, bin selam. Sizleri Demirci Kava'nın yaktığı mazlumların, zekiyelerin, beyritanların harladığı Nevroz ateşinin sıcaklığıyla selamlıyoruz. Hoş geldiniz. Nevroz'a ve Firoz be! Nevrozunuz kutlu olsun. Aşk olsun size, aşk olsun. Konuşmalarından ve vermiş oldukları emeklerden dolayı tertip komitemize çok teşekkürler ediyoruz. Belê Stenbol. Germahiya qada azadiyê sermayê Stenbolê dişkîne. Hûn amade ne govend bikişînin, govendê Newrozê, govenda azadiyê, govenda yekîtiya demokratîk. Belê piçepikên we niha jî ji bo govendê dehûl û zirne bi we re ye, piçepikên xurt govenda we geş bibe. Agirê Newroz gurkin, dîlana xwe mezinkin, gazî keç û xortakin, Newroza xwe pîrozkin. Agirê Newroz gurkin, dîlana xwe mezinkin, gazî keç û xortakin, Newroza xwe pîrozkin. Gazî keç û xortakin, Newroza xwe pîrozkin. Gazî keç û. Govend çawa bû? Niha jî ji bo axaftina hevserokê bajar yê DEM'ê Birêz Arîfe Çinar û Birêz Çinar Altan we dixwînin ser dikê. Bi çepikên we, tiliyên we Bileş hevserokên bajar. başkanlarımız Arife Çınar ve Çınar Altan konuşmalarını yapmak üzere sahnemizde. Başkan. Merhaba değerli anneler, sevgili gençler, sevgili kadınlar. Hepiniz Nevroz'umuza hoş geldiniz. Hon bikaratın, serselan, serçevanatın. Heyecanınızın, coşkunuzun önünde saygıyla eğiliyorum. Bugüne kadar sizlerin yürütmüş olduğu mücadeleyle, demokratik mücadeleyle bu alanları dolduruyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Nevrozeme Piroz be. Değerli halkımız, 2026 Nevroz'u Türkiye halkları Kürt halkı açısından çok önem arz etmektedir. Kürt halkı bugüne kadar yok sayıldı. Aleviler yok sayıldı. İşte Kürt halkının yürütmüş olduğu mücadeleyle, dostlarıyla birlikte yürütmüş olduğu mücadeleyle bugün artık Kürt halkının varlığı ve halkların bu topraklarda eşit ve özgür koşullarda yaşamanın modeli sunulmakta. Bu modeli sunan Sayın Öcalan, Sayın Öcalan'ın da buradan Nevroz'unu kutluyoruz. Bu topraklarda halklar hep Nevroz ateşini yaktılar zalim dehaklara karşı. Sema Yüceler'den, Ronahiler'den, Revşan Demirel'lerden Nevroz ateşi büyüyerek bugün Rojava'da Jin Jiyan Azadi sloganı tüm kadınlar tarafından benimsenerek, tüm kadınlar ortak yaşamı savunarak, yeni bir yaşamı inşa ederek bugün artık demokratik bir çerçevede halklar birlikte yaşamaktalar. Modeli Rojava'dadır. İşte Sayın Öcalan'ın da ifade ettiği bu topraklarda da savaşın değil barışın, ayrımcılığın değil birlikte eşit koşullarda nasıl yaşanabilirin yol haritasını sunmuştur. Bizler bu yol haritasını sahiplenecek miyiz sevgili arkadaşlar? Hepimize düşen sorumluluk bu yol haritasını savunmaktır. Yol haritasını yol haritasına sahip çıkmaktır. Hepimize düşen tarihsel sorumluluklar var. Büyük bir fırsat var. Demokratik çözüm modeli var. Demokratik çözüm modeli halkların birlikte kadınların eşit özgür koşullarda yaşamasıdır. Ancak bugün devlet zihniyetine baktığımızda, tekçi zihniyete baktığımızda hala Kürdü yok sayan, kadını yok sayan, halkları, inançları yok sayan bir zihniyette ısrar eden bir devlet zihniyeti var. 1,5 yıldır süren sürece baktığımızda atılmış somut adımları göremiyoruz. Eğer iktidar ve devlet samimi ise. Kürt halkını güvenlik sorunu olarak görmüyorsa bir an önce somut adımların atılması gerektiğini burada ifade ediyoruz. Kürt halkı hakikatiyle buluştu sevgili arkadaşlar. Artık savaş değil, demokratik çözümün yolunu açan Sayın Öcalan oldu. İşte bizler bugün bu alanı dolduruyorsak Sayın Öcalan'ın felsefesinden bu topraklarda nasıl ortak yaşanabilirin mücadelesinden dolayıdır. Ben tekrar hepinizin Nevruz'unu kutluyorum. Nevroz eme, Piroz be, Nevroz eme, Piroz be. Gelê me yên bi rûmet, rêhevalên hêja, cîwanên têkoşer, silav, silav ji we re, Newroza me pîroz be! İşte Nevroz'un diriliş, direniş, mücadele ruhunu kuşandık, yüz binleri milyonlara katlayarak Yenikapı Meydanı'na akıyoruz. Değerli yoldaşlar, önümüzde uzun bir yol var ve bu yolda 2026 Nevruz'u çok önemli bir milat olacak. Bunu çok iyi biliyoruz. Çünkü bizler bizlere bahşedildiği gibi gösterilen kırıntılara değil, anamızın ak sütü gibi helal olan adil ve demokratik bir barışı ve elbette ki özgürlüğümüzü kazanmak istiyoruz. Bu zamana kadar nasıl ki tüm haklarımızı kendi mücadelemizle kazandıysak bundan sonra da böyle kazanacak, kazanacağız. Bunu çok iyi biliyoruz. Peki o zaman Yenikapı Meydanı buradan Doğu herkese duyursun. Hazır mısınız? Hun amadene! Başta Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan olmak üzere Figen Yüksekdağ'ın, Selahattin Demirtaş'ın, Murat Çepniler'in adını sayamadığımız tüm siyasi tutsaklarımızı özgürlüğe kavuşturacak mıyız? Yok sayılan, inkar edilen ulusal kimliğimizi, inançsal kimliğimizi zenginlerin servetine peşkeş çekilmek için sömürülen alın terimizi, kısacası bu zamana kadar bizlerden çalınan ne varsa hepsini tek tek geri alacak mıyız? Ama yetmez, yetmez yoldaşlar. Tıpkı mazlumlar, denizler, mahirler ve geçen sene yitirdiğimiz Sırrı Süreyya Önderler gibi bu yolda düşmüş, dövüşmüş, ölümsüzlüğe uğradığımız tüm isimsiz kahramanlarımızın bayrağını devralacak ve onların mücadelesini, düşlerini hayata geçirecek miyiz? Bunun için bir şartımız var. O da işte egemenlerin uykularını kaçıran, bir kez olsun gerçekleşti mi dizlerini titreten güç, o örgütlülüğümüzdür yoldaşlar. Peki mahallede, sokakta, fabrikalarda tıpkı sıkılı bir yumruk gibi örgütlenmeye hazır mıyız? Hun soz dedin. Soz. Soz. Dileve sabi hevalno. Sözümüz bugün halaylarımıza, zılgıtlarımıza, sloganlarımıza karışsın, mücadelemize ışık tutsun. Hepimizin Nevroz'u kutlu olsun. Biji Nevroz, biji sosyalizm. Belê em ji bo axaftina her du hevserokên bajar. Spas dikin û çepikên we we rê dikin. Sevgili arkadaşlar sizlerden bir ricamız var. Ön tarafta bir yığılma var. Sizlerden ricamızdır en az 2-3 adım arkaya doğru gitmenizi isteyeceğiz. Aynı zamanda sahil tarafına doğru yönlenmemiz gerekiyor. Sahil tarafına sizlerin sağ tarafına doğru hareket edebilirsek ön tarafı açacağız. Kadın arkadaşlarımız var kitlenin içerisinde çocuklar var, anneler var. Lütfen 2-3 adım arkaya ve sahil tarafına doğru yönelelim. Teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, şimdi de sahnemizi konuşmalarını yapmak üzere İstanbul Emek, Barış ve Demokrasi Güçlerini davet ediyoruz. Güçlü alkışlarınızla. İstanbul Emek, Barış ve Demokrasi Güçleri olarak direnişin, umudun, eşitliğin ve hakların kardeşliğinin bayramı Nevroz'da bir araya gelen herkesi selamlıyoruz. Silav û rêz, Nevroz pîroz be. Nevroz bu coğrafyada yalnızca baharın gelişi değildir. Nevroz zulme karşı başkaldırının, baskıya, sömürüye ve inkara karşı halkların eşitlik ve özgürlük iradesinin adıdır. Bugün bu ateşi savaşın, yoksulluğun, gericiliğin, ayrımcılığın ve halkları birbirine kırdıran düzen siyasetinin karşısında yakıyoruz. Nevroz'un isyanını, umudunu emek, barış ve demokrasi mücadelesiyle buluşturuyoruz. Hüseyin Mathaz. Orta Doğu uzun süredir savaşların, işgallerin, emperyalist müdahalelerin ve gerici kuşatmanın altında tutuluyor. Filistin'de süren yıkım, Suriye'de haklara dayatılan karanlık, Rojava'ya dönük saldırılar ve İran'a yönelik savaş politikaları bir kez daha gösteriyor. Bu coğrafyanın ihtiyacı daha fazla bombardıman, daha fazla tehdit, daha fazla mezhepçilik değil. Halkların eşitliği, barışı ve özgür iradesidir. Suriye'de Kürt halkına ve Alevlere yönelen saldırılar, mezhepçi ve gerici siyasetin haklara nasıl bir yıkım dayattığını açık biçimde ortaya koymuştur. Hiçbir halkın, hiçbir inancın, hiçbir kimliğin hedef haline getirilmesini kabul etmiyoruz. Rojava'da halkların ortak yaşam iradesini, kadınların özgürlük mücadelesini ve eşitlik temelinde kurulan demokratik yaşamı hedef alan saldırıların karşısındayız. Halkların güven içinde eşit ve özgür yaşayabildiği bir gelecek bu bölgedeki gerçek barışın tek yoludur. İran'a yönelik emperyalist ve siyonist saldırganlık bütün bölgeyi daha büyük bir savaşın eşiğine sürüklüyor. Bu müdahaleler halklara özgürlük değil, ölüm, yoksulluk, baskı ve istikrarsızlık getiriyor. Orta Doğu'da çözüm halkların kendi kaderini tayin hakkındadır. Eşitliğindedir, kardeşliğindedir. Coğrafyamızda ise emekçiler derinleşen yoksulluk, güvencesizlik ve hayat pahalılığı altında yaşamaya zorlanıyor. İşçilerin, kamu emekçilerinin, emeklilerin ve işsizlerin yaşam koşulları her geçen gün daha her geçen gün ağırlaşırken ücretler eriyor, sendikal haklar baskı altına alınıyor, grev hakkı fiilen ortadan kaldırılıyor, kamusal kaynaklar sermayeye aktarılıyor. Bir avuç ayrıcalıklı kesim daha fazla kar etsin diye milyonlarca insan yoksulluğa ve geleceksizliğe itiliyor. Baskı yalnızca emeğe değil, halk iradesine dönük müdahaleler, kayyum rejimi, seçme ve seçilme hakkına hedef alan girişimler, yargının siyasal baskı aracına çevrilmesi, üniversitelerde ve toplumsal yaşamın her alanında derinleştirilen kuşatma kabul edilemez. Demokrasi yalnızca sandığa indirgenemez. Demokrasi halkın iradesinin tanınmasıdır. Örgütlenme özgürlüğüdür. Eşit yurttaşlıktır. Baskı rejimine karşı toplumsal yaşamın savunulmasıdır. Kadınların eşitlik ve özgürlük mücadelesi, mücadelesiyle gençlerin gelecek mücadelesi, işçilerin ve kamu emekçilerinin insanca yaşam kavgasıyla halkların barış ve eşit yurttaşlık talebi birbirinden ayrı değildir. Erkek egemenliğine, şiddete, gericiliğe, kadınların yaşamını kuşatan politikalara boyun eğmeyeceğiz. Gençleri umutsuzluğa, kadınları güvencesizliğe ve şiddete, emekçileri yoksulluğa mahkum eden bu düzene teslim olmayacağız. Laikliğin, demokrasinin, barışın ve hakların eşitliğinin savunulduğu, herkesin diliyle, kimliğiyle, inancıyla özgür yaşayabildiği, emekçilerin yoksulluğa mahkum edilmediği bir ülke, bir dünya mümkün. Hiçbir karanlık sonsuz değildir. DEHAK'ın zulmüne karşı demirci havanın yaktığı ateş bugün de yolumuzu aydınlatıyor. Bu ateş savaşa karşı barışın, sömürüye karşı emeğin, inkara karşı hakların eşitliğinin, gericiliğe karşı özgürlüğün ateşidir. Nevroz'un direnişini, de umudunu da büyüteceğiz. Birlikte direneceğiz, birlikte kazanacağız. Nevroz, Piroz ve Nevroz kutlu olsun. Konuşmalarından ve katkılarından dolayı İstanbul Emek, Barış ve Demokrasi Güçlerine bir kez daha teşekkür ediyoruz. Ezman dikene Nevruz bihna gulane Nevroze Nevroze Sed silav necarek Hele cejna serhildane Pirozu mübarek Hele Nevroz Hele Nevroz Sed silav necarek Hele cejna berxwedane Pirozu mübarek Nevruz roje bidin du Pîroz kevê rojan û Vêxina girê pîroz Nevruz ji bo me bû dost Nevruz roje bidin du Pîroz kevê rojan û Vêxina girê pîroz Nevruz ji bo me bû dost Vêxina girê pîroz Nevruz ji bo me bû dost Vêxina girê pîroz Nevruz ji bo me bû dost Nevroze Nevroze Sed silav. xwe pîroz kin Agirê Newroz gur kin Dîlana xwe mezin kin Gazî keç û xorta kin Newroza xwe pîroz kin Gazî keç û xorta kin Newroza xwe pîroz kin Gazî keç û xorta kin Newroza xwe pîroz kin Newrozê, Newrozê Sed silav ne carek Here cejna serhildanê Pîroz û bimbarek Here Newroz, here Newroz Sed silav ne carek Here cejna berxwedanê Pîroz û bimbarek. Newrozê, Newrozê, sed silav. Hevalên hêja, li pêş de hinek tengasî çêbûye, ji kerema xwe re sê çar gav em paş de herin. Hevalên hêja. Belê, li aliyê rastê jî dîsa aliyê me yê çepê yê sahîlê gelek cî heye. Ji kerema xwe re yê dikevin qadê dîrek herin aliyê sahîlê de ku em bikarin qada xwe coştir dene nîşan. Hîn dizanin gelek partiyên siyasî û saziyên me peyam hatine. Niha jî ez ê peyamekî ji we re bixwînim. Kıymetli kardeşlerim, değerli dostlarım, bir ağacın yeniden yeşeren yaprakları gibi yeniden doğuşun ve dirilişin hayat bulduğu bu günde hep beraber Nevroz'u kutluyoruz. Bugün yakılan her ateşte, durulan her halayda, tutulan her elde, dünün acılarını unutmadan yarının umutlarını kalplerimizde yeşertiyoruz. Direnmekten değil ama çatışmalardan, düşmanlaştırmalardan, ötekileştirmelerden yorulmuş olan halkımızın üstündeki kara kışın yükünü atmak için artık tek çare barıştır. Geçen yıl bu alana gönderdiğim mesajda bir yandan zalim dehaklarla mücadele ederken bir yandan baharın müjdecisi Nevruz'u kutluyoruz demiştim. Çünkü Nevroz çetin kışın bittiğinin ve zalimin yenildiğinin müjdecisidir. Elbette zalim zulmünden vazgeçmez, geçmeyecektir. Ama biz bir arada durdukça, barışa ve adalete sıkı sıkı sarıldıkça zalimin kaderi mutlak yenilgidir. Bu yılın Nevroz'u Ramazan bayramı ile birleşmiştir. Ramazan orucu komşusu açken tok yatmayı reddeden bir inancın ifadesidir. Komşusu ağlarken gülen, kardeşi zulüm bombardıman altındayken mutluluk naraları atanlar bu irfana sahip değildir. Suriye'deki Kürtlerin gözyaşına gülen, acısına sevinenler de bizden değildir. Partimiz şiddetin karşısında, çözümün ve barışın yanındadır. Kürtleri ve Türkleri birbirine kırdırmaya niyet eden anlayış bizim nazarımızda hükmü yoktur. Bilin ki kendi siyasi menfaati için bu milleti bölen, kutuplaştıran, düşmanlaştıran kim varsa o sizden değil, zalim dehaklardan yanadır. Bir yıl önce 19 Mart 2025'te yapılan sivil darbe yalnızca partimize karşı yapılmamıştır. Bu ülkenin barışı ve çok partili demokratik sistemi hedef alınmıştır. Bu darbeyle Kürtlerin belediye meclislerinde kendi kimlikleriyle temsil edilmelerini suç sayan kent uzlaşısı davaları hala sürmekte, kayyum uygulamaları hala devam etmektedir. Partimiz eşitliğin, adaletin ve çok partili siyasi rekabetin sonuna kadar yanında durmaya devam edecek, Kürtlerin barış umutlarının siyasi pazarlık konusu yapılarak heba edilmesine de asla izin vermeyecektir. Eşitlik içinde onurlu yurttaşlar olarak bu ülkede hep beraber yaşayacağız. Bizim baharımız, bizim nevromuz, nevrozumuz budur. Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. Nevroz, Biroz Bey, Özgür Özel CHP Genel Başkanı. Böyle en spas Belê, niha jî axatvanin me Hevserokê Hevserokê Konfederasyona. Elewiyên Ewropa. Rêzdar Hüseyin Mat vedixwînin ser dikê li çepikên we, bi çepikên we. Hevserokên Konfederasyona Elewiyên Ewropa Rêzdar Hüseyin Mat. Vayne, brayne, sima kulê pêya xera me, çima li ma sara me. Newroz piroz be, Newrozo ma xêr bo. Avrupa ve Türkiye Alevi Hareketi adına hepinize saygılarımızı, sevgilerimizi sunuyoruz. Avrupa'daki akrabalarınızdan, dostlarınızdan, yoldaşlarınızdan kucak dolusu selamlar getirdik. Dayanışma duygularını getirdik. Hepinizi selamlıyoruz. Evet, yıllarca bu topraklarda Aleviler, Kürtler, devrimciler çok zulüm gördü. Çok haksızlıklara maruz kaldık. Sadece Türkiye'de mi? Sınır ülkeler Suriye'de, İran'da, Irak'ta Alevilerin, Kürtlerin kaderi hep aynı oldu. Zulüm oldu, katliam oldu, sürgün oldu, zindanlar oldu. Biz bu tarihi kabul etmiyoruz. Alın yazısını kabul etmiyoruz. Biz artık yaşadığımız topraklarda yönetilen haklar asla olmak istemiyoruz. Yaşadığımız her toprak parçasında Aleviler, Kürtler sadece yönetilenler değil, yönetmeye ortak, üretime ortak ve paylaşıma da ortak olmak istiyoruz. Bunun için Nevroz meydanlarındayız. Evet, bunun için Nevroz meydanlarındayız. Evet, biliyoruz. Bugün yaşadıklarımızın tek suçlusu resmi ideoloji değil. Bizler de suçluyuz. Zamanında bir araya gelebilseydik. Bugün Nevroz'da, meydanlarda Türk, Kürt, Alevi, Sünni bir araya gelmiş olsaydık bu kadar ağır bedelleri ödemeyecektik. Ama bundan sonra hep birlikte bir arada olacağız. Zalime karşı birlikte olacağız. Bakın ne diyorlar son süreçte? Diyorlar ki iç cepheyi güçlendirelim. Evet, iç cepheyi güçlendirmek istiyorsanız bunun yolu demokrasiden geçer. İç cepheyi güçlendirmede samimiyseniz bunun yolu ana dilde eğitim olmak üzere Kürt halkının iradesine saygı duyup demokratik haklarını vermeniz gerekiyor. İç cepheyi güçlendirmek istiyorsanız Alevilerin anayasal haklarını tanımanız gerekiyor. Bakın Avrupa'dan geliyoruz. Avrupa'da da ne büyük savaşlar oldu. 30 yıl, 100 yıl savaşlar oldu. Katolikler, Ortodokslar, Evangelist, Protestanlar arasında ne savaşlar oldu. O sınırlar için milyonlarca insan öldü. Şimdi ne yaptı Avrupa Birliği? Dediler ki barış yapalım. Artık acı çekmeyelim. Artık yoksulluk, sefalet olmasın. Oturdular, barıştılar. Ondan sonra ne yaptılar? İş birliğini, ticaret birliğini sağladılar. Şimdi sınırlarını kaldırdılar. Bakın o sınırlar için milyonlarca insan öldü. O sınırlar için milyonlarca insan hayatını kaybetti. Ama şimdi ne oldu? O sınırlarda herhangi bir kontrole tabi olmadan elinizi kolunuzu sallaya sallaya Fransa'dan Almanya'ya, Almanya'dan İsviçre'ye, İsviçre'den Fransa'ya gidiyorsunuz. Demek ki mesele neymiş? Demokratikleşmeymiş, özgürleşmekmiş, hakların iradesine saygı duyma, duymakmış. O yüzden diyoruz, eğer gerçekten samimiyseniz, gerçekten iyi niyetliyseniz, bunun yolu nereden geçiyor biliyor musunuz? İş cephenin güçlendirilmesi, halkların kardeşliğinin, demokrasinin yolu Ahmet'ten, Dersim'den, Hacı Bektaş'tan geçer. Mazlum halkların haklarının iadesinden geçer. Ancak bu şekilde bu olur. Sevgili canlar, sevgili dostlar. Tarihimiz katliamlar tarihi. Her gün yeni bir katliamı anmak zorunda kalıyoruz. Daha geçen yıl 7 Mart gündemimizde değilken şimdi de 7 Mart'ta bir araya geliyoruz. Neden? Çünkü cihatçıların Suriye'de Alevilere yaptığı soykırımdan dolayı artık 7 Mart'ta da bir araya gelmek durumunda kalıyoruz. Anma günlerini yapmak zorunda kalıyoruz. Artık biz 7 Mart'larda bir araya gelmek zorunda değiliz. Artık sadece acılarımızı, sadece anma günlerinde bir araya gelmek zorunda değiliz. Bizler festivallerimizde de, bayramlarımızda da bir araya gelebilmeliyiz. Çünkü bu katliamlar tarihi geleceğimizi tayin etmemeli. Bizler bizler için biçilen bu tarihi, katliamlar tarihini reddediyoruz. Bu bizim alın yazımız değildir. Kaderimiz değildir. O nedenle de biz direnerek haklarımızı alacağız. Ve buradan bulunan hepinize de bir çağrım olsun. Siz bizi buraya davet ettiniz. Meyman ettiniz. Burada sizinle hasbihal ettik. Gönüllerimizi birledik. Duygularımızı ortaklaştırdık. Ortak vicdan, ortak vicdan, ortak mücadeleyi, ortak aklı ortaklaştırdık, ortak paydada buluşturduk. O nedenle de son sözüm burada bulunan hepinize olsun. Olur da yolunuz, olur da yolunuz 30 Mayıs'ta Köln'e, Almanya'nın Köln şehrine düşerse Almanya Alevi Birlikleri Federasyonumuzun festivalinde sizleri ağırlamak isteriz. Eğer ol- olur da Almanya'nın Frankfurt şehrinde 6 Haziran'da Dersim Festivali var. Sizi Dersim Festivalimize de davet ediyorum. Yine 7 Haziran'da Britanya Alevi Federasyonumuzun festivali var. Sizleri oraya da davet ediyoruz. Eğer yolunuz düşerse 13 Haziran'da Devrimci İşçi Sendikaları DİDİF'in yapacağı festival var. Sizi oradaki festivallerimize de davet ediyoruz. Bundan sonra her yerde, her alanda birlikte olacağız. Direne direne hep birlikte kazanacağız. Artık Aleviler, Kürtler bir arada demokratik hak mücadelesini büyüterek yoluna devam edecek. Biraz önce arkadaşlarımızın dediği gibi biz bir gün mutlaka kazanacağız. Ama hep birlikte kazanacağız. Birlikte kazanacağız. Bu duygularla bu duygularla verdiğiniz mücadele, verdiğiniz onurlu mücadeleden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Ve hep birlikte onursal ba- hep birlikte onurlu barışı hep birlikte inşa edeceğiz. Yaşadığımız her toprak parçasına onurlu barışı götüreceğiz. Bu duygularla Nevroz'umuzu bir kez daha kutluyorum. Hepinizin mücadelesi emeği önünde saygıyla eğiliyorum. Aşk ile, aşk ile, aşk ile. Belê em ji bo Rêzdar Hüseyin Mat ji bo axaftina wî spas dikin. Hevalno ji kerema xwe re tenê sloganên ku ji aliyê komîteya amadekar ve hatine destnîşankirin em bêne gotin. Spas ji bo alîkariyan we, spas. Sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, tertip komitemizin belirlemiş olduğu sloganların dışına çıkmamaya özen gösterelim. Teşekkür ediyoruz. Sevgili yoldaşlar, sevgili İstanbul, şimdi hep birlikte Nevroz ateşini yakma zamanı, yükseltme zamanı diyoruz. Değerli konuklarımız var ateşimizi yakmak üzere. Öncelikle sahneye Zozan Ana'yı, Barış annemiz, Zozan annemizi alıyoruz. HDK eş sözcümüz Meral Danış Beştaş, TJ aktivistimiz Gülten Kışanak. Metin Arkaş ve Sayın Hüseyin Mat hepsini sahneye davet ediyoruz. Nevroz ateşimizi yükseltmek üzere. Barış annemiz, Bediye anne, TC aktivistimiz Sebahat Tuncel de aramızda. Hepsine hoş geldiniz diyoruz. Nevroz ateşini hep birlikte yükseltiyoruz. Îro em li vir civiyan li dor agirê Kawayê Hesinkar, agirê ku ji çakûçê wî derket û şevên tarî di civakê de şikand, roja me ronî kir. Ev ne agirek ce her agir e, ev agir agirê azadiyê ye, ev agir agirê berxwedanê ye, ev agir agirê şoreşa Kurdistanê ye. Ji vê qada mezin a Newrozê em dengê xwe bilind dikin, silav ji Bakur re, silav ji Başûr re, silav ji Rojava re, silav ji Rojhilat re, silav ji hemû Kurdên li her derê cîhanê bi hêvî, bi bawerî, bi berxwedana li ser rêya azadiyê dimeşin. Newroz ne tenê cejn e. Newroz serhildan e. Newroz yekîtî ye. Newroz azadî ye. Ev agir gazî me dike. Dibêje rabin bibin yek, dengê xwe bilind bikin. Ji zindanan heta serê çiyan, ji gund û bajarên me heta wan qadan, ji 8 salî heta 70 salî gelê Kurd her dem berxwedan mezin dikir. Silav û rêz ji bo hemî şehîdên azadiyê, silav ji bo hemî jinên azadîxwaz yên ku berxwedanê bihêz kirin. Bila ev agirê Newrozê bibe yekîtiyê, bibe agirê wekheviyê, bibe agirê berxwedanê, bibe agirê yeketiya netewiya Kurd, bibe agirê azadiyê, bibe agirê yekîtiya demokratîk. Were gelê min, dengê xwe bilind bike. Bijî Newroz! Bijî Newroz! Bijî Newroz! Cîhanê nîşana serfiraziyê. Newrozê tu xweş Newrozî, tu ji bo me soz û dozî. Li ber bahoz û tofana, stargeha me yî pîrozî. Newrozê tu xweş Newrozî, tu ji bo me soz û dozî. Guhar avêtin guhar û bend û benî Pêçan rextê giran girêdan her du kezî Li bejnê badan badan xelî dikazî Senger û çeper çeper bûlan dikolibîn. Zilan sozda her zilana sozdayı Semayil sozana Tolame hilidayı Zilana libodane Tolame hilidayı Banga zindana Jinciyan azadi Jinciyan azadi Bir pankart. Se, se, se. Değerli arkadaşlar, değerli dostlar, tertip komitemizin belirlemiş olduğu sloganların dışına çıkmamaya özen gösterelim ve yine tertip komitemizin belirlemiş olduğu pankartları taşımamaya özen gösterelim. Teşekkür ediyoruz. ناهل شواره گچ و خورد منه وک مشین شرمه روژاوا sonda meye و ام ناهل جواره Geziya li bakir derdora welatê xwe me serî rakiriye nobedar dostine dîrok wê binivîse û azadî para me ye em ê ji bal bikin jin jiyan azadî ye keç û xortên me ne wê bi meşînin şerê me rojava roja me ye û em nahêlin ji were keç û xortên me ne wê bi meşînin şerê me rojava roja me ye û em nahêlin ji were. Kuru Kurd ne me hene divê tehaluf pişta me ber. Law gencê xwe gencî destek gencê xwe din gencên wek me wek me. Kuru em hene em hene em hene. Ez pişta me ber nedin law. Pişt me bikin em hene law tehaluf çi law. Em hene, em hene li ser xet û min xetê ne behsa welatekî dikin qaliya jîn û jiyanê ye. Em hene, em hene li ser xet û min xetê ne behsa welatekî dikin qaliya jîn û jiyanê ye. Can merdin tolê rakin kesî zerên wa em hatin hawar û sed hawar e nexşeya me berxwedan e. Can merdin tolê rakin kesî. Jîn û jiyanê ye em hene, em hene li ser xet û bin xetê ne behsa welatekî dikin xaliya jîn û jiyanê ye. Serê me ji çiyayan bilindtir e. Em Kurd ê, merd ê, bi doz in, bi soz in. Di cengê de agirin, disojin, ji dil dibêjin, ne du taxan, em ê welatekî ava bikin. Bi berxwedanê canmerdan dîrok nivîsandin, bila min çi bibin guhên ker bibînin çavê ên kor. Bila ji rojava hilkeve ve denga dengê tilîliya. Hey dayik bi gorî, hey dayik bi gorî. Bang ji we, kevir ji me, mirin ji we, jiyan ji me. Allahu Ekber ji we, berxwedan jiyan e ji me. Tovên bi heq naqelin, bi şewata dilê dayikan hûn ê bibin qirik. Guleyên we sînga mêrxasan nabirin. Jiyana me bibe koçberî, ne carek û ne du sê carî. Heta kokek şîn hebe. Em bernadin welat tu carî, hûn ê bibin xwelî, em ê bimînin. Em bernadin welat tu carî. Em bernadin welat tu carî. Keziyên te heval nivişta ser sînga me ye hala têkoşîn û berxwedana me ye. Keziyên te heval nivişta ser sînga me ye hala têkoşîn û berxwedana me ye. Em jinên Kurdistanê kesiyên me ji bo serhildanê em zarokên Kurdistanê kesiya me li ser milanê. Keziyên te heval. Keziyên te heval, rojavayê dilê me ye, berxwedana te, sonda têkoşîna me ye. Keziyên te heval, rojavayê dilê me ye, berxwedana te, sonda têkoşîna me ye. Em jinên Kurdistanê kesiyên me ji bo serhildanê em zarokên Kurdistanê kesiya me li ser milanê. Keziyên te heval. Keziyên te heval, çirûskên azadiya me ye li çar hêlên welat. Agirê Newroza me ye. Keziyên te heval, çirûskên azadiya me ye li çar hêlên welat. Agirê Newroza me ye. Em jinên Kurdistanê kesiyên me.